Ya New Zealand antoa mo fo iseti mag wheels mo so se tu ainga tabale male telewisi au onanga Warren Fitness ilana ole se fulu tala pe ai fa ilo yena e fa afonga le radio Samoa ine fa abitoa Talia wins quotes cue cards maisi vola lo entire world and auto limited ile lufi tutasi tolu o mo pa tabale po le lufi tu fa tolu lu o mo le fale inisinia Fiafia maua sosa Omega ka Diana knowing more Omega ka Sagaleta umofie Omega ka Fili mailo ile Omega ka Omega Cars, lua selau Kebetis Drive i Manukau Pole telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole keisile Omega ka Taraflava o David Tuale nei olo e whaafonga mai pēi le Radio Samoa tasi lima i watolu a mo Samoa i amanuia le nei aso. Ewa tuku matangi o fa lave ua sao pe lava o le aso malo na nganga pe o le lo malo na fuata se ai o ita e le po mai o nei mau mea wa tutupu mai ai ui ile o te ono sa i se ia pele tai ole a matanga ole nei mafutanga na ui ala malama e masani le kerisiano iana tu e fa alea mama na saule tali se ai se aso ai tato no forma tau vai tatalo e pulele atua ile taimi olono vina ngalo awe ole lofa o silile nai lole aroma le tele mea Olo oso i fua le whaamasino Io tato tangata lilo O ia lea Na te tofia O e tolua ina ia whaatasia Lona fina ngalo ia o Malu E male Fiafia E le tatau, e la ititi, lona mawhawhau Ai mana tua e Samuelu Ia Iese malana whanau Au e matutua sa Malu alii A e na whaauina lava le wiki O alau le tua so e le malama Ai lava se isi To e mana tuai Po ia kopo Na fili o ia ilona loto I le teine la ititi O rasela O le na whaatau Mai o sepa Na whaatau atuai I ai kopito O le manui A le nasalilo O ala o le atua E whaale anganga E le whaale tino Aue o le lofa O sililea Nai lo le auroma
te leo mea o lo o soifua le whaamasino I o tātou tangata lio o ia lea na te tofia o e tolua ina ia whaatosia lona pina ngalo ia o Malu e male Fiafia e wale tio ai le whaata oto I le whawhine tau tala so o e le ai sona e se senga ma le tutulu o se whale o se uso e ua na o se tā mai titi a tā ele e tau pisi pisi wa aia ngangana e ua matu ne I maali lili I tai wa afu I le ino sia pe sela au e tu mai ai o ia o se suinga foi la uva ai toto no le e kalesia ai ui I lea o te whaamalosi awa o fuana o le alofa moni tau ulima o e mao mai le langi le tofi awe o le alofa o sili lea nai lo le auro ma le tele vea o lo o soifua le whaamasino I o tātou tangata lio o ia leo na te tofia o e tolua ina ia whaatasia nono fina ngalo ia o Malu e male Fiafia Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso.
te vivi atu i ante oe whaavaulava, awana e whaiele nā mea, o te whaatalitali fo'i lo swafa, a waele lei luma, o tangata mi o tua. Lo mātou te mai o le langi. Ia vi ia lava oe i le nei Taeao. Mua me uma ona mātou whaapea atu. Lau pule lea ua malie o mātou manao i mele leiwa e whaia mo i mātou lo mātou tua. A mātou sangsangi Fiafia fo i le nei Taeao fau. Mātou mori mawina ua tele tala i manua i titi mala ina wai alofa mai. Ma mai le asa fau mo i mātou. Ua mātou amata le asa fau i le mātou fale ma le loto Fiafia i au loto a. Usu le pese malangina o vi inga lo mātou tua e whamanu ma whaare ne i a te oe. A wā le taulanga o le vi inga ma le taulanga o le whaaftai o te tau moana mea lava. Le i a te oe lo mātou tua. O mātou wifo fo i o luma mātou whape atu e pa ia lava oe le tua o au. Le tua siri ese male matautia. Pa ia ma malu ma mana oe lo mātou te maa. Le ai lava ma se e tu sama oe. E pule au oe mea malava. O oe o le alefa ma le o meka o le amatanga marangata anga o le mua ma le muli. O le tua e tu mau o lo walofa ma lo wha maoni ma lo wanga le ma whaona le weo o rangata anga o mea malava. O le tua oe so i fua ma le vavau e o lava le whavavau. O le tua e na eile vi ingon ma malu o le tua oe. Purpura le matang o fi. Ta maafa aftai tele lava i lau mea lofa. O le ola fau ma tu maua le nei Taeao. Whaftai lo alofa ua. Whapopo fo nea sa fau le whaitawino aso le soi fua le tunu ma ma tu wala o ma tu o lia le nea sa fua. Se furu ia i aso Novema. Ma tu fo launga ni fo i tu sanga ua tu na ilfa unga na va i aso le tele fo o lava singa sa whengai ma le tunu. Ia le ngata leo teimi na mafutai a inga e kalesia. E o si le taulanga i a te oe. Ia mo tele ai o lava vii. Nei Taeao mara nei, asolo mātu o tua, mātu tu inatu o ao ta mawha mona mone, se i tau tai mai, i le mātu wholanga o whai nei. Alo whangia le lau sule tunu i tuta mga ruenga, o le nei Taeao fau, leo pui o ao, ia malu tia fo iau, iai tono whale whainga ruenga, mai awani tia o lātu whaiwa la whenga iai le amatanga rani vai aso. Mātu talo mona e mātu whanau, malu tia pē lātu le paolo lo wolofa, au sa edi le pota e ala ia o aonga, nei whanau fo, whengai masuenga whai o rei tu sanga, whatasi oe mai la taulo mātu tua. Mana tua Samoa le tunu pele le mātu te talo, whamanuia le tunu e whawai i te oe, manuia ona te tai, manuia o mātu ainga uma mana o mātu te ngata le ngata i Samoa. Au le lala fo i mara pāpā auhai, iso se vaenga o le nei lalolangi. Whamanuia fo le nea tunu ni usilo no mātu nofo mama wai, o le nāwhol te talo mo atunu uma, o le nei lalolangi. Mātu talo, lau fio, ila hatu uma lava, o lo tangi atu fia mauro wha malolonga, nei Taeao fau, ngase mai on tino fia ngai mai la taulo mātu te mā. Mātu talo, le mana wha malolo ki wiso, ia pa iatu, pa iane, pa ifo, wha fo isi alo lātu malosi, a ia fo iatu lava, le vi inga ia te oe. Le mwhaurangalo le, ta po inga mal tu maru panga na yamato matua tu asen sino na tunu i maru mata malawar na yaso te tolu ina pela tolu mafana fano lo wolofa fa foi sia pelo la to se fu lau le tino se se lava le nganga o me o mala fa mato fa ne so folo mato tua we a mai mo mato ya mato fa ya fo ya tu bi inga ya te o fa manatu ya mato lo mato tua po fe lava o ye fe so ina o nei lo langi lo mato yai o lo lato se fua malo wala o loo i o a ao. Ta mawha mnia maile, tau tua rida Samoa, le nei aso a toa, wa mātu wole, ma mātu pala au i neme malawa, e ala le sua whamanu malo i usu, kia riso lo mātu o li mara mātu wha aola. Amen. What's a
maya lafo le maya o le ingo le tua langina la pesere kanisia metotisi mai kala estete. Tautu mo already Samoa's for lima. Eba tolo amo tatonu ia le tu lai ono. In this update, fires continuing to tear through scrubland at Tongariro National Park. Fire and Emergency New Zealand crews will return by ground and air this morning to fight the now 2,500 hectare blaze which broke out on Saturday. 7 facilities in the vicinity were evacuated yesterday, along with a 36-person Whakapapa village, and hikers were airlifted to safety. Ruapehu Mayor Weston Curtin says people shouldn't be attempting to come anywhere near the fire. Puts a lot of pressure on our resources, and of course if people are planning to come into the area the next week, I would suggest that they revisit their plans because it's a no-go zone. Hopes we can strike the right balance when supporting people with meth addictions. The government's unveiled a new action plan aiming to address the country's meth problem at the border, organised crime, distribution and demand. It's also launching a prevention campaign and allocating $30 million for treatment. Drug Foundation Deputy Executive Director Ben Burks-Ang says it's critical we destigmatise help seeking. Making sure that the focus of this is on supporting people who have health needs to be able to get those health needs met as quickly and as early as possible. A deepening rift between New Zealand and the Cook Islands with no signs we're backing down. Foreign Minister Winston Peters has now halted almost $30 million in payments. He's accused Cook's Prime Minister Mark Brown of not properly consulting New Zealand before signing a strategic partnership with China in February. Geopolitical analyst Geoffrey Miller says Prime Minister Chris Luxon could have gone over Peters' head to resolve this with Brown at the Pacific Island Forum. He says there needs to be some kind of third-party mediation because clearly Peters and Brown are like oil and water. A measles case has popped up in Nelson with currently no known links to previous cases. It brings the nationwide total to 18, but all except this one are no longer infectious. That's news. In sport, Formula One driver Liam Lawson has a prime opportunity in the Brazilian Grand Prix, which is underway from Sao Paulo. He started from 7th on the grid. Golfer Daniel Hillier has finished in a tie for 5th in the penultimate event on the European Tour at Abu Dhabi, earning a $619,000 payday. He carded a final round 5 under par 67 to sit at 22 under overall, 3 strokes behind winner Aaron Ray. Emma Twigg has won gold in the women's solo event at the World Beach Sprint Rowing Championships in Turkey. The 38-year-old is looking to contest the event on debut at the Los Angeles Olympics. New Zealand leads Scotland 33-22 at half-time in the first netball test at Glasgow. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Ele swafa manu malolo tātou ni whaola Yusu ke riso mo mono whātalofa mo whaafila ai o te whātou ni mai whohi lava tele lava mani minga hau le tawai sa moa le atunu pele ele pa ia mani pa malo lau whaafonganga re nei Taeao fo malo lava si fua maruia malo fo le atunu folau tātou mo mua lava na avele vi inga mani whaaftailo tātou tua ele langi o tele le lofa mai o le tātou matai. Ia ua mau e fōle nei aso o le aso o whaia le tua tātou te ori ori ma tātou Fiafia. Iai, patia whatasila le lei o le tātou tupu sili le langi. Ia ua momoni me wholo utu si fōmana mātou malosi e le nei fōi Taeao fō. E le wha moe sa manuia le wha ungana na fōi aso. Te lola psinga sa whengai fōi mana tino. Ia, o taimi fōi sa mafuta ia inga ka le sia o si le taulanga i le tua ma vi ia ilo tātou matai le langi. Ma lo fōi te talo ma tāpo inga. Ia, o le whaiva fōi alo Samoa. Ele tawino le tau e menei o whaanga tama pera e le whāno o Pacific Championship whai Australia le asa nafi. Ia, vi e lava le lofo le tua le nei fōi Taeao fōu. Ia, ua mwhaiona tātou mafuta i manua le o mala fōi la ele vi inga ia. Te ia, lofa mai le tātou matai tau tai tātou whalongo le nei fōi asa fōu. Ia ma tātou whalau le lalo na lofa o tātou i ele nei fōi asa fōu o se furu i asa November o tātou whalongo le lua whea lua se funu ma le lima. O si mai lofa whonga le porokalame mano le Taeao rele Samoa's for lima. E ma tolu a mola to o na nei tamai meni. Ia, so son me fōi insinio le tātou Facebook, YouTube o le Samoa, se roa tasi ma tema whenga pesta Algel Seal. Tau toina lo tō pa ia molo tō malu se ia pa ia le tula heiva e le Taeao nei.
Ya, mole update on nefo Taeao fo. Ya, ele lei ona usimai lau whaafonga ele update fo nei Taeao. Ole tātou porkalame lui tau mole aso. Lui tau mō le aso. O le loto ua oti I totonu. A failed heart within. Tusi mō mua Samuelu, lona mata upu e luas fulu ma le lima, a o lona foi upu e tolu se fulu ma le fitu. Ua o I le Taeao. Ua mavae le o nā palu. Ona tau atu ai lea e lana a vā ia te ia, o nei mea uma. Ona oti ai lea o lona loto I totonu. Ua avea o ia pei o se maa. O le loto ua oti I totonu, a failed heart within. O nā palu, o le to'alua lea o apikaila. O se tamā loa finau vale. O se tamā loa loto vale. O se tamā loa e ola ai uu I lona o langa. Na aisi atu I ai au nā tāvita. Mō nai mā moe manipovi mō lātou. Ai finau vale nā palu. I lona ita tele. Ma lona ola whaaloloto e lea lofa I se tangata. Ua whaamatala atu I ai e lona to'olua o apikaila. Ua umao na ave mā moe, o povi, o oti, o le waina, ma le sua u le lei, mō tā vita, ma ana au auna. A ua oti ai le fatu o nā palu I totonu. Ua malo e pei o se maa. Fai mai le tusitala. Ina ua mawai aso e se furu. O na taia ai lea e lea tua o nā palu. Ma ua uma ai lona ola. Samoa ai. E leanga tele le ola finau vale. E leanga tele le ola loto vale. E leanga le ola faalo loto. E aisi atu tā vita I ana palu.
ai fina u vale nā palu, ma fai i upuleanga i a Tāvita. A ua anga le lei apikaila, i a Tāvita ma ana au auna. Ua foa i atu, o mā moe, o povi, ma oti, ma le waina le lei. So se tangata ola fina u vale, ola lea lofa, e oti lona loto i totonu, e pei o nā palu. Awa e musu e anga le lei, e musu e alofa atu, e musu e anga le lei atu. Samoa e le anga le ola fina u vale, ona o le loto vale, ma le ola whaaloloto. Tātou te tālu. Le atua alo whai. A o maia i mātou uma. Ia mātou i loa o na anga le lei atu, mā lofa atu ye o mo o mia le fesoa soan. Tāo fi mai i mātou, mai le ola fina u vale, ma le loto vale. Tātou ia malau fio i le nei yaso, i fe au mga luenga, e tonu ma le lei ai mea uma. Lou lava suafa i Yesu lo mātou ali i ma le whaaola, ua mātou te tālo atua i nei. Amen. Malu,
lelo tola Tola pini o vai ia Malu mai ia o le pese o fa mai fo le tato por klapelo i tau mo le aso mo ore nei fo i Taeao fo tau si o marani aso ngafua o mai le tu se loto fo mo tato fa ki a kuia me o kua ngai marka longa ngafi o le aso fo o mai le tua tato mo se loto fo nei fo i Taeao fo se fu loro le mo tele tulai hono nei pinu te on fa gaso fo no tato musika nei fo i Taeao fo fa Fiafia oi ya fa mara se fo le tu le lo su tu te manga wenga nei fo i Taeao mala mata nei gaso tato ia to kwata fitu le town nei fa avano mai so taimi mo le tato pokalame a reto o le ola te pena mai so ya pasta la fa le copa fa na ya mamano o Taeao fa nga mo tato le mata nei gaso tato today in history Papa iponi mena tupu na sos fulo November telo to sango mabao le taina fitu e le tau. Nei mo fa po tal folding ngal protania pe tal fitu por klame na ya mata le Taeao la so fu ase mo bon taro papa ipo amai lunga na walo nei foi Taeao. Le pocha mata mai lunga na walo nei foi Taeao lunga ole wala i highway so lo te papa i atu momo mai tato la malanga mai sautianga e le taulanga iau ki lani pasi mai papakura le papakura mataka nini pauna vanga le momo mai le vanga Taeao pasi mai taka nini lanu sama lanu inga la e pisi ala flow le leia se ia pa ia la taulanga iau ki lani kumea wanga whenua pai mo tato lo sifo vaenga masani lava iona momo mai le Taeao masalo po tulanga e foi pisi na foi vaenga ia mo tato lo malanga mai sifo ya te lol to te lo vaenga ia ngai mai o Helensville kumeu mai le highways fulolo asfumale ono ya vaenga na lo momo mai le vaenga Taeao isi vaenga uma sama le va Albany ngai Forest Hill pasal mai Wairau Valley ia mo tato malanga mai no North Shore ngal taulanga o Kilani so pauna vaenga lo titi lato lo faisi pisi man nei vanga Taeao ya al tala Fiafia ele se fala la velunga le wala ya man so fo yo lo fa impo timu ya Kilani mai po na po mana i Taeao ma se la wala ta vale ma ta lama pe na sanga le bula nga chuche makarwenga ya mfa tauta tulanga le ma se lunga la wala ne fo Taeao ole tato le pocha mata na mai lunga la wala nei fo Taeao fo Tasilima i Vatolu Amo Radio Samoa. Mai ngā mata talo tawara nei fo Taeao fo mana mtawara nei vai aso o tato iai tamaki makaurau au kilani rano whanga leo whaasa launga Radio Samoa se furuma na valo lo ele maru le ea nei vai ngā Taeao winga wha ma wino tau le so o la whaasoro na awa oa pa utimu e mamafa timunga ni so taimi o le awa uli whaasolo atu na Fiafia na nei whaasolo na ngi marisavili mai matu lua se furuma na whaara maurunga o ele velo le ea wha ma wina mo au kilani mole nei fo asunga fua se furuma le ono e lona mawala no Taeao pa audio la fasolo na awala ngene le tau telo vai ngo Kilani lo su tasi mo runga ma fana fa mawina mo au Kilani le so Taeao le vainga yon tua tu le so lulu la fasolo pa utimu telo vai ngo Kilani le so lulu fasolo fon pa utimu le stoffi fasolo na awala ngene le so raile lang le fo le sto nai male aso sa o fa mo ia le tu na mai la mai tau le vai ngo Taeao le gato le so Taeao pa audio ma ne fo vai aso a top ya whanga soro fo le proclame maro le Taeao radio Samoa sfalima iwa tola mo na fantara pa vai tulanga o ele tau jersey vai ngor sina pa pena fo le tau Samoa maniso vai ngor ke Lopez fur ma iwa male apo te ai le tu la ono Dennis Ayek le Taeao o le pese tala ina fa Fiafia radio Samoa le fo Taeao fo le tunu aga ju te mangar wa ngor Taeao pa mo na mo se maro longa le fa ngor vai aso moria fa ne aso pese le mo Samoa, Fiona, Taeao.
Hey ho. Lo su fala o tele tulai ono. Fa Fiafia o le Taeao no fa fonga le proclame. Malu le Taeao really so much for me tola mo. Ama tanga le nia so fo ma le neva so fo ta tu o dia na mai lau weekend na manu mai le fa unga fa yaso fa mo boy na so longa le sa nga de mo me oma e le fa unga na fo fa yaso ma lo le ta pua I ma lo te talo ia a o wa te lo sa lo fo do ma ta tau ele al foi mar sa hono le ta tu to Samoa was we ngasam pini o Pacific Championship o lo afilos ma lima pe o na fai ai senior Australia malaya paramata e le aso na nafi ia le na wa e se fia le se I tatu tala no atili nei mai ia e le te o fitu le ta nei telefon ta longa sa fa solo e le fa ora na va ia so na no se e fa fila in fa ta no fol ta no programa I telo ta no paanga io fa ta no fa mai nei foi ta o fo sunga ia Simeona Suena ma lo si fu manuia pa ftai le fa ta no fa mai nei foi ta o fo Pentico Mika ia ma lo le si fu manuia nei foi ta o fo ia ma le sunga ia so good morning Christina Tanvasa good morning ma lo si fu po Melbourne Australia no fa ta no fa mai Pauli ma ta fai tanielo good morning ma lo si fu manuia le nei foi ta o fo papa sabili male ma lo si fu fa ta no fa mai ta no la nei Taeao to fill out so if I see you may spaya good morning sir ma lo si fu manuia nei Taeao Cecilia Tungambala good morning ma lo la si fu nei foi Taeao fo la bebe Howard Swalker good morning ma lo le fa ta mai ta no me e nei foi Taeao ma la tanga nei vai aso a few fa mosa good morning ma lo si fu Niava Matautu good morning ma lo la si fu il nei Taeao ia esa wa fa mai ka se pesi se ko fa ki ai foi de le ngol fo di hier ka lo ngang pong ya le mane sa le ia niava o la so fo le wa mai le tu mo tato ia ma fo se ma fo fa tu na I me tu na ina nafi ia mai le tu se lo to fo mo tato pe lo tau ne fo yaso na ma tel tar porque la ne fo Taeao ma no le se fo io tele na o tar pa anga fa ta se mai fa tar fo mal tar porque la ne fo Taeao fo fa te tele la bang le tele mai to tu tono lo ma tono ta vale tono fo finga venga fa pena fo lungo al Facebook ma YouTube ale Radio Samoa ai le mo na tu pui tonga ri do tatu tala no ia se time o mo mai lenga tele update tu langa ile afia ngo New Zealand misela ai o jijelo atu e ia le telo miliona o le ua folfola le malo o le afalu mo le tau fo I o le whawhitau le tele o le aisa pe ona iai methamphetamine I tono New Zealand nei o le porkalame le malo lau jijelo atu pe ona whailoa Element Star from Sinonga Justice Minister Paul Goldsmith o mfutua I wha te leina ma whatupula ia le tulango ia le tele lai se tono New Zealand so ole baba ya tu la le fofanga malo tolu se fulu miliona tala I le fanta sangolo manai ole o faalu e tau tong fitia I le telo vaenga baba vai po a vaenga fa na faititi ai le afianga New Zealand e le telo le methle nei a lo te baba ya tu le tau sanga lua fe so mar fanta se mari portiolo ma wal tara pokalame ole the estimated social harm cost I tono ai o New Zealand e tu sa maltasi te se malima biliona tala ele afianga albanga le ole aisa pole meth so todos full miliona la le o mona full minister mo le fata usanga lo mana e vanga umalo siliona afia New Zealand ele meth ina ia fai ni tong fitinga mani awala le fai ona fo ia el fa fitauli ol fasili e fa pe I ona fai ai ole fasili fo I e mawhai lea tūlanga ona fo I el whawhitauri wa la tau whano longo atu te jonungo nisi o tangata poto tūlanga lea o whea lawa I le telo miliona e whaalu e New Zealand and even this fo ia tunu ai longa me whai ona whaititi ai lea whianga lo iai ia le tele o lea whianga wei ni lau langi atoa ona o le aisa male tūlanga nao iai ai tari tonu e min whamoe moe I alua o ngā 9 miliona I tele ina ia fo I el whawhitauri o lea whianga o New Zealand lo inei le myth so o whamamonga na mai lau jitila tu telo whamamonga na mawal tara pukalame tele I o vaenga pe a whatusa le tele o vaenga na whiai
ia tele o ainga fa pena tele o vaenga o New Zealand ile tulanga ile mai tau sanga wa vai so o le ala ua mai nei la tolus full miliona le mo fa tau sanga le do mana yatu ia mo fa mo ia fo ia fa fitauli a o tatu ye ile vaenga le no mau fa o va ya so initial training na fa tor so sani le New Zealand ia mo tele o le Pacifica o le na o mau na ia ile mai Tonga na ile mai Fiji na ile mai Samoa ile oina o mene o tai fau mawhai ona fo ia ile ia mawal tele o whala whasaina o lo wha awhi tono o tino te Tasha Pacifica le ngata malawa le lefa pena fo ilunga le wafu o le Fsoswani la New Zealand o le kolonina fo ilea o tai fau ina i Fsoswani ile fo i o le fo i whawhi tauli tausia wae ele le ia te faula to te maua ia vaenga ia peona to si sila foi lunga television ma awa o le ia nei me ola ia ta mamai le mfanga se foi upana to ina malo ma ko ila so a fa con so ro kama kiki a le akamaya ia nga fa ro ko inga malo mo ku anga o se mai le vane foi ta poko ia le sa ola wa o ina la te fauia le o se songimba babawa ia fa la fa saina o le ala ia kama mai la kai fa ia man fa mo ia fo ia le fa fitauli e tono ele ngato atu motor Pacifica fa pena fo tono New Zealand nei ale tupe antona na lo titilo atu ia lo fa mo mai pena fa fo laina fo ele min stale so nafi todos fo miliona mo fa tau sangolo manai so sani tono New Zealand mo fo ia fa fitauli ele methamphetamine ia pe ona fi tono New Zealand ia nei fa vai mo tanto ia tele lopeto tele nisia lala le vaanga lo tongariro a o ina le titilo atu na matua te le se vaenga le Tongariro National Park whaalenga ina uma lefi o nei fo ilo titilo atu o le atoe wha waile tulanga o iaile Fsoswani le ngata o helicopters a o fui mu ma vaenga whapena ia mon fo io le whawhitauli o leo te wawai atu sa mona atu no fo tono Waimarino National Park na whatonuina o ese uma ia ma fawa wina ile abese ina uma la tau la le foi vaenga abese la la tau la Ruapeu District Council ma vaenga mana ia mo la tau so tele o mauti no pe ini so tatu Samoa la ile tulanga ia ma le vaenga New Zealand tulanga na tele la faina so nei Taeao ia la tau fawa wai ia ngarenga au fui mu ia le ngata le helicopters foi tono New Zealand ia la faina so sania tu ia mo le fa fitau li peona iai ona lepe mo li potile no mau nei Taeao o lo tu mau lava ona mul te lo vaenga mafia le te lo vaenga i tono le foi vaenga Tongariro National Park ia pe ona mo le mawina le foi Taeao fau o le misela ila vai atu i le whamobongo le misela mo foi le si case le misela i Nelson. One new measles case has been confirmed in Nelson on Nafile le Fiafia le na mau el tanto por clame. Ua tu sai nei mal se full mal valu ia measles cases i tonu o New Zealand nei o le ana failo le Health New Zealand ele o le case le linka ngai o tele o isi vaenga le na fia fo il misela do ngai se fo il mele PC mai mau mai tanga tele tonu Nelson a le vaenga na le ua ia ila fa ingola to fiel misera todo di sila se full mal val ole o lo fanga solo tele tui pui o lo tele fo ia fe auta o lo monia to el tato tele o vaenga se fo mal lo ina tato Pacifica e de so so anima fa manatu tato ma to ta wa tele fai tui pui bona fa nau ia ona ole pesi fo le misela ne foi vai taimi ia pona ia o lo ini so vaenga fa ona fa ia fua ia pona ia le vai la GP ia pe vai fo le se fo mana loina so se vai ngana mia mo tatou ia ina ia pui mal tulanga o ia la fianga na bisela nei foi vai tau te sanga o tatou ia ina vai ngana matali tatou Taeao tau mo le Samoa falima i tolo amo ino tolo so fitu mo tolo tano le tula fitu le por kala me malo le Taeao pero le Samoa falima e tolo amo fa o tatou fa fianga nei foi Taeao pe nino te fau lauli o sia do mo kia ora good morning
sima e tutuila le lao Samoa e kukula mai e ato ato. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. Tasilima Ivatolu Amo. Major weather events have created significant challenges for Auckland, while game-changing transport projects have created massive opportunities. It's time the plan for the city caught up. We need to better protect people and property, enabling more homes where it makes sense, where Aucklanders can walk to the shops, catch the train, or live closer to work. To learn more, visit AK Have Your Say Auckland's Future Housing Plan. Submissions are now open. Brought to you by Auckland Council. Tāmaki Turiki. All together Auckland. Awani MC Fiafia longa tu sa Aula Radio Samoa le tamu sanga tejo fitu le Malaysia Pacific International Sevens ile aso se fulu mala nimo November mai mala ta alo le Malu Rovers in mangene mai le iva le Taeao los fulu au malo los yo na fina wina le championio le nei foi tau sanga Malu au mai Samoa fa au mai fiti mai si au mai New Zealand le Malaysia Pacific International Sevens lu afe los se fulu mala nimo awani MC lu le YouTube Radio Samoa tasi lima iva tonu abo Ua mawhai ona awina atu nei whaasalalanka. Ona o le langolango malosi a le drive-on construction chemicals. Whafsota e nei loa a lithia whamuina i le olua tasi o whalua tasi lima whetuewa. Olua tasi o whalua tasi lima whetuewa. O Samoa o le atunu ua mai au na tofi. O le la au ua mai au ngā tātulanga e le to e tau au whangaina. O le vai fo i ua malili ua mai au na saiki. A o lau polo kalame o le vau filifili. Ua na o se toi wha manatu. Ua na o se toi whangu ia ua nganuu Samoa. Mau upu ta oto, mau upu tu. E ala lea e ala ngā upu ma muanga ngana, ma le vau ngana. A wane i MC a le tātou polo kalame. Ia Fiafi o aso lua taitasi le itu la e valu i lunga o le Radio Samoa. Ia manu ia tele, lau mai moanga, ma lau whaasaunga Samoa. Toi lua se fulumiro tolo talo le tula e fitu le porkalame palo le Taeao Radio Samoa se fulime tolo amoa mai a Fiafia Marco Lisa vai maunga. So palesa tatu le poti mai lua ole a walantu ina tu lolo le tatu malu le Taeao whale nganga. Reto le ola tu pena mai a pasta la whaile kopa ma le poi Taeao.
Mai alol ta to le poti le malunga la walan tu na tu le ta to malu ta fa le nganga a red to le ola la mtanga ne ba so ta tu yai fe lolo ne ba ngo le te ba to mu mai wo bisi lunga la walan ne ba ngo ta ao ao e lunga state highway 1 city bound ne ba ngo ta ao bisi le fa so mai drury la bisi a flow o mai papakura on ramp loka fe lolo ba papakura nga itakanini Bangal tayo pa si Mike Takanini nga Manurewa on ramp poloka rin bangal tayo yon flow de leya le ala pisia la flow de leya se pa elto lang ayo kilani ayo lugar state highway lu se fulu pa si Malitano point of Belia le ba Dominion road nga Hios Barra poloka rin bangal tayo pa si Mike Hios Barra road on ramp lunga la wala papa on hanga mangele flow de lay pisin malanga lele lu se fulu ala flow de lay for ne tayo lunga is full no tato malanga mai sifo tu mau na poloka le ba kumeo nga fenua pai lunga le highways fu maleono poloka le pasimayo West Gate Royal Road Lincoln Road on ramp poloka le banga tayo fe lolo tia tu nga Rose Bank Ponchevelia on ramp nga Western Springs poloka for the nevanga tayo mo tato malanga mai sifo pai fu poloka tato malanga mai North Shore ba Albany nga Forest Hill Papena for Wairau Valley, Silverdale, Pasoma North Coast, Poloka for the Nebang on the Taeao. Telling our buying a lot of fish Poloka. Ya, our Tatu, lay for Taeao, foam, while I'm talking about Yaso. Our island to know you to Mangal Wang on the name for Taeao. Avitabale, to all the time level on Sai, Yaman Boyle, Twitter, doing a wing of Ole for Taeao. So, tomorrow, when someone's fully, I've told our motors full far. We don't tell our Talo to life fit to smell of our phone. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Ele amatanga foi ole leva yaso o te Fiafia la vai fafilo il tatu tunu ia il tatu por clamele nei ole a recto le ola mo oi ol tu se Filippi non ta pu mo fa pelus fultasi fa pea awa olo uola uoya ke risolea a olo uoti olo umanuia lea ale upu mo oi le asole nei fa pea a sa olo tu langa I nei e sa o fo ilo tu langa I le fa vavao Ole upo Paulo e fape le kalesi Filippi e fape olo uola ua yakeriso a olo woti olo umanuia olo na winga a tu isi upo fengo fie fape a fai e ke filifili ke riso a o e ola I le lalolangi le nei lona winga e te maua le manuia pe a e oti ai a fai e ke le filifilia ke riso I le soifuanga le nei e te le maua foila le manuia pe a e oki winga o le oki ia ki oe e le o se manguia a o le malai e whaavavau e o fantasi ma le tala a le apostolo Ioane le tusia Ioane le mtau petolu feu petolu sfuru ono e whaapea o le whatuatua I le alo ua ia te ia le ola e whaavavau a o le whatuatua I le alo e le iloa e ia le ola a o le to asa o le atua o lo tu mau lava lea I ona lunga. So le upula mo oe le nei aso po se fesili fa tupu manatu mo oe le nei Taeao e whapea. O a mai lo soifua I le nei vai taimi. O ani mea sili o na tāua o e turi loa ina I le o langa le nei. A o iei se taimi o lo o langa e te mawhauwhau ai I le taunu unga o lo soifua ma lo whaavavau pa fo I le tu mau tātou I le lalolangi le nei I lo o lo manuia e whaavavau e le whaalangolango I se mea ua e mawhaia I le o langa le nei e le whaalangolango I lo poto e le whaalangolango I se mea ua e ausia e le whaalangolango ni au tāleni e le whaalangolango I se mamalu e ke maua le lalolangi le nei e le whaalangolango fo I le maua lunga po le oloa po ngi me te maua e le whaalangolango I seisi lava mea e te mawhaia me ka o le human effort e le o lo malosi whaalangolango I ai lei unga e o I ai lo o langa
ai whaalangolango I lau filfilinga lea e te whaia I leo ranga le nei e te talia I nai lea lii o Yesu e whai mawhaola ma lii e pule I logo langa ma fio o ia I logo langa whai maila kala la apostola o lo uola o ia ke wiso e nisi upu a whai ua e maua Yesu I leo langa le nei ma e tuina lo uola ia Yesu o le mea maanga ia I lo whai mai o lo uokila ia o mai lioti o le manuia lea ai le o le malaia whaavau o le upu mo o le asurangei to e siaki lo uolanga po o he whaia se whiriwhiringa mautu e talia le li whaaola o Yesu a o e maua le ola ma le malo si le tua matu I loa lama le nei o langa e le tu mau e le isisu I mātou e whaavau o na ola pea a o mātou whaafitai wa atu ina o mātou ola ia te oe a o mātou maua le ola I le nei lalolangi whai mai le tu spaia o na mātou maua lea o le manuia e whaavau o na o oe Yesu lo mātou wali I whaola so ani whiriwhiringa lau whanau le nei aso o na o oe Yesu Amen. Ele
ma fai ole pese fa mai ele por kala me areto ole ola mai pastor la fai le kopa le ne foi tai hambala matanga vai haso wata to hai no woto ono minuto lo tole tale le tula fitu le por kala me malo le tai radio Samoa fali mai tolo amole aso se fulo November on mena tu ne yaso tau sanga mai aso se fulo November tau sanga lua fe lua se fulo ma le tasi na fa mawina na fa tawina e le filmmaker por tangata fa tifanga fa yata tifanga i tona New Zealand Peter Jackson na Saul company le weta digital technology e le buying video games al company le Unity e le tau tu sama le tasi tesi maleono biliona tala pe la fa mawina la so fulo November lua fe lua se fulo ma le tasi o le aso se fulo November o le tausanga lua fe se fulo lua o le aso na fama win na fta mawel final US presidential election results ina wa declare le manamalo Barack Obama Florida manamalo ai malolo ai Mitt Romney ile tolu se lau tolu suma le lua electoral college votes na mawe Barack Obama le lua se lau ono ia Mitt Romney pe ona fa mawina e le aso se fulo November lua fe se fulo ma le lua o le aso se fulo November o le tausanga a fe se lau suma le tolu o le aso na fa mawina a tole le tamu sanga suma limo fu suanga marvelous Marvin Hagler ia mo le fusiolo langi world middleweight boxing title Kawila markaka lawilo po le langi Roberto Duran na fai Caesars Palace Las Vegas ile fusuanga na pawalo fusuanga na fai ona o le sfuli mata sanga i fusuanga fa mobina marvelous Marvin Hagler marmalo ya Roberto Duran ile asos fulo November ole afib salau balu se fulo male tolu dicina me fa mobina na topo e le aso se fulo November e le telo tau sanga babai tau tau marmere samas fali mai betolo amo e na ua toe tolu mino tolo tale ole tu la fitu telefone kal botania pe mai fa fianga mai leone high school Hotel
In this update, a blanket of dark smoke coats Tongariro National Park where a massive scrub fire is still burning. Fire and Emergency New Zealand's been battling the now 2,500 hectare blaze since Saturday. Air and ground crews are returning to the scene this morning. Local iwi Ngāti Hikairo has passed the Rahui over the area, and Waimarino residents are being asked to conserve water. Ruapehu Mayor Weston Curtin says the fight is against nature. We're taking every precaution to keep public safety, and we think that we're on top of it all in terms of, supporting each other. Tackling the country's meth issues is a colossal undertaking. The government's new action plan targets meth importation, distribution and demand, while seeking to raise awareness through a media campaign. It also allocates $30 million over 4 years to increase services in communities hit the hardest. Almost 700 properties nationwide have been investigated for Healthy Homes compliance since new laws took effect. Since July, rental properties have been required to meet quality standards for things like insulation, ventilation and moisture. Jordan Dunn has more. Figures released to News Talk ZB under the Official Information Act show tenancy services closed 388 of 681 cases between July and mid-October. 52 properties have been found non-compliant on at least one requirement and 30 have received warnings. The most common breaches have been for drainage and extractors, followed by and drafts. Goers are expected to pack Christchurch's Addington Raceway for Cup Day. Catering teams are preparing 500 kilos of salmon fillet, 700 kilos of chicken, 1 tonne of lamb and 900 packets of strawberries to feed corporate guests. Event Centre Manager Graham Jones says it gets bigger every year. That's news. In sport, Formula One leader Lando Norris is at the front of the Brazilian Grand Prix through 28 of 71 laps. McLaren teammate Oscar Piastri's been handed a 10-second time penalty for a passing manoeuvre on lap 6. He sits second. Liam Lawson is temporarily dropped from 5th to 14th after a pit stop. Golfer Daniel Hillier has finished in a tie for 5th in the penultimate event on the European Tour at Abu Dhabi, earning $619,000 payday. Emma Twiggs won the women's discipline at the World Beach Sprint Rowing Championships in Turkey. New Zealand's beaten Scotland 63-41 in their netball test at Glasgow, and Argentina have beaten Wales 52-28 in their rugby test at Cardiff. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Le poti la tumai lunga la wala nei foi taimi o le Taeao malo la versi fo manuia le no tu maona poloka ia te lava ngala malanga mai North Shore a pasi mai Albany pasolo mai Forest Hill Silverdale pasolo mai Wairau Valley Glenfield North Coast poloka ia ne vanga o Taeao pasi mai Esmond Road pasolo lunga la wala papa flow le leo la pisia flow lava se ia pa ia le taulanga ia o Kilani e malanga mai Sisifo tu maona poloka le ba ku me wanga fenua pai lunga le highways from Leono le Lincoln mas full balwanga se full ono poloka Westgate Royal Road Lincoln Road Felolo ma Rose Teata 2 and Rose Bank anga ia to Point Sevelia on ramp Western Springs poloka ia ele ne vanga le town montatolo malanga mai Sifo malanga sa le highways full ono le taulanga Kilani e pi o mai ma fe mai le highway lo se fullu pasima le tano Point Sevelia fais poloka like teaching poloka le pasima Mayoro Road on ramp Papena po Dominion Road on ramp pasolo mai Hillsborough Road on ramp poloka lunga la wala papa on hanga mangele flow le lane so ia pa ia le Lincoln los fulu ngai ile southbound state highway 1 afele los fulu ngai malaba lele la pisi la flow le lane tatolo malanga tunai saute state highway 1 city bound ba Drury ngai papakura la poloka te lolo ba papakura ngai takanini Manurewa on ramp ngai Manukau poloka la pisia flow lava ba Manukau ngai te Idirangi East Tamaki Road on ramp ngai Highbrook poloka ne banga Taeao flow leia Little State Highway 1 se pa il taulanga yo Kilani lunga na la wala nei time le Taeao le se fa lave lip je mai le leo malolo on sai malolo silsila malolo foi after valley ile nei time le Taeao lunga na la wala ile nei foi Taeao malam tangora ba yaso wa ta to ya
Potulu amo. Alola por si fomaria le tino de nei taimi o le Taeao le vainga lata mai le nei i le tala o le tau tātu a mata mai Samoa. Ba vea tolo o langi le lei pa o timu i Samoa le nei Taeao mala matanga le vea so o tātu iai lua se fulu lo ele mawhana whana i le nei taimi o le Taeao. Wingo le tau le tino o le whasora na awa oe pa o timu i le telo vainga o Samoa la matanga le nei vea so o tātu iai lua se fulu mana iwa degrees Celsius mo lunga o ele bevela. O le e Samoa lua se matwha i lona maulalo. Ia o la songa fuara nei wha moi leo te mawho i maua statu whilo inga Samoa. Ia whalau tele ni se meolo tupi Samoa la matangara nei wha yaso le ngata lea o li poti la tamaila mai tau Samoa. A o li poti na online. O lo te wawai ato lo i ele tau Samoa e le amatangara nei wha yaso pa angal tara makalame. Wha mai la tino pele Samoa wha penafo i Amerika Samoa nei Taeao. Ma lo la bada sui fua maruia. Se mai talo le tau tono New Zealand nei. E le telo vaingora motu i saute whatalo whatu, pa angal tara pakalame so se vaingora motu i saute, ma lola varse fua maruia wanaka, luas fuma luar maulunga ma whana, pa solo pa utimu le nei fo yaso, ma bafa timunga ni so taimi lang le leila fiafia na nei o se vili fa solo nang malosi mai matu, ni so taimi o le so Westport, pa ofo timunga mo to le so se fitu maulunga malulu timaru, pa solo na awa o lang le leini so taimi, luas fuma leono maulunga le vela oka ka vela fo o towuli. Queenstown la fasolon pa utimu iniso taimi langi le leila fiafia na nei rosu tasi malunga ma whana Nelson fasolon na awa langi le leifo iniso taimi spuruiva malunga na Malu le ea fa mawina ya mo Nelson ile so ile baba yatu titilo atu kaikora fasolon na awa pa utimu iniso taimi sa vidi fasolon nang malosi mai matu sa sae Lusu whan maurunga le vela wha mawina mo kai kora le so. Luas fulu maurunga le mawhan whana wha mawina mo Invercargill. Paso hoi pa utimu niso taimi, Dunedin. Paso na awa oa langi le lei niso taimi, pa utimu niso vaenga le o Dunedin le fiafia na nei. Luas fulu maurunga le mawhan whana. Ma karai stete, good morning. Ma lo se fo maria le nei Taeao, paso na awa oa langi le lei tau mo tau. Luas fulu lima. Maurunga na le vela wha mawina mo karai stete. Ile so. Tara bawaile motu i matu. Pitola badungar motu i matu i kai tai al pitola i lunga New Zealand. Fasolon awa oe pa utimu luas fun maluan maulungar ma whana. Whamawina mo na mtangara nei vea so tātu iai. Le lau mua Wellington e maha lola warsu i fua maruia re nei fo i tai au fau. Langi le leili tau mo toe fasolon awa oe pa utimu ni so taimi. I lau auli ma le fiafia na nei. Marisa vili fasolon nangi malosi mai matu i ni so taimi o lau auli ma le fiafia na nei sfuruiva. Maulunga na al malua le efa mawina. Mo Wellington le so langi le leili tau whanganui luas fulima maununga le vevela tauranga awa oa pa utimu luas fulua maununga le mawhana taupo awa oa pa utimu ni so taimi luas utasin maununga le mawhana il tera wanga o roto rua awa oa pa utimu luas fulua maununga le mawhana whamawina le so Palmerston North langi le leili tau luas futoru maununga le vevela New Plymouth awa oa pa utimu ni so taimi luas utasin maununga le mawhana Napier langi le leili tau oka e se vevela o Napier Lua se fulu male iwa mo nga ka fe ya Napier ia le lei o nga master ten lang le lei tau mo tau luas fulu mo nga le vela papa tu le vino la awa ora tau luas fulu mo nga le ba fana te le bango Hastings lang le lei tau todos futasi au waka so le ka fe todos futasi mo nga le vela mo Hastings le so Gisborne lang le lei tau luas fulu mo nga le vela mo tau Ora nei fo ia so kiri lo Hamilton e pa lo la se fo Maria nei Taeao awa o pa utimu ni so taimi los futolu o le maununga na le vela fa mawina mo kiri lo ele so foi mal talo no fa fa local radio Samoa tamaki makaura se fulubalu o ele malu o le ea le nei vanga o le Taeao So what we got to tell you so awa pa timu pa mati fafo o le fa mon mai le se timu pa o le neva o le Taeao a winga na le tau mo au kilani le yaso o le fa solo ina awa pa timu lo sufa o mo lunga na le vela fa mo wina mo au kilani ile ne foi aso fua o tato yai Taeao pa audia la fa solo na awa langi le tau ile tele vaenga au kilani lo so mal tasin mo lunga ma fa mo wina mo au kilani ile aso a Taeao Sputolu lona mawalalo
O le vainga i ona tuatu I le aso lulu la fasolo na awa pa utimu te le vainga o kilani pa o utimu la stofi fasolo na awa lang le lei I las foreile lang le lei fo la stona I lang le lei male aso sa Papa bawa mana o tuna mai la vai tau I le nei fo I taimi o le Taeao le tunu o la lampa pa au I le te le vainga o le lalolangi e le tel tonu o lo maria le tau mo o tau le nei fo I asa fau ua tātou o lia. Tau tu o le Radio Samoa ma le pokala me malo le Taeao o tātou ia I le amatanga o le nei fo I vai asa fau e na ua se fulu ma le tasi le ua te ai nei ia le tu la e fitu malo whaftai le tunu le taria mai o tau tua I tono lo maota whawena fo I tono ta vale ma tono whalwhai ngā ruenga a lau sufo le tunu I tu te mawhaiwa amatona nei fo I vai aso ma lo lava ia le uswa I fo I tu te mawhaiwa fi te tunga iai I le vai aso ma le vai aso amatanga o le tata vai aso wha mahalo losi a umo whai ala haso ngafua pe a ua kia koe fo le vai aso a toa la tau mo iska koe ki maa ngai o la haso ngafua wha mole mole ta uona whai le tato I puti o le Taeao a mata I le aso fau ko ale moa e whai me fi fo le Taeao la tau nei matua ia wa mata fo ina lo uso te pena nei whanau malo wha malo losi wha malo se awi fo nei whanau langa lau a mata su enga whai o tau sanga nei whanau wha mole mole ia ta pena le fo I manai whanau le Taeao ia o tulango i ta longa whai ko te le ksole kele bola ka piringa te lo le sa tau la I umar sila le atino I le final o le Pacific Championship le sora nafi I le bao tato toa Samoa ma le au malosi a Kiwi a New Zealand. Tato tala noe stemi o mulmule mai. Ai e nisho talonga, te le talonga sa whanga solo. O le talonga al tato manu Samoa. O le talonga le o le final qualifying tournament. Ia a o sa ilise wanoa mo le ipololangi I le luafiru fitu le host Australia. So le talonga mo mola mai tolu talonga. Talonga la tato Manu Samoa Santa alo in Brazil. Manu malo il tanto Manu Samoa fase fulu mal valu. Il se fulu Brazil. Toi lua la ta longa le toi nei. Il ta mon sanga le fai Dubai. Toi lua de ia ta longa le toi nei toi o Namibia, ma Belgium. A malo il tanto ta longa ia lua ia o mawala le bon tanto. Ya mo le pola lang so congratulations malo. A voice malo fa malo losi. Ia me siling au malo mai le au nga au soka o ile au lakapia Brazil ka go au Manu Samoa ne foi tai au fo telesta longa lakapia sa fanga solo ile fai ungor va yaso va yatu ile telo talonga sa fanga solo ia o talonga sa fanga solo le sto nai le sa ta aloia ai lani New Zealand Marmalo New Zealand dos furono sumal le ai o le vai caminga o le sa fai au sta longa le fanga solo ile aso lenchato nei weekend ya o le talonga ya pani mai alani marmalo ai alani fasu tasi fulu ya pani talo Scotland ma New Zealand marmalo New Zealand lo su lima su fitu Scotland talo fiti ma Engelani kasila kalonga ma ngai au ki kilo fi ngawa fiki fa ko mawa ayo Engelani ile salvo le 2 minute toy talonga nga so isis ko Engelani ang ma ngai al finga fiti Engelani tolls full value fiti full value Italian ta alom Australia sorry Carlo fai Australia wa bani fali le ya Italia Italianos full on Australia so maleva South African ta alom falani marmalo I Africa South Africa tolls full malua ile se full mal fitu afarani so tele na talonga sa fanga solo ile aso silent atu nei le sa mai monto telo tatou o istalonga yon tuatu yo telo le sa talo ya Engelani mauskali ling malo ifo Engelani ya South African ta alama ya pani ono tasi ya maiskalonga Scotland ta manbaro ya United States marsu lima oka ya penkalonga laka penkalonga kirikiri kalonga ya ni altunanga na ya sol tal Fiafia manmalo ta man Samoa to dua talonga la to nei to si manmalo mai la talonga na pe onalo je mole fa ora ni va so va so fo ya male talonga ta to Samoa la so na fi malo ta po il ta no tele lo la mai mo la tilo manaya ya walena tala fa mombua li ta to
Sifuru malfa le ono. So saya ilfa moe. Saya yal jaljalunga ana leilta to tamata ala fo amen sa mola malos. Ila fa mulmuli. Finawa New Zealand ya langa ua malos New Zealand le second half. Ya ua le fa taru tamon tel jalil malos New Zealand. Ila fa mulmuli talonga ai na mana ya la fa momo. Pe fo de mai umal malos yol tato o boys. Ila fa momo. Ya ma wai malamo New Zealand. Ile afa mulmuli o talonga so yunga na talonga de na e Fiafia. Ya ma malo in New Zealand, so congratulations ile o New Zealand kiwi New Zealand ai lau titilo ko kikia ai New Zealand le na mawa ya alo po Samoa sunga ai sai pali a luang score ya mokikia Jermaine is ako ya obo manga ko kia obo mokiki ya ngakele ai New Zealand so lang malo ka ko Samoa ya malo tapwai ya wa mai for the Pacific Championship la tawole ni fo sanga ya tatu fati tali le polo langil to sang fo ya po ani ba ngola to fo to mai tatu to Samoa ya manaya o ki kilo le si tele fu fo I ya manaya el finngalo nisi fo sa fa le la to banners fo ye lungol malai afa mai malo pe fa ina e ko mawale parade fai I tono sini Australia ke di lo lampenga fesco parade sini ya o te longa nga ubo fa ka longa po fa longa ku lunga la wala ai ho fe I fo ia la ia pu ka vale ka mase ya la e manaya wa le nganga na pe malolo ya tato te ola bata po I tato to Samoa so well done boys malolo ta alo no follow along on finaule like a piliki New Zealand ia fai mai New Zealand le final ol tamo sanga le o fesi malo si kilo pepa le liki Australia ale na la yona falta longa yo Australia wa te lo sa final New Zealand mane e pena mai le final nei I tono New Zealand ol awa Samoa awa New Zealand ka unga fai ko New Zealand ia final mai le uni le liki Australia le ai fai ale final o le Pacific Championship ko sa pele I Australia tamo sanga wala so malo ko Australia le Ash Series afai o Engelani malo mai lanto ia mana oni Australia ba to the final fai ole sa fai po ile Parramatta Stadium I sini Australia ia tu langa nei maltelo talonga sa fanga solo ile fai unga na foi ia som to mo re Samoa Falima e tolu amo e na ua fo e se fulu male valu ua te anele tu la fitu amai ona fai kako sua elengi o Taeao marka ko sanguisi elengi fanara Jerome Gray le pesele ledi so le marfa pongo le proclame ngal polchania think a minute to marfa boy ala moltar so inga Samoa pe mai ale le to mo re Samoa Falima e tolu amo good morning Ulo umutusenga te ofo Sipaka o umata wa umalo upoto Itau mafaine on a po Tata mei a fea tavai Itau popo Eleni Afalai falei Sini malungi Eleni Fakale Sini malungi Italy oil is fine Fa ata wano si fai malofa Ole manatu e o mato polonga Ata si I mata si tai tau ila langi
mama fai na ole au mama fa. We are tata pe tato we see a tingi apa. Eleni, afalai falei sili manongi. Eleni, akale sili manongi. Finally, oe is finally fire. Talofalava, I'm Annie Politiwatua, and you're with Radio Samoa 1593 AM. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. There's a true story a man told of when he was a young teenager. He was just hanging out listening to the radio one day when his father came in from working outside. His dad looked at him and said, "Son, in 24 hours you won't even remember what you're listening to now. How about doing something for the next 20 minutes that you'll remember for the next 20 years? I promise you, you'll enjoy it every time you think of it." "What is it?" the son asked. His dad said, "Well, our neighbor Mrs. Brown needs her grass cut. Why don't you go cut her lawn while she's gone, and then get back quickly so she won't know you did it?" The son said he hurried over and cut their neighbor's grass in just 20 minutes. Mrs. Brown came home later and never knew who had mowed her lawn for her. That son said his father was right. It's now over 20 years later, and every time he thinks of secretly cutting Mrs. Brown's grass for her, he enjoys the memory. Jesus Christ said that when we do good, so people will see us and praise us, then that's the only reward we'll get for it. He said we should try to do our giving and helping in a way that doesn't draw attention to ourselves, but simply do it because we care and want to help people. We shouldn't tell people what we did or how much we gave. We know it, God knows it, and that's all the reward we need. You see, the reward that humans give can't ever match the reward God gives. So if all we want is the approval of other people, that's all we'll get. But if we give our help and service secretly, for God and others, we'll be rewarded and blessed much more, both during this life and even after we die. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at this same time when we stop and think a minute. Fiafia,
Fatulu Amo Radio Samoa. Obrigos whanau o leo songa fuara nei se fulo November o matala le telefoni mo oe pe ama whai ona e whaangaina le telefoni mo boli se alo whaanga o se tasi whamanatu ro naso whanau le aso se fulo leo November tolu fitu tasi lima e tolu mo whela manonunga tātu emaili on at radiosamoa.co.nz ama whai whana whaangal tātu Facebook mari YouTube o Samoa oka ke lea awala mwhena o mai la whamri angas whanau nei whoi Taeao folk Om talatu tatu telefoni mo oi fabena fol tatu emaili lungo Facebook mari YouTube at Radio Samoa. Fam dia kamal tatu emaili nei foi Taeao fo mo le aso soifua a beautiful auntie Diana Ngasu. A birthday hip hip hooray to my beautiful auntie Diana Ngasu of Henderson. Auntie, vi ele to we audio mai fitu se fulu class 1 year to your life today. We are blessed to have you in our lives, and thank you for everything you do for our family, especially me, your best buddy, and your favorite nephew, because I carry the name of your grandpa and my great-grandpa, Emile. So come over so we can have breakfast to celebrate your birthday. Love from your favorite nephew, Christian Emile, and the Solomon tribe of West Harbour. God bless you and many more years to come. Maria Telava. Ialo wasa soifua ele so. Tadu telefoni malo soifua. Malo soifua tamai. Malo lava soifua la bebe. Ya. Pakalo fakunita ya fo ya ele fakitia lava li inga man fakitai ile tu nita ya. Ole aso sifuru ringe yo November ya ua ako ya ile luota sana. Stasi yo my great granddaughter. Ya Watino Amora Sakiasi Fawi ya o nofolato i me ponge e Australia ya whawhitere lawa i le kuero ngā lofa marantau singa i whanau ya umwhaiei o whapopo nei tausanga i runga olanga i o le kalo ya whawhenga o ngā leipea le atua pui le naka i whamai mwhenga tāfo i le olanga ya maua songa rumunga i manguia wale ngā i runga whaonga inga ngaia Nga ruenga le atua pe atu sai wal finalo alofa o le atua lumna ia alofa anga mai o ngai nga malava i le ngaka i Samoa ia o New Zealand ia o ngai ho i siong kinga o lo i runga i Brisbane ia o makua ngai o makua ia le pepe ni ava matimani faui ia mai se foi ia makua siong kinga le anga o siong kinga o le Italia ia whamanuia te le lava le kulo ngas whanau ia whaktai te le tawai manguia lava lau tiuki ni aso alu what Tai lava la pepe mori whare nei Taeao mua malolo soifua ia malo se soifua tai al mo lava noa Rau sunga tawai ia malolo le onsai malolo usu ia le whamanianga mo le aso whanau o le grandson ia Jean Elias Paya naso nenei wa atoa i ele washul malua tausanga o no langa patai le tua i ne tausanga i telo mawe osan ia hoa i le tua ni tausanga fa popo i marosi a te oe oto malea tamai a wata leni makiuti a walfa ngā ino lo wolanga mo ngā ruenga le tua me se foi ngā ruenga o lo pia ngai ma oe le aso ma le aso e a tia e le a inga miseri e kalesia pamanianga mai o antes mo anko i New Zealand fa pe foi Samoa ma Australia ia me se foi o matua ro fai malangatu ia fai ken ia pamania tele le tua ia te oisan ro anga na va te nei to petoi lo grandma mua ia me se antes sifo en leota ia pa kai te le la tawai mo lo wa no mania la nga winga ni nei Taeao Tai lava mua mo ni foi nei Taeao fo
Whamanianga mai lunga tātou Facebook na nei Taeao o I kalo whai so so se meli o nei lo wasui fua o I kalo whai I o lela whamanatu atu lo wasui fua a maria le lima sutasi neo tau sanga uso whapopo elektronis tau sanga se tele mo oi lo whatu maria lo wasu whanau le so langa le ua emaili mai aia o le ua lunga Facebook o nei lo naso whanau kalo whai au sisi fo isi alo whangi ia le lei na o whamania atu lo wasu whanau le so Let's see from the younger day, my John Victoria, Taito Fano. Happy, blessed birthday, CEO, our most amazing dad and papa in the world, Taito Taloto. Praise and glory be to God. Dad, you are an inspiring man of faith with an ocean of knowledge, an institution of experience, a person whose heart holds love and care in abundance, a pool of sound advice, and a symbol of learnings. And we are so proud of you, Dad. We are grateful for all you do for us and everyone, and truly blessed to have you in our lives. And may this day be full of love, joy, peace, happiness you deserve. But you tell lover, Dad. God bless you abundantly, Dad, and we love you forever. Happy blessed birthday, Dad. Always, Mum, Filoi Auro, Taito Taloto, Reverend John and Victoria, Malfanau, Viola Malo, Isaac, Maleva, Malfanau, Lefale, Lena, Malafanau, and Tapuno Lens, Moria Telelava, Ia Lowa Susifua, Il So, Oi Solid. Lele taito Maria lo wasu fua malo mai le pulenga mala fenga wenga ready Samoa fa le wantu ia famlianga melta tu ofenga wenga nei malo la wasu fua Maria lo wasu fua ele so le si famlianga mai lunga tato Facebook or ne fo taia fo happy 60th birthday to my beautiful sister Lalai Tausanga Tara VLD o NATO Sanga Tele Ia o ia mai e moni lava le upu o le tusi pa ia o le a vābi o le leisi le sili lo na tau I penina Wapapoina I le tua nisi tau sanga stele mo oe I lo sui fua lau le lei lo faanga mai a Hezit and La and Hannah Telesi, God bless you my beautiful sister moni te lava ia lo wasa whanau le song Peia wharinga mai o tāra whamneanga o manaore nei fo I taio fau Se o koe wawai aku inge ki o ise whamanianga I misi. Ka konga, tāra whamanianga manaare nei fo I taia fau lelei anointed praise o mai se usu se pese manai e whamani ele pulenga mala whenga wenga ruri Samoa mala tāra pakalami malu al Taeao. Mali tele lawa to wasa whanau, very happy birthday to you all. E nei fo I taia fau. Ina wato luas fu lua. E ile mali. Se Malu ai ele mafai ona fama talaina lo lele e mata utia tele o lo alofa ua malielo
So se vai ka balunga wala nei tema Taeao te le wanga wa faisi pisi te le lunga wala nei wanga Taeao ma se la balunga tajo highways esa balunga highways Mount Wellington highway lo te va to my Pamua fa solo my Silver Park ale yo le link ya por on ramp southbound state highway 1 fa pena for ile city bound state highway 1 face polo ka nei wanga Taeao Teata 2 Road South ale yo le link all city bound state highways fulono fa pena for the westbound fulono poloka for ne bang on the Taeao all elap ta ingala waka ko tahi road closure state highway 16 Great North Road off ramps eastbound e fuole leo le tau ono poloka I banga na montato e masane na ia state highways fumale ono off ramp Great North Road ia pena mai waka ko tahi ne foi Taeao lungo highways poloka tele tatola malanga mai sfulu highway lo se fulu pasi mai le tano around Mayoro Road Dominion Road Hillsborough ne bang on Taeao la okay malanga malaba lele fa wa mai lo se fulu poloka pasi mai Point Road fa so by Lambie Drive on ramp around Rainbow's End ale yo le link lo se fulu nga southbound state highway 1 poloka for State Highway 1 city bound ne bang on Taeao mai la vai o le yo mai Papakura on ramp fa so mai Takanini on ramp poloka ia Manurewa on ramp poloka for ne bang on Taeao fe lolo Manukawa nga I te Irirangi East Tamaki on ramp poloka Highbrook Tip Top Corner Mount Wellington poloka ne bang on Taeao la ngal taulanga yo Kilani fa pena for malanga mai Sisifo poloka yo highways fu maleono ne bang on Taeao fa pena for North and Motorway city bound my North Shore ngal taulanga o kilani fais poloka tela lunga la wala tabale lava pelon sai wa sa wale mula ngai chucha mga ruenga nei foi Taeao foli poti la tamare nai lunga la wala nei Taeao just full on le bottom Malo soy fua ol si fufonga Samoa Radio Samoa tasilima ivatolu amo se kia Radio Samoa. Major weather events have created significant challenges for Auckland, while game-changing transport projects have created massive opportunities. It's time the plan for the city caught up. We need to better protect people and property, enabling more homes where it makes sense, where Aucklanders can walk to the shops, catch the train, or live closer to work. To learn more, visit AK Have Your Say Auckland's Future Housing Plan. Submissions are now open. Brought to you by Auckland Council. Tāmaki Turiki. All together Auckland. Talofa Samoa. E mawhaira sosoni atu Dr. Chen I ngasi o le maisoka, toto maulonga, ti ngale tino, whapaui no pauna, maisela, mangyesa ma le kanesa. Maule tie whaamamai lo puta ma le paste mo nifotinga ma le whaamanongi no lo fofonga. Whapea products po o loha sosoni e whaala ma le mole ma dark spots o folinga. Ua tele ungali ua mawala to pepe o nar sosoni a Dr. Chen. Ala au noi le lua fituono tolu fitu, lua fituono tolu fitu, pe a fiuane I le lua ono, Great South Road I Otahuhu. O fia maua sau ta vale po sau piki apu, ai tongi ta I vaiaso, lua vaiaso, pe ta I masina, o le sleek cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whaingaruenga a le sleek cars, mo oi malo a inga. Aua e te popole I se mea e tasi, te tala fitu aso, mai le sifulu I le Taeao, angai le afo le ono le a Fiafi. Tele la lai au kilani I saute, mili mai loa, I le o lua tasi fa, fitu lua selau, po le o lua o, fa lima, tasi lima tasi. Tole, ka ngā la ukang whaile sa, ma whaile snapper. Hai, I le maua e la uka, ma whaile angai. Ke rua maua la whai eiwhi, oka, upu. Hai, ko pe tau no mai rau sa shimnei sa mani. Ia, se kau mai, o whenga whakau e koui. O le kiwi fish. Le kiwi fish. O se whalei a Felesi au Kilani. E te maua umaita o mawhaolo sami. Susu mai I le 5 Car Road, Mount Ruskell. Te tala I le ono aso. Mai le aso lua I le aso sa. Mai le se fulu I le Taeao. A fio mai loa I le kiwi fish. I le 5 Car Road I Mount Ruskell. Sorry, se fulu mal tolu mino tolo talo le tula evalu le tu mo le sama se fulu tolo a mo a matanga de vai aso lon se fulu ni aso no vemo tara fulu le lua pe lua suma lima manatu manu mai oi. Le Taeao le mo se fulu inga I Samoa ma le suel tatu vai Samoa I pia. Au tatu tala mai Samoa pe tala valu I le Taeao nei Fiafia o le Taeao. Sa
te chomino tolo tortano nei chula valu po ke lingi feo ia ngi vai ka ni pe fa koi fo wa ke le afe o le feo le sami o feo iso le ngona wa taro pa Samoa pe mai fa fianga me asive wa le sil nei Taeao kia good morning shoot so e fa sa o lai titi na yo long mata o le tino le ata la ile awala patule pasi o mata umalava ole pase se u abile tama ita shubiri ba le mata tio ata toi pasa sa ole ole no ole le driver u sui fo iana fainga u fo ilume le ave ma faia na fika shubiri ba u sui fo ilana mata Patasi ilana faata Take love wa ata na oia ilona So swing ole kia itaili uma Aole musika ua Matavoy ole kiki iluna Sele Afrike si tutumai musika reti Oh, sele empty Shoot, ai musu ane lo le supo kako e ala chala alu e ilalo so e sipile ato amo ile tawa utu ilunga masau na me paketai masiana atsa pa se tangata shubiri ba aole ave pasi wo fa ibilona mata pase se ata Amilo ile taulana Ole po ile ya so saule mole manaba Shubipa ai musu wete talale aso Lai out silo mai sanata Yo olaba isike ke kuwa ele mawala Sui sui la apasa oloa ile maketi Luo pani keke ai Nule pai patali eta maiti Saumana manaba pakaseki emo mata
O mawhai ona awina atu talafou mai Samoa. Ona o le lango mai ale ofisa malanga o le Ades Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, faselau. Tolu iwa, lua o, faselau. O te whatalofu whaelo tātou wa tunu i le a matanga o le nei vai o sa fou, wa tātou mafuta fo i o wā le whaapoponga o le ngā ruenga whaiwhai pēa, tala tau longo mai Samoa. E le tau nua na tango fia le whaam sinonga o whainga palota le asfareile ua mawae, le tālo sanga i toi whaauia i tua, le tangi tau palota mai le tu malo wha palota o whale alili tasi, ona e toi lua aso whaia le asu e suenga, ai taunu atu le tālo sanga le vanga wha upufai e pui ai a te tau o tangata, e fia ave ai ma se tasi o i tū a wai, o lea mata upu tau whaam sinonga o le palota. Ma wapolo ina i nei e le fionga le whaam sinosili, se tasi o whai pule o lea pāti wha upufai, le tō wha nāmula uru bapali i leota sami leota, ina ia o atu i luma o le whaam sinonga, e wha ailo atu le mafua anga o lea tālo sanga, lea o lo tula i aile ali lo ia le fionga whai malo matumua Matthew le misio. O tatia i neire su e ino le tālo sanga e toi whau i tua lea tangi o le palota, se i mua ilo lea tālo sanga, e ilo ai le talia ma le talia. O le stofi o le vai aso nei, e su e inai le tālo sanga le vai ngā wha upufai o le hero PP. Ai leanga i atu o le wha amsinonga o whai ngā palota, e su e lea tālo sanga. O sa iri nei le tō whātu i loma tusa lani se lota la meko, o ia na wha uruina le tangi o morianga o whātu sina wha ala tua, wha sanga i le sui whai pule o whale ali di tasi. Se leo ia e tūla i e whina wina lana te atu le tālo sanga, ale pāti wha upu whai sa tau wā ai le palo ta tele. O mafua le tūlanga, o na ua wha iloa le lo ia le sunga ia Alex Sua, lea o lo whina wina le tangi tau palota, e le mawhai o na ia whina wina le te e le ua tangi, wha sangatu le tālo sanga le vaenga e pui a ia te tau o tangata. E nisi o tala mai le wha amsinonga o whainga palota, o les freire na te nei na tu ina atu wai whinaunga ma fora sanga whaiu, alo ia i le tangi tau palota mai whale alili lua, lea ua maea o na su eina mori mau. O les freire fo i ua mawae na wha mautu ai le tālo sanga, e ave i tua le tangi tau palota le tu malo palota o vai maunga lua, le ana wha urua i le sui tau vā le wha tua i le tua Samoa utasi, le fionga tama le tātai Mang Jensen, le tangi wha sanga i le sui whai pule na toi whiriwhiria, o lo o langolongo atu i le vaenga i pui a ia te tau tangata, le tō whale na tai Victor wha foi tama pua. O mai ale paya inga sfuru fitu al pāle mene i fuanga le urua i whainga malo, ale vaenga wha upu whai o le wha tua i le tua Samoa utasi, o wha i titi ai e tā lafu tutongi al company wa lele le tunuu, le Samoa Airways. Ai o le tolu tau sanga na fuafua toi au mai eise wa le tele, a wā malanga anga i atu i New Zealand ma Australia, e le tau no. O le ua wha ilo ai e le pāle mia o le tātu utunuu, le sunga la auli e le mali e toa le ua te apolata i Valfosi Smith, i le pāle mia o le malo New Zealand, o iai le fuafuanga e toi wha ngai o ia malanga, ma wha o ngai se wa le tele la poa. O wha iloa lea fuafuanga o le tātu malo, ina o whaia se whiro inga le pāle mia o New Zealand, ma le pāle mia o Samoa, a o iei pēr iau te roa le seiri ngā tong whitia le te tai o le tātu malo. O le te mua lea ua whiro iai, le pāle mia o Samoa i le mai o le whai ngā pālo ta tele ia au kuso, ma le pāle mia o New Zealand ia Christopher Luxon. Mo wha ilo ai se pepo wha sa longa whalawa i tele, ma i le ofisa so upo le malo, o le tausanga faudu o luono, o le a whea ai Samoa, i se asi e singa tau aloa le pāle mia o New Zealand. O nisi o mata upu na talanoa ina e vāo tai o malo e lua, i le whailoa inga na whaia le ofisa o konsula o Samoa i au kilani, o awala e whesoa soani mai ei New Zealand, i le tafi e seo soli tu la fono, o le wheawe e ino la au mawha la au whaasaina, o le atina o tangata tā whao, o whataua inga, ngā luenga whaavai teimi, ma le fuafuanga e fausia se whale mai au tū, mō le tātu watanu e peo na tāula i lea fuafuanga e fausia, lea ngā luenga i tuanai mato. Ai le tō e se ai o le atunu o e le fionga i le pāle mia, o na olana sa ili ngā tonga fiti wa siria nei le whaavai yaso, ma maua ai wheloa inga matai o le malo New Zealand, whapea le malo Israelu, wa wha iloa e le sui pāle mia le fionga to e lupe,
Maui au tele po muli nuku o ne semo e le whenua inga matu stala, i le asa whareile ua mawai, o le aso sifuruono o le masine le neo November, o le atu ua ai au te aroa le te tai o le tātou malo, ma toi taliu mai i lo tātou tino. O le uto e wha mautu a tili mai e le pulenga o le company Va'alele, o le Samoa Airways, le whata ua ai o le puipuinga o le saunga le mui le na au nanga, ma le tautua, ai maise o le tā ua o anga maa mi o tausili, o lana au whainga aluenga, a wale o fo ina atu o le au nanga i lo tātou tino, e peo na mafu aila na porkalame na amata le tausanga umawai, o le whai o suenga po test, a li matama tai o ngā lulu hei le company Va'alele o le Samoa Airways, e wha mautu wai e le o wha o ngā pe tango fia i la tau, o so se tu ai ngo fuala au wha saina po na koti. Wa whalia le ofisa siri o le pulenga o le Samoa Airways, le fionga wha wa o tā wā whatu tielu, i le pepa o wha amtalanga me le company, o le tu tā ua lea i le wha mua mua le saunga le mu, o le au whainga luenga, ina ia mauti noa e o ngatasi male tau tua o lo lato wofo in atu. Wa wha ilo ai e le Samoa Airways, o le awha au au pea lana por kalame, i le sila mamao lea e wha mua mua le saunga le mu, o lana au nanga mō tangata lau tele, ai maisi o lea tunu uwhimalanga i le company Va'alele. Wa wha ilo lau tele lea finangalo, o le ofisa sili ma le pulenga o le Samoa Airways, wa lango ai i tau mawhainga uma, o lo whaatino e wha i titi ai le tūlanga mawalunga wa iei soli tūla whono, o le umia ma le tangofia, o whala au wha saina ai maise le aisa, lea ua le ngata ina mōri ai le tū pāo li, ai au wha pia foi i le tū pāo tama tai. I tāpenanga uma tau sala e toa sifuru ma le lua na tau sini o le tau vanga, e sa ili ai se tau sala o Samoa mō le isi no fua inga sifuru rua masina. O le pōle astona ina te nei, na tu atoa i aile whai mea le lei o tama i tau vāia lātou tāpenanga whaiu, a wā le whirwhiri ngā whaamasino, i lātou na lātou tongi ina vāenga tāu o le tau vanga, e mau aile tama i ta i a mānu māno. I le whaatumuri ai fo i lao le mōta tere o le tālonga soka i le Pia Park, i le au langolango o tama i ta i a inga mawō, whapea pisi nisi sa lātou langolongo ina sui tau vāta i tasi. O le tau nuungo le wha moe moe, wa manu malo ai ma wha pale le tama i tai o whenga i mali i soti mapu, e tau veina le pale o le tau salo Samoa, mo le tau sanga lua oru o lima i le lua oru, ono. O se tama i te le vau lua sfulfata o sanga o le soifua, o na fioanga o vaisala, sa papali i mawhale lima i savai, wha pea maunga fia i upolu. Na langolongo ina o ia le Paradise Finance. O le whaatulanganga o tau sala na mautulanga i leo te lenga o le wha unga wha amasino. O le tama itai o Maru Seana Olivia Kelsey Sistiti, na langolongo ina le Tapa Creations, wa pito atu le tau sala o manu malo, wa ia maua le tūlanga o le First Runner-Up, ai na ia maua fo i le wha ilonga wha pitoa, o le Miss Tourism Award, ma stasi o wha ilonga autu po le Main Awards, o le tau sala pito le lei lana taleni. O le tama itai o Brazila Tato, le tau sala Samoa mai New South Wales e Australia, na ia maua le tūlanga o le Second Runner-Up, ai na manu malo le tasi o whailonga autu o le Best Sarong. O le tūlanga o le Third Runner-Up, o maua le tamaitai o Painu Lasi Barch le au pepe, sa langolongoina o ia e le Oriana Siva Academy. O le tūlanga o le Fourth Runner-Up, po le tūlanga lima, na maua le tamaitai o Julia Liulangi Leuta, o le tausala mai le tūmalo o Whalea Lili. O whailonga whaapitoa, o le Miss Internet, na maua le tamaitai o Painu Lasi Barch le au pepe, o le Miss Tourism o Maru Seana Sistiti, o le tamaitai i ata le leip o le Miss Photogenic, na maua le tamaitai o la Rona Tivoli, ma le tamaitai i tausala tausafia, po le Miss Personality, na maua le Painu Lasi Barch le au pepe. O whailonga whaapitoa po Main Awards, o le Best Sarong ma le Tiputa, na maua le tamaitai o Brazila Tato, o le puretasi silisili o na delei le Best Puretasi, na maua le tamaitai tauva o Paulina Tapua i Soti. O le la e whaaleanga nuu pito sili o na lelei tapena, po le Best Traditional Attire, na maua le tamaitai o Blessings Schuster. O le taleni, na maua lea e Maru Seana Stiti. O le Siva Samoa silisili o na lelei tapena, na manu malo ai le tamaitai o Tiare Silvia Vaaing. O whenga i mali i soti mapu le ua whaapaleina e vea matau salo le tātu utanuu.
sa ia maua le whailonga o le taliina leo le fasili po le best interview whapea le whailonga o le wholasanga a mata sili o le lei po le best introduction. O le sfulu whao ai o le tātou toa Samoa, ai ono ai o New Zealand le mai o le awha mua o le tālonga sa edison pini ma le Warriors i le Fiafia le Sosa. E mai ale awha muri e peo na mai mo ina le tātou o tunu, whapea le langi le laka piliki. O lo tūmau pēr sfulu wha ai o le tātou au laka piliki, ai wo o ai o le Warriors a New Zealand le tolu sfulu ono, ma ua umia i nei a New Zealand le ipo le tāminusanga o le Pasifika. Ai le alo whaivo le tātou au laka pio le manu Samoa le tāminusanga sa ili awanoa muri, mo se awanoa i le ipo le langi. O le na tālonga mua ne whailo ai ma le au laka pia le tunu o Brazil, na manu malo i ai e fast food valu i le se fulu a Brazil. O le tāminusanga sa ili awanoa muri lea, o le a tāalo ai fo i maaua le tunu o Peresauma po Belgium ma Namibia. O tūpai o lo whanga solo ai nei tāminusanga e whamautu ai pe sao atu, le tātou au i le ipo le rangi i Australia. O tala amatei o le nei vai fo, seifua. Talofa, we're the casinos. Talofa, this is Pat Lam. Talofa lava o a o Lapi Marina, mau pelo li tio. I le Radio Samoa, tasili mai vatolu amo. O le ipotsi mai lunga o le alatele, ua awina atu on o le langolango mai le ofisa malanga a le R- Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, whaselau. O iwa, tolu iwa, lua o, whaselau. Paingala tamai lunga la wala nei vangona Taeao o ka se polo ka lunga la wala i le mamai atu le nei Taeao fau a maise lava tātou lo malanga mai si sifo. I le tilitilo atu malanga mai si sifo a mata mai lava i o Lincoln Road on-ramp. Lai whiololo le pasi mai o Westgate anga i Royal Road. Lai pisi a lai flowa o mai loa Lincoln Road on-ramp po loka whasolo atua tātou a mata mai lava i nā whasolo mai te ara tū. Whasolo mai ai i Rose Bank, Point Chevelia, Western Springs, Link o le sifuluono anga i Southbound, State Highway 1, ma le Northbound, State Highway 1, po loka i le nevanga o le Taeao. Ia mo tātou lo malanga mai sifo le nefo i teimo le Taeao wholo tu mau fo titulato le po loka lava ku meo anga i whenua pai. Tātou lo malanga atu nei saute i le vavaiatu i le State Highway 1, City Bound, po loka Drury anga i Papakura, Whiololo Papakura anga i Takanini on ramp po loka, Manurewa on ramp po loka, Whiololo va Manukau anga i te Irirangi, e nei vanga o le Taeao, whasolo atu i Stamaki Road on ramp, whasolo atu ai o Tāhuhu, Highbrook o Tāhuhu, Tip Top Corner, Mount Wellington, po loka nei vanga o Taeao, Whiololo va Mount Wellington anga i o Leslie Penrose po loka nei taima o Taeao, a Pasielo Green Lane, flow le mo le malanga e le taulanga i au kilani. So vanga pisi na nei vanga o Taeao, pisi fo i o State Highway no se fulu a mase lava va pasima o Tano. E le va Dominion Road whapena fo Hillsborough Road po loka i nei vanga o Taeao, la Whiololo lunga la wala papa, lei fo il malanga le malanga lele lo se fulu a, fa wau mai lo se fulu pisi o Massey Road on ramp a la flow pasima i lo Puini Road anga i Lambie Drive on ramp around Rainbows and po loka i nei vanga o Taeao. Ia ma le tēnā vāenga la wala afta vale. Tu langa nalo i lunga la wala nei taima le Taeao. Ia wo fo le taima mole tamaiti la o ngā whamon mole ave whamon mō nei whanau e saunga le mōre nei Taeao. Le poti la tamane nai lunga la wala nei fo i taima le Taeao fo. Fua sau malanga mo Samoa ma le Pasifika. A fio ane loi le la lao le R- Travel i le tasi Malu lima Great South Road i Manirua. Po o le fitu lua o Shaughnessy Street i Papakura. Mo wa pase se pa u. Wala au loa le R- Travel i le o lua lua whāmalu o. Po o le o iwa, tolu iwa, lua o, wha o. Le R- Travel. Paingala tapane nei le talo le tauri nei fo i Taeao fau i le wawaiatu Samoa wa au sia le losi futolu le maurunga le vevela
ina wa tele valu Samoa tu mawinga awa pa utimu Samoa le tele taimi o le so whaina o le luas fului vanga le tolu se fulu degrees Celsius mo runga le vela le Samoa e le ne yaso lua se fulu ma le lima e lona maualalo ia o le tulaga na lo i Samoa le nei vanga o le Taeao fatala fatu pa anga le tara pakalame so se vanga le tunu le sunga ya sua walika po sua walika la mai mai oi mut fanua ala fatu nei Taeao fo mal telo isi pa anga isi pa anga Samoa fa pena fo America Samoa ma lo la se fo mo ria ile nei fo Taeao fo o va tu tulanga ile tau i Australia nei temal Taeao fatala fo pa anga o mala val tara pakalame so se vanga Australia ma lo la se fo mo ria nei Taeao fo good day mate Faisi maru lua la moi Canberra lima lo yele ne vanga o Taeao ala fa so po o Taeao langi de le yele aso ato lua se fun malua mo lunga ma fa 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 mawina mole la moi Canberra ele ne fo yaso ele va vai atu mel pones futasio ele malu lu ne vanga o Taeao bringa fa mawina o tau mo mel pone awa o pa timo ni so taimi se fun malai va mo lunga malu le fa mawina mo Melbourne le so panga o maltara pakalame Melbourne malo lava ia le soifua manuia e le tele o isi vanga ia Sydney Australia good morning panga maltara pakalame so vanga o Sydney Australia malo lava soifua manuia e le vava ia to le nei time o le taos futfalo e le malulu o la pasolo ne sulmata o fiele la mo to le so mane fo le mafanfana le elus futolu e lona maulunga amatanga nei vai aso o tato iai il Baba ia tu Brisbane Australia los fulo il mafanfana nei vai o Taeao fa sorona awa o pa timo lang le fo iniso taimi los fo maleono marunga de bella fa mawina mo Brisbane e le nei fo yaso ole vai nga siliona de bella Australia Darwin los fo tolo lo ile nei vai o Taeao not sure pola le taimi wo o to ala pasona na awa pa timo e malo sisabili ni so taimi tolos futolu marunga de bella fa mawina mo Darwin le so tele na o si vaenga Australia pora yai e we vanga le Taeao Perth Australia sfuluono lo ile malu le ea ala pasona fo ina susulmata ngo fiele la le so fai fu si vela tele le ea mo Perth Australia tolos futolu marunga de bella fa mawina mo ne fo yaso tele na vanga Australia mal tula ngo ile tau Famawina mo lam tanga nei vai aso tato yai no fanga fasalanga radio Samoa mal tuna ko ile tau le so tama ki makaura wo kilani sfuru iwa ile malu le air nei vai ngole Taeao wa vai atu fa mo mai le manaya tau tata mai sina langi le leila titi awa ala ale manaya mai le se timo pa o nei vai ngole Taeao winga na tau le so awa pa utimo ni so taimi ma mafati munga la wa uli mala fiafia na nei ni so vai ngo kilani lo sufa Maulunga le vela fa mawina mo kilani le so Taeao pe audia awa lang le lei lo so tasi maulunga ma fana le area so Taeao ba ngo tu watu le so lulu pa ultimo le ba ngo au kilani le so lulu fa so point awa pa ultimo le stoffi awa lang le lei le for railing fa so point awa lang le lei le sto nai fa so lang le lei ia le aso sa Fama bongo mana utu na mai la tau nei foi table le Taeao la tunu ala lampa pa au ni se vai nga o le kilope ile tel tunu ngolo maria mari tau mo tau nei so fo ta to lia tau to bole be samo spalima eva tolu amo ta to tala mai samo per fa fonga nei Taeao te fa salawina pe atali tu la se fulu male lu le o le so mal fitul po ara nei o le si fa pongo ta to tala mai samo o le tala balu ile Taeao mo fa fonga wo fa longo bo se fia wo lo me o le petiolo tupu Samoa amatanga o nei vai aso ua tātu iai. Ia, o le ngata o tūlanga i whamsinonga, o whanga soro whai whamsinonga, whai ngā pālota, tau si e mawe o nā maua ni unga o ia whai whamsinonga, ua se e sā o le mālo, ia tau si ia langa e mana bia le whai o le amia tonu, i whamsinonga o whanga soro ia kau si e mawe ngā maua, se unga o ia whai vaenga. Nā ona toi titilo atu i le tūlanga o iai, ia le Miss Samoa, pageant pena yele fai unga vai yaso ia congratulations e le tau salo Samoa pale mai le lua fe lima lua fe ono fe ngai mali e soti mapu ia pe ona fa paleina e le pole astona e na tuana ia tunei ia ole wa vai atu ia o le tulanga na iai le wa pale mai lu su fauna tau sanga fa pena ona Fiafia anga vai sala fale lima manga Fiafia iva ma sapa pali
So o le tātou tau salafou na Miss Samoa lua fe lima lua fe luono. Yeah, congratulations for le tau sala na tau nei New Zealand. Okay, Lani. Miss Marusiana Stiti, Tapa Creations, first runner-up. Ja, na whapena fo'i ona whamliina first runner-up pe ona iai. Ia ole tulango iai first runner-up. Ne pwena mana malo ia Marusiana Olivia Kelsis Titi, Miss Tapa Creations. Second runner-up, Priscilla Tato, Miss Samoa New South Wales. Third runner-up, Baino Lassi Abaj, Lau Pepe, Miss Oriana Siva Academy. Yeah, my fourth runner-up, Julia Liulangi Leuta, Miss Falalili District. Yeah, Maltelo Nisio Fainonga Fapitoa, Namaua, Tausala Umasa Tausinio, Special Awards, or Miss Internet. Yeah, Namaua Baino Lassi Abaj, Lau Pepe, Miss Tourism, Marusiana Stiti, Miss Photogenic, Larona Tivoli, yeah, my Miss Personality, Baino Lassi, Paj, Pepe, Oishi Main Awards on Paul, Best Sarong and Timota, Priscilla Tato, Best Politasi, Paulina Tapoi Soti, Best Traditional Attire, Blessings Schuster, Best Talent, Ole Talini, Marusiana Stiti, and Best Siva Samoa, Tiare Silva, Ai, so Ole Tulangarana on the Toy Matu. Ia tulanga ile tawanga fo le Miss Samoa ia peona iai ile fa ngora na yaso e Samoa ia mal tulanga e talonga ia peona matu fo ia tatu talonga le tau fitu nei le Taeao ia mana il tawanga tatu man Samoa to luala tu talonga la toy ia sa 87 mo le ipolo langi ole lakapiuni le host au stadia lua fe lua sumar fitu to mo ro Samoa falima e batolo amo e lo sutasi lo tani le tu la balu. Ja, os mala fa fonga tātou mau fa Samoa am tākara nei vai aso tātou iai. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua foi e tāo fitau muli le atunu. E lelei o na vai ma le malo. E vapea le tala, e tau nuu le mamea mai sa vai, ai umalo le tau ana manu malo a ilo na uso o le malu, ilo la va ma lele. Le tau a fo ile e vapea na tutu ia ia le malu le li I le tau, ai la velua ai malona soa tau. E ai o na maua lana ingoa ipu, o le whaatau mamate malona soa tau. O na whapea atu lea o le mamea ina ua na vaia se mea winga ese. A o tō le sela o le malu. Ta alofa le malu. Ua e vai a ma le malo. O lo pine le nei la fonga le mamea o na o se tasi lea o matai tautua I le suafa le mamea I le fanga. Vai ma le malo. O upu e wha iloa I se wha malo ma se wha ea I se taunu unga le lei o se wha moe. Po se tangata ua e malo so na tau mwhai. Malo li le ono sai ma le whinau. Mo lewa na e whelafo ina oi puapua ngā o na o le whainga tau lea onga. Ia o lea lava ua whaau oe. E ua taunu le upu e le lei a le vai ma le malo. Manuia lau whaasau ngal nei asu.
iwa tolu. Find your thing at Unitech. We'll give you all the support you need to succeed so you can find a career. Find a job with connections to industry. Build your skills in architecture, engineering, or social work. Get creative, learn a trade, teach our kids, or break into the business world. Choose from over 100 courses, whatever you're looking for, even if you don't know yet. Find your focus, find your future. Enroll now and find your thing at Unitech. Visit unitech.ac.nz. Beta Drive Doctors, ile taulanga fa tau I mangele, fa pia manrua. Mo le vainga o so singa se pe amana o mia. E fa tino e foi matui pui o le fana witi, o tui pui le COVID is flu river, mo I lato is flu on tau sanga malunga atu. Fa pia matui pui o le flu. Vala au telefoni, 255-25 mo so vano e fa tino ai nei au nanga. O fisa fo mai mangele I taftafane o McDonald. Amanrewa e taftafane o le faletusi po le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. Awani MC afasala lawa tu sa ole radio Samoa le tamu sanga teto fitu le Malisi Pacific International Sevens. Ile aso se fulu male nimo November male malata alo le Malu Rovers I mangele magde iva le Taeao. Los fulu au malo los yo le afina wina le champignon le nefo tu sanga Malu au mai Samoa fa au mai fiti mai si au mai New Zealand. Le Malisi Pacific International Sevens lu afe los fulu male nimo. Awani MC lu le YouTube radio Samoa tasi lima iva tonu abo. Wa mafayo na awina atu nei fa sala launga. Ona ole langolango malosi ale dry-bond construction chemicals. Fafsota inei loa alithia famuina ile olua tasi o falua tasi lima fitueva. Olua tasi o falua tasi lima fitueva. Sunga o whenga whakao elo kawale fo maunga Max Ila. Senga uka amilo i au kilani. Mo koe foi mai lawa I o tara I le Taeao World and Auto Limited. Lea I mau aiso skoi ngā meg ma pa uka awar. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka aladwa ia so le kokongi. Le Taeao World and Auto Limited e te mawai ta awale ma pa utau ngofia ia New Zealand antoa. Mo fo I se ti mag wheels mo so se tu ainga ta awale ma le telo isi au unanga. Warren of Fitness I le na ole se fulu tala bea I wha I lo iena e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitua. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Taeao World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Sue mai ni ulu mai jeu. So sala ma sei la melenge ki ai o ele ala tele. No pasa la ele ala tele masio ponga wata malepe. Mama podia sole pa te la neole tama mai meleke. Oh mano paya tu o de matele. Sola na voice tabuala me hace más pa alata y le paito toda olea a sala sabali vali solo y le ala pero se tiene male taula a este le lo hay la lava e mamá lo tu malo a la paga sola ma se le meleke y ahí o solo ele a la televisión como aguanta malepe o uma podía solo pa de la neole tama mai meleke o uma no paya tu o se parte le tele de una vale tu sameme
so na la po fa pe por fiwaso banga uso banga huya ba no lima la pa ke pula go ali siga ba no pa fu lo ko mo vie o so le papa la ke no ko ali e fa go vie no e ke pa pe la vie ya si lu a ko lu pa ba siga lo lu e o fiu bele fa ba ko ba ka no marca bula bomba fa inga yu fio ka o ka ba walunga wa se le o so tu le su so le su ga no lo le fe u bela ba yo ku pa ni papa tu ba lulu bela ke ba wala pasu I'll find your time Richard Park am Fiafia fianga o Taeao to Radio Samoa for lima iwa tola moto luas for lima bino tolo tole talea. Ole tula iwa to pauda bino tolo tole tana bukalami Malu le Taeao la matanga o neva so tan to ia so fuo. Va yasu te tasi avano le Malu le Taeao tana no toile matanga wengo le leo. Telo fo tuanga matima inga fo lo mai wa sanga de mo tan to so sabaingo o kilani fa pena fo sabaingo New Zealand. Ya, ole tamari fo le tunu le fo ngor santini e a tumarwa siki a shulo fa smail tar bukalame ele nei fo Taeao fo tumarwa ma lo fa te tele moltemi ma lo si fo maria le Taeao fo. Ya, ole vinga bal fa te vai tatu tapa si langi. Ya, ole ola mal malos, le o vai aku. E ana malolo tatu tuanga ke te Fiafia le Taeao fa pele ya tatu pele. Ile nei Taeao fo ma lo le usu ma lo fo ia la mataina fo yo ngā wenga nei vai aso a mesi nei fa na ya o ngā malo fo tau tu ele nei Taeao tawai. Malo o ka ko pe malolo pe malo e paki am Fiafia ka go. Tau furia na sila fia le tunu ia ele o se tala mo se la vea tawai. E mo moli alfa malo ia lo mafana wala tunu tawai. Wai ele fungo fia e fai mata fai ngo fia ka ko kilo maka ko lo ku ngai ba fo yo ngo skip ele skama ya ai dunga ron malai ele se ga na ga le tawai ia malo fo i ta tunu uta po i nei ya weekend. Malo fa tai stay mi ona ole ol ta por kalame tu lang fo dei parades fa pena fo i sang le mulunga la wala pe ona yai le po ai ta amanta le mau e ya nei matu o fa ta malatele ia matu poi fa lave nei fa na wa tu mana ba ia e lua vaenga o vaenga le tawai e mana mia le sosoani nei tatu ai ngai nei matu o no lo ye nei fa lave lo mati ai le fa na e me se lava pe a o fu le tulo le ngana la fa ngaina o le fa ta ile fa na no se fa lave le sa tu pu le weekend tawai e finga tai le ma fo ma tu na fa singa e me se lava pa tu fa lave fa na ale tu la fo il fa na ai alu tina va ai le si fa na e fo i me wo i nei fa lave wa fa ina le fa na ia nei tato inga fa mo mole ia me se fo tama por tina fo i avero no lango ma so soni i na i so to lo po i se fa na fo le inga fa na o le si va nga mula fa ftai nga o le ta what's wa fa na si ai ngene va la mai le weekend ta vai nena mawai si tama titi le ile ta fanga le ana le lo mama fa si mama me le na si ai ngale ona tama titi le ya ai mawai le si samaria le masiona ai lucky o man tu ta vai le se ta si le na ma so i fu le weekend i le sami i la lot i mission pay ko i mara ta vai ya ta to tu fa ftai le i le na mo si alo le ia lo vai fa le si ai ngale i la sona na ia fo tuanga foi fa mo le au no fonga fa tele wa le fa na wa ta vai mana ia pa mau tino le o sa ngale mu se le ai se mangong papa ki ta vai pe a o ina tu pus fa la ve fa na ko se ma nei ia fo se ta fonga o no winga avel tatu fa mo le vengo tatu fa na ino fonga fa tele lo tatu
tātou titafa pe foi tātou whātanga tawai. Se lau pasene wha manatu nei Taeao le fo tātou ele vai teima le mawhana tele nei ainga le ao fo e tāwha lunga le tāwhanga ki lo kala whenua le leia le advice nei Taeao. Sa o le tawai. Mi se lava te lo tātou swimming pool, tātou vai tā ele le la whaitu o tātou whale matua foi. E iai tu la fono ale malo po le kanso e winga I vai nei ai le I whaatau ala sa vai pau turo vai tā ele fu le pau. Whamurumuri, whamauti no le o e uia ma e usta ia tu la fono ia o wala sa ngole muro ai ngai mesela wal whanau lai tawa. Mana ia, malo whaftai le lei o la tala noa e parati ana po. Ia wala foi pe na tanta ua foi pe malolo pe malo tanto au po le man Samoa po le to Samoa. E o soale me malo si ka masa. E ei nei leo fobia to mai ana po tawa. Ia. Wai kei vai. Kei vai pe malolo pe le ta uta vai pe fai fo New Zealand pe fai fa foto New Zealand ke le ai tolo pulo mori la fa tai ile tunu ta vai e tu sai tatu sa vali le po na po e mo ia na ia inisi of na fa fita u la iti manisi u la to ile usta ia tatu tu la fono fo ia mai se la vala vai en po ta vai tele fa na u la iti la lo fo le balu tu sa po le sai fa fo ma fai to fai fa forking o mar fai ko e fa la fua e ia na vanga fa pia ai mo muri la fa stai la tunu e le man ia fo fo tuanga ta vai ma ngai o sa valia no polen fai I mangele wa mangele no iai pisi fo Clinton e mo ia e pe ia mangele no fanga au tu alo iai ia tatu tunu muri fo fa stai la tunu usa ma tu tala noa fa malo fo ia ma mai fo le venga ia ata vai walu kumu so le fengo fi ai fa tele tunu le matu mo fi so vali ele ina misa fo ina fa in pota vai e kele la fo I tu le fa fo la tu se o kamiki la iki fo ele kai la mosi fo ia ora la tele na vai la tunu ma na ia le right fa sto tele le pon mana tua e fa maru tu le tunu le nga ye ni si vai nga sa ta fia I tatu tunu me fa nga ino tatu me fa papa ia ono le matu manatu lea o le soifua ma le saunga le mo la tunu u le po ala la tiri la yo le tunu u fa le tu lango ile ngate na yalo fa na la tu talong ia fa dia fa tatu sa ya tu lango fa mtanga lu ngane le ia le wo umar sa varia ta vai a vola va nge ko se fo si singa nge me sa vai ka fa kan kali le wo kapta vai ai ma na ia ta vai le wo umba foi ia nei vai ma tu ta vai le ai lo fa tanga le ma lo le tunu e fa ia vai ngam fa ia Fiafia ai fa ia ma sa ngole mu ia o I kanga ko ke lo la lua me le tupu Taeao nei te vai e ka kala la fo ka ko se la Malu Taeao fa le ko fo le wiki e ka ka le wale fo mo bidi fo fega lo wa ma I ka ai lo mo ia ia fu fa le tu ka ko la se I ga le vai o le ia so e ka ko sa vali o por ka pega fo hours kia ia fo ata vai sisi pe sisi ale nga le ko mo sa wa ko I skalo nga le la lo pone ai o se vai nga pito sili le ona ta o ta vai o le lango ele ma fa yum tanga lo nga le lo fa tino nga lo nga na ila to pe ale ile lango le tunu ia ba to le fa ma lo ta tu tunu ia ko ka pe nga mo le sa va ta vai sa inta la vele fa ngor vea so pisel to mtanga ro fe lo ta la vea ma lo ma to tilo ta vai ia ele skanga kala wa maka voile le to telo au sisival au ka fa a nga lo mana tu o le vale nga yai e la kita a to se fase fu centimeter pa ka va ke ia pa ku ia va nga fa tai eu so mai ali si ave ka va le la Fiafia me o pole ia e pe o fale ke le la bea ai o le si le va nga na va ia mtanga luenga e tele tatu tabale la vele weekend e mo ile vala e tatu sabali a tele tabale nga o ile la vele weekend ai o le si le va nga o tele la to ye le fit tu tanga luenga le ia mo o le la vele tabale ia o tala no le va nga le o la ka me ia kulo I ta fa le la ve fu ia mis e lungo la wala le sa ye ni si va nga road rage ta vai le sa tu pu le weekend o le whanau noanga na vai e tau i e road rage nei reno tilo i e. O ka ngaka lea ngā awhia, e whea rua I kau le ua
i le onga tulu whaafonga te vai. A muse le tunu, o le si vaenga e whanau ai, o lo i alo ma whanau e ka iungo kausanga. Malai tifo, o le se wa i ma Fiafia i tāpai. Te le loko le ale telo le tātou a whautuanga leo lo o ngā mo le tunu. Ai, a whamona mui. Hawa e whaia le vaenga lea, uka me kiri whani. Ala vea lau ka avale, peke fia misa fa ori sila vaenga, a feite sila fia lo e whaaswava. Angoi ki kau ma whaia whaatupu le misa i lunga wai, lua me mongo. O le tulo wale ngana, tawai, o le ka, o le mako ka, ua furele mai kanga kau, lai mana malama. Ma le mongo o ntanga luenga leo leo, ave e toso ta avale. Ia lo whaia i susu ntanga luenga leo leo. Ia ono ni manu anga fo sa mau ni se la to le weekend ono mi se lunga la wala ma ila to ia na mau o fio ona i tatu tapa ai me se la volo abi fana montu le tele ia la fa ingol fana pe a tupus fa la vela ngolo e fa so aba tatu tapa tapa alo fa tele fa sa tini ola ta fa u le Taeao fa fo ma de ma tu mo le fu tmo chila o nga sa ngale bua o le tawala ngale mtanga ngalo leo sa o le te vai moli le whanau du mo tātou potua o pe a mawhai te vai whamon fast food kilometer e tātou kolosi me se fo i whamon mole 5 minute le tu wala o wata wala piki le whanau o le whautuanga te vai whamon mole a whai o lo i eina e tātou walo o lo o pu e ka ko pasi se whamon mole whautua le whanau ngai se whaalo alo nei a pasi o lo o whai se whanau no wingo nisi o le whanau o lo o whaonga o lo fai a fu lele tata au pasi upu talafo a o le se pasese ana no fa ila pasi o le si va henga fa mole ia va ia la e el fana o se me ai o le tai a o le a o fai si ku ai o lo wala le tai fai se fa mal stino le fana mole aso ave se limba kala fa ta o ia se me ai le fina le si le vai no lo fa pole ine le tele wa o ta vai o le soifua malolo ina o le whanau e mese lava o mea ai al whanau ma lava ai lau pō se pō i le kausanga leo ma vai o le se tolu o mea ai ia whamon mole whawhewhia le whanau o le o tā pena le whanau isu ingo le nei tausanga ngā kalo manga o le mea o i ele mana malama o le tamai tiki ta vai o no lo sawa ina le whanau o le fifia maku o le ise kongi nga uma ila ngā kongi o tausanga. Whamon mole mātua, ia, e maunga le sosani ma le tātou mtanga luenga mone le whautuanga, tāwhai o ise vaenga ua kaureu ska i e fo i le whanau. Yeah, kids, have a wonderful day at school today. Only a few more weeks left on the nei tausanga. Whama losi, ia, vaenga tā uata vai. Ai eni vaenga o e mana mi ele sosani, sa ili se sosani mo e malo ai ngolo mo sosani ni se nei te vai. Mana ya. Le ya le tunu male fa fonga male mo male Taeao e la ba telefoni mtanga lo leo Billy so se time me na mi so ya. Vai se pebo ka pule e ba ku kangu mela mo ye ru just simba tasori. Wai pe o ngumel ale vidi mela tunu ai le fa ina le vai. Just tasori numero le va la vai. Lem tanga luenga lelo i fa lave fa fu se yo lo tupu te me nei o lo la matia e le soifua o le saunga le mu fa le ngai nei fe mo me tino o le tasi o lima e faia le vaenga le lungo le telefoni ma le upenga te fa langi ai le o se fa la fu se o lo tasi o valu fa iva pa mon mole Samoa e le o koe mau se of palolo e o fo ia o le kausu e le mo bela le e ia le na mana vanne le va vea tamai ele lava malolonga ai kali ala wala mai Samoa fai ke wala mai o vangoa ia pe ke wala mai ele o moe tu lo fa fonga la tunu tali ya lo fanonga la se vai nga te fia mala malama yo le tu la fono la wa ya te tau ke uno ka se o la o li ia isi kaimi e maua so te mi te vai fa mangalo la tali po la ona fa va i sa o nanga o le tau te mali i la sila mala fa fonga me tatu savali o vai atu e fa pe fo tato por kala me mas o stai mi lava te wala au mai ai ia e poto tau tai te vai e fo te me sasi ai famile tu yo foi valo filime le nei Taeao mo pelo malosi o var tau tu ina o tato tu ia ma tu fo ma fa nau ia mo se vai a so fi mal manu ia le lo fo le tua fa mangalo la tali fe lo ia la so fu
au fe ko ali oskadi tawai dia ko ia so fua ta te na i berta por kala be so fu me man via After the film sa tini mo tapo kala mel nei tayo mo ni favor matali na so so. I love tawai. Lavat. Yeah, fa se for the film sa tini. Tu mo ba se ki assure. Mal dara mo kala me mal tanga wengo le nei fo tayo no choice for tasi le iba. Radio Samoa's Valima Eva Tolo Amo to Valu Minuto to Talo to La Eva. O Jamana ya Georgia Fiani Lotalo Omega Cars, Aya Fellow Talo Omega Cars, Lassi Lo to Silo Tail or Tavale or Tono Lotoa. I'm fan for Mam Lama for my more Jello Tavale or Lantu Tau for Mam Lam for me Oma. Le sunga tong sia billboards and Lola Bangana Samoa Mam Lama be Oma Tatu Gana. Be Fellow Talo Omega Cars, Tong Sia, Malolans at my 5 time will table Nata, Malos inform Riozo. Yeah, good morning. Nangangal Fiafia, nangangal Fiafia. Katalo pa tu ela tunga po le tai fo tasu po kalame o le Malu Taeao lo tunga tabai pa malo le tu tunu le nei tu la le Taeao tabai. Good morning, sir. Malo fafte telefoi bon fata smile taru kalame amatanga nei va yaso le ufa to bon tapu kalame a fele tunu lo talo mega cars la silsila le tele to ngata vale. Ya le life so swani foi. Fa mam lama me oma. Ya ma ko everything of so swani foi ka fa pa una lo ka wala mo wala mo ah. Yeah. So le ba le sa mo tabai. I want poli. Pero o le mai le apo le ma o tule la fe na.
I want to pull it don't worry. Well, because tomorrow never comes. I want to pull it. I touch it. I would. At the point, I want to pull it out the way. O tangata foi le ngal tabuga ia tu mai le ia pole la ia tu langa la te le lava sa nganga te bai le nganga te fia ia te do la te lo ba ale a me ka se to le niti ba le Taeao o le ta ken ai fa kai ke le ba le tuma o mo ma te ba fa au le niti na fa ka lo fa tu la fa na Samoa te lava e mau me le ka le fa pisiki o le cultura le Radio Samoa e fa talo fa lava tong sia ina ke lava ma le fa lo fa malo se tu maria ai on all ni tai tang wala tala ta fo ia ta tu ta pinai de ko le a ta man tunga la se se ta tu fa ola ia po le christmas ia o le lava fa ina pa u ai me si na se ia me alo fa ai tu ranga mo la ti fa le a tu Samoa e mara tua a le te la xele na ti pa sa bale a to mo na ta ni muri le ti ia en fai na sa bale sai fa ngala pa se le sa bale ia te yeso te la xele te kini te lia ko te ni en fai na matu ke ki le au ta ki na le ia ni tu langa la to ta ki le langa e fai na bala au mai ka skola ia ma tu sa mo le fa te changal dore e la solution fa ke sema na pa volta to le fa to changale e ta na ba sai la bala to ka te mo fa pero te a te familia nga le al moa le fatto sangale le tala ina ma ke le tala ina la tava no to ni ele which break no la tabale fatto sanga te ni mato o sebe se tabale fatto sanga te ni mato o le fenga la wo ni te ni mato fatto sanga mo mo la pon karate te ni la wa ko o to fatto va no mi ta me tu la Samoa mai por fatto sangale ya pe tu varu masina tu le con kalate ia ka tu fa ba baila ia ka tu ngala tu ia fa mama abenga ia na fa pano tu atu ia mana tu fa pe tu fa tu sa bale le ai ku le sa le ai nga no ia mana tu le ngo tu tipo le me ka ken su mai mata na mai ana ia mana tu le to el lima se la ta la ta tu finga na ko ki na ai esse ai mata tu tu e a lima se la ta la so se ta bale e dua fili wiki tia ta toki apa mana tua e yon ai ele pa tua ni pa ta longa pa pisi ta bale keli ta bale faida ki pilinga amata mai lava ta ki the diners weekend atlas ta i wono pa o mai pa ta to loli ta fa solo mai ta to van ta to the 12 seater ale weekend caravan ta 12 seater ale high 8 the full uniform personal for high 8 pa solo mai la i ta minivan ta i valu uniform ta piti uniform so mai lalo mo ta apu for Winter Street with a Hilux o le Nissan Navara o le Mitsubishi Triton ma le Holding Navara o le kako PT50 yo for i pato lo mai la ia ta so SUV la o le Toyota Highlander CX-8 Mazda CX-9 vale le foi for Poland trailer plate lang mumu fa solo mai foi ia SUV que lolo ia mta ban lai ma no ka mo tu lang tala bo ni que fuanga po ni tu lang ai te firma na mai e foi se me po inele esta kai fa tu na pa ingatan se to so ni tu lang ele ia que de mais que fa malama torcia e fi tere ton que fa malama tu e tu lang to finance ai li fa ia lo pai interessanga ti fa mo pa ingatan tanga isi tu langa sa go ti ai que tu tato porta balle me ka ya para au mal tato tu pode pe su mai de muselau kemeni strike me papa tu man kau pe bal au porta le 9 ole oiva dua fitu ma balu tu oiva dua fitu ma balu tu e para te fonte be ai o lotasi pat tono lima pat o lotasi pat tono lima pat ya familia que era tu trabalho familia que é Samoa porque nem para tu papa tu pura trabalho tong sia fa time montali poti nei Taeao moni foi fa matora nei foi pa yaso to re Samoa for lima i batolo amo mai alon tan to poti le mai lunga la walam ta ro fa to fa foi le mon nei so fo Oli poti mai lunga ole ala tele, ua awina atu on ole langolango mai ale ofisa malanga ale A-Dash Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, fa se lau. O iwa, tolu iwa, lua o, fa se lau.
Tele bango la wala lo tumau na pisi lo nei vaenga to felolo amba se lava state highway 1 city bound lewa felolo mai nei Taeao na le pasia to Mount Wellington anga Ellerslie Penn Rose la poloka o isi bango malo mana la pisia la flow nei bango Taeao tumau na poloka fo i tele vaenga o state highways fulono mai west anga tablanga yo Kilani na fo i north and Motorway malang mai North Shore anga tablanga yo Kilani tele o isi bango to felolo pisi nei tele Taeao malola bal fo ya tabale ama tangora nei fo i yaso Whaio fuafua sa malanga mo Samoa ma le Pasifika. A fio ane loe le la lao le R-Travel i le tasi malulima Great South Road i Manirua. Pa o le fitu lua o Shaughnessy Street i Papakura. Ma wa pase se pa u. Ma la au loa le R-Travel i le o lua lua whāmalu o. Pa o le o iwa, tolu iwa, lua o, wha o. Le R-Travel. Samoa watino pele mailo a watino lima ta ufato whamora nei fo i Taeao le tamaru le Taeao le na mola mtangora nei vayaso fa telo talo mola tampo inga telefo ina se kone e ona tuna fo le songa te fa lo tuste ti mal taro klame Fiafia mai fa volto tu arwe Samoa mo mo nei fo yaso fu ma lo lava ma we lava nei yaso le lofa malanga le le taro matai langi to fa ia soifo Taeao Maria telling me out there ni sina mo le so fa fo mai o fa ailoa le malo ia na fofuanga mo le fafto ai o afianga ona le pauta fa saina le methamphetamine ni sila e le fa malo sia tilo pui ngo tua oi fa o popo e tau tua mo tanga te wa ve ma vai su ia fa la fa saina fa penga yo inga fa tino inga te fale mo le fa ula ve ai e fa tino ngo so inga tu la fono e fa ma boina fa le minister o fa msnonga Paul Goldsmith on e fa la fa saina se fa fitali tele o fa tu pro i ni sila mai ta wai sa fa lo ina fa nga ina ri tu sanga mo vai mai o ne ai o le fa tu play o le pauta fa sa ina o mu sa so tu la fono e fa ma poina ma le peti ai so i fo o se so nga so va e fa nga ina o fa lo ai le fa lo fa nga ina le mes mai le fitchel auto suma le lo kilo kalam mai le lo fa le lo fotolu ile afe fa se l'auto suma fa kilo kalam mai le lo fa le lo fa e ia foi si tanga le lua se lau ona smole ona pasene le pauta fasaina e mawaina yo sfa inga ni sile le ma tunu fafo ile lima tausanga o mavai ile tausanga dua fe maru furfa sa fa vasenga ina ile tasi te male 5 biliona ta lau tu pe malo sa fa alwai ia fianga o tanga te lau tele ona le pauta fasaina o le fuanga sa forflaina malo e afiai ma le fato sanga fato sinalo minga mfasalalo mo le sila fia e tanga talo tele ia fiang e yeso tanga mal fala fasaina ele fato peina mai e tupe fasoli tula fono e fao e semai e fainga fasoli tula fono e maua o ia ni sila se tulanga la matia o le umma vai la au fa fo mai e fa sao e so i fo e au fia ma vai la au o le antibiotics fa pe ma vai la au mo le fatu pe a faia tu po mo se fa la me to tia le kilope e be na lapate ia tanga so e to mai fa to o se sa ili linga sa lo miena ile lo minga so i fo malo lo ina ni sila the New Zealand Medical Journal sa maua e silia ma se fulu vai la fa fo ma ia fia ma fo ala pito silo na mana mia le ai ma se vai la au nei vai la au ngau si ai ni sila nei sa tiro le sa ili linga i fai la au fia ma aspirin paracetamol amoxicillin ma le brinison o le so atu stalla o le lipotin le professor Nick Wilson mai de universite o Otago sai falia a faia ali de mais tau ni ukilia nei tu ma tu hemisphere the business of mine ai posso fitena inga fai tu langi le Pasifika e au fia fato ingo o lo vai la fa fo mai o le avave no mo yantu mai ta o fo se tu langa pitu ma o lunga tu le nei o le fai ngo fia ona a fio le ai ni vai la au ile mai ai o se fa la me to tia ali mai o se la matianga tele o ni sila o no le tele vai au tu e ngau si ai nei vai la au po key ingredients e mana amiena fa le finga ruenga ngase seina le fa mamaina le o to fa a faia I te tonu le tino o le mele o le temi la vai umai vai la au ye nei o le ale to mo ni vai la au e fa sa o so fo mai o le ava ai le telo so fo e fano mai fa mai pisi mai fatu stroke mai asthma
Whaaria Wilson, ele ngata o ringa o sio waila au ia sone, e wha moe maulunga le i nei vaenga mai sua u wha maina po petrochemical refining, ai o New Zealand, ele o lava i eisi vaenga moringa sena o nei waila o wha fo mai. O se tamaro wha ali i ni tupe, i tuto tupe, ua wha maini ina nei le pile tu tongi e ono a whelima se lau tā la, sa iero na manatu, sa ia mo se lape o le tūla whono e alofia e le tongi no le pili a o ngalo Natali. O sainia e le tama ia le pepa le stawa e wha unfale e lo Natali mo le a onga maulunga a le malo e whewhilo i tama mataine. Sa ia whaia lava ma le loa lona le sainia o le pepa whātumo tupere tongi o pili o le onga. O le teminei ua au ina tu le onga ia le tama e whamasnonga o tena inga po le dispute tribunal mo le tongi na tu le silia ma le ono a whelim se lau tā lao pili e le tongi e le silia ma le matau sanga o le a waiolo na tali le onga. O le ingoa o le tamam whamatalanga o le onga wa vesea mai whai unga sa whamatuina lata mai name. E risai mar whamasnonga, o lea tamasa a whea ngai mawhainga tai tūtau tupe i lea taimi, ma lea mawhaiona ngā whatia ia pili mo a onga alo nā tali. Sa ia rongo aini whamasnonga, e lea noti eina o ia li tongi o nei pili o lea onga, o nena te lei sainia se pepa whātumu, lea fōi e lei whaamautia se hau whainga, e mo mia o nei e tongia. Ai sa fōlo sia lea onga sa lato whaatanga lea tamai whaawawana a onga, ono taiala na matanga luenga wa onga, leo lo whape mai, e lea mawhaina te ena whaau whaleino sta mai titi pe a whai ai le sainia e matua le pepa whātumu. Ina ua mai ona ia iloina ia tau sanga sa maua ilo ele tama tai whaamasil Sarah Simmons, o le pepa whātumu e le sainia e le tama e le sao ngā. O le mea lea, o le whea ngainga e mawhailava o na whaiangutu ma le ato toa, mai re tau ana tongi tupe. O tangata Pasifika e biro sili atu ana mamawhana te iaina li si iti ona numera tangata e leni ngā ruenga i nisila nei. E tu sama foi numera al mata ngā ruenga o foi numera wha mawina na statistics New Zealand. O le vaso o mawai, o foi numera sa wha amatuina na mata ngā ruenga, sa whailo ele si iti ali 5% o tangata. E leni ngā ruenga i tonu o le tolu masina e muta i a September. O le rito mai whapito i te mao ainga le whonu whatonu i uni o whi whātua inga New Zealand ma le whatonu a ienga whatino i a Craig Rennie sa i whaalia. O se mao lunga bido sili atu lea ua ieidu tonu le iwa tau sanga. Ma ia ta ua ero se lau ons furuafe tanga te le ni ngā ruanga stulanga bido sili atu lea ona mao lunga telu mai lea feidi se lau iwas furufa. Ai lea ua whaailoa i nei whainu mera se ate bido sili atu ona popole ai mo tanga ta Pasifika. E se furulu o te simari te sepasene o tangata i leini ngā ruenga o sili atu ai le whaalua ino le whaatula ngana o le tunu awao. Te e pito sili atu o na mawalunga na ilo isi lava i tu ai ngā tangata nuu ini sila nei. Whaalia Rennie ina ua whaatu vaiva ina i whainu mera i tūlanga tangata malatu mea whaia matai me whaiai i tangata whai ngā ruenga Pasifika. Sa manino mai ai o loo solonga le leile awa i ngā ruenga e pe o sa whai ai i le ona suma le valu te sima le 5% le teiminei ma le ona suma le 2% le tusa ma le suma le 2 masina o mawai ai o le mea lo tupu mai tangata e leini ngā ruenga o soilunga i lua a whema le rufu wha e se fulu iwa a fe se lau tangata Pasifika sa leini ngā ruenga ai o le teiminei o luas fulu li ma fe wha se lau. O le taimi ana wafo i lea o le whai numera le matanga aluenga o whai numera wha mamawina o whai loa i le wha wau o le palasi o le numera te Pasifika le ni ngā wanga. Sa whaari ele tamai tai Minister o tupe Nicola Willis i le Porokala me le Morning Report le tio ni sila. E ato o toron te tunga o le ato i le lei mai le tamai o inga mai e ta uai. O le lea ni ngā ruenga e masa ni ai o se mea muri lea wha saoina i le toe wha le lei o le tamai o inga. A elo yo ina le tomai tai sui te iulo le patia le leipa ma le sui te upo tangata Pasifika ka mea se poloni i rona whalia o tō tele na nautanga te ala tu te leo whaalongoina se whaalongono o se toe whaalelea o se tomawa inga. Ia taro talonga sa talina le man Samoa ia le lato whātou sina muni o le tamasanga qualify mo le ipolo rolangi le kapio le roafa ma le rufafiti Australia i le manu maloa e fasul walu se fulu ma le tongi o le Ponesi a Brazil i Dubai i la sona nafi. O tasine le manu maloa e toe lua ia ni manu maloa e mautino ai le maua le awa le tunu ia le toe avanoa qualify o le toe i ta alonga ma Namibia ma Belgium. O nei awa ta wivi mo le avanoa tasi
o Samoa manu e te mo i ronga tono le leina tua kala po pau I wharani sa whasalaina le pepa sama I le afa mua mai whaalua ne kolosia le leina score o le laki o le pepa sama sa tuma wai lava le sama matoi tari wai malai e tāre manolongo siri ai le manu Samoa lus fruiva le lima o isi skoa Samoa e wafau ese a pelu maliko Millennium Sandirevi Jacob Umanga ma Melanina 9 o le iska alonga le manu Samoa le aftau e ma Belgium le vaso nei o ne ta alo le ma Brazil I le vaso asau o le wha moe mga rau kapia Skotilani mo se uru ai manu malo I le All Blacks a tu e le tau lau fo I le aso na nawhiro la tu rama malai Kelly Murrayfield ina o tu e to I lalo luas fulima sulfitu Whafte ia I le tama sa sui atu tu tonu Damien McKenzie a le All Blacks le sa ia kolosia le le nesko estase skoa mata ina I le memilo na tino lai titi ma te tau te lianga I le polo I le leina skoa ma ini nai milimita le male leina ati le tu manu ma le sala sa ia titi mo ova a te ni nai minuto o le tau le talonga ma tu e mamulu e foi le se isi ava noa e manu maloi I Skotilani le All Blacks I le tosu ma wha talonga faitolia e le ia I lava plonga a talonga e tori e pepa sama sa whasale nai sui o le All Blacks e au fiare kapteni a Adi Savea le lus foweti a Wallace Satiti ma le wingi a Leroy Kata o lea manu malo o wha awa waida wha moemoenga le All Blacks e swipi le tamarusanga le Grand Slam Europa I le toi lua talonga o te toi o England I le wha unga le vaso nei ma Wales I le vaso asau I ungo I salonga wha wau malo I le rakapia o le rakapia New Zealand sumali lima o lua manu malo I le lato fo I malanga ta amilo Europa ina ua manu malo ia England I fulu lima le ato sutasi I su whai bath I le vave au fo I le nafi Australia sa toe whai ina fo ia Italia I le lua I leo teo sanga se so I udain luas fulu ono river I wingi uma Italia le sa whana nau I Australia sa toi mawina e pusa maliu o le Wallabies sa tau whai skoa au fia I le alo sa mo Australia Montione ma Louis Lina le atelia le numero se fulu rongorongo a mua le Wallabies Australia Michael Lina e ulava I ta alo teo sumat wha ai sa ma whai lava le Springboks Afrika sauti le lato I ta longa ma wha to I laloina le toa vivini a frani to suma le lua sulfitu I Paris ai sa to I tau I Engelani lana whaia ina I le Flying Fijians I le lusela a luafma le futolo I le manu malo tosul valu I le suma le valu I le la ta longa Twickenham I le Taeao na nafi ma le whātou sino raula ka pili ke tamai tae le Kiwi Friends mo champino tamarasanga I por Pacifico le nito sanga sa whai wina I le whase furu le valu I le sa whaia inai I lima o le Chillarus a au se talia talanano yaso o maria le tunu ma maua pēr le no nofo fi le mu Silimo I tu amo
lima i tolu amo. Radio Samoa. Tawina le upole poto no le tautua matavela linga fusi and Sons Funeral Services I Mangele ma Samoa. I taimi o mawhatianga ma whaanoanoanga ona ole maliu. Mana tualinga fusi and Sons malana au nanga ole a wha ma avenga atu mo oe male a inga. Vala au ile telefoni lua fitu lima tolu o fitu. Le atari poto na te Fiafia I lona tama. Au le tama valea e whaanono ai lona tina. E lea ngā le whaula inga o loa o le ami o leanga. Au le ami o tonu. E la vea I lea na I leoti. E le whaala ina I ova o e ami o tonu. Au le mana o e ami o leanga e te ena lea ia. E mativa lea ua ngalue ma le lima vai. Au e lima malosi e mau oa I nātou. O le whaaputu I le tausanga vevela. O le atari I poto lea. Au le moe ngase I le tausanga e sele ai saito. O le atari I lea e tupo e le maa. O whaamanuia ua I lunga o le ulu o le ami o tonu. A ungutu e ami o leanga ua ufitia ia I le whasaua. O le whamanatuina o le ami o tonu. E vi ia la balea. Au ingoa o e ami o leanga e pala ia. O le ua poto lona loto. Na te taria polo inga. Au le ua ngutu vale e lafo tuina ia. O le sa vali I le ami o tonu. Ua sa vali ma le saunga le mu o ia. Au le whapio na ala. E whaalia o ia. O le ua ngeno na mata na te whatupuina le tinga. O le ua ngutu vale foi ua lafo tuina ia. O le ngutu o le ami o tonu. O le puna o le ola lea. A ngutu e ami o leanga ua ufitia ia I le whasaua. O le ino e whatupu ai misa. A o le alofa e ufiufia I solitu la fono malava. Ua ilo le poto I lau ngutu o le mafaufau. A o le sasa e tatau lea I le tua o le ua le aiso na mafaufau. O e popoto latu te ua le poto. A o le ngutu le vale ua lata I ai le malaia.
O le oloa ma le mau oa, olo na olo. Olo na olo malo si lea. A o le mativo e matitiva, olo o lantou mala ia lea. O le ngaluenga o lea mi o tonu, e u lea i le ola. A o mea e maua le ua mi o leanga, e u lea i le sala. O i le alo le ola o le tausi i mea e a o oina. A o le tu uale o inga, ua se se lea. O le ua fiufi le ino o ia te ia le langutu pe pelo. Ma le ua faitala leanga o le vale lava ia. O le telo upu e le onge solitu la fono ai. A o le ua taofi o na langutu o le tangata poto lea. O le laulau faiva o le ami o tonu, o le ario e sili o na le leilea. O loto e ami o leanga e tu saia ma se mea fatau waa. O langutu o le ami o tonu e whanga ina ai le to tele. A o e vale lea, e o ti ilantou ina ua le ai se mafaufau. O le whaamanuia i ova, o lea e whaatama ainga ina ai, na te le whaapopo i ai se ti ngā. E pei ona whaima mea e ata atai le vale ina ua whai mea leanga. E whaapea fo i le poto i le tangata mafaufau. O le mea e matau i ai lea mi o leanga. E o lava lea i ante ia. A o le manao e ami o tonu e foa ina mai lava lea. E pei ona mawai atu o le asio sio. Ua whaapea fo i le ua mi o leanga o na le ai. A o le ami o tonu o ia ua iai whaavae whaavau. E pei o le vine ta inifo. E pei o le aso fo i mata. E whaapea le pa ie ua awina o ia. O le matau ia i ova e whaaleva le vai aso. A o tausanga o ia mi o leanga e whaititi ina ia. O le wha moe moe a mi o tonu o le ori lea. A le wha tuanga o ia mi o leanga e u vale lea. O le alo iova, o le malosi lea i e sao lanto wa mio. O le mala io e whaia mi o leanga. O le wa mi o tonu e le whanga e tia lava e ia e whaavavau. A o ea mi o leanga e le mau i lantou le nuu. O le ngutu o le ami o tonu e fua mai iai le poto. A o le laulau whaiva whapio pio e vavai e se ina lea. O la ngutu o le ami o tonu ua iloa ia i mea malie. A o ngutu e ami o leanga e whaapio pio ia. Ua awina atu le upu o le poto i le nei aso o no le langolango mai a linga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mawhai o na tu whatasia o au nanga tala whea ngai i ni tautau ngō fia tele. E fsosoni atu ai, a o whea ngai oe ma le popole ma le whememea. E mamori whatasia atu ai ma wha mai senga, ma wha mawhana whananga mai a linga Fusi and Sons mo a inga uma o Samoa ua whea le maliu ma le oti. Malau mai loa ia lingalinga Philip Fusi lingalinga. To ia whaapo lingalinga, to ngia si ulavea, pesu mai i le luas fulvalu Canning Crescent i Mangele.
Leo tali whatever le wati leo afato nele tu lai vale le tai au fo mali aso matongo fiat po kalame le Fiafia mai le fo ua tautu ina tatu wa tinu le tai au le aso fua pi ona yela amtanga le va yaso ia ina ua mai atu le unanga le tautu al po kalame le malu le tai au tautu ina tatu wa tinu matala lo ia fasalongo le Samoa e po kalame le malu le tai au le sunga le au ia tawai meni ia malo le usu malo fo lo sai le ila tai au e Fiafia fo fa talo fatu ma fa felo ia tu pa imorungo le tatu wa tinu le ua maua mai le tatu po kalame le tai au fo le fo tatu wa mafuta idunga le tautu masani ia pe au ngalu le ea le tautu le Samoa tsiliba tolo amo ma le tautu le Fiafia mai o le lava lo tautu ina le tatu wa tinu pa talo fatu le tai au ma tango fie ia le yaso ia le mafuta mai o le tatu wa tinu
Ia ai whaftai fo i le tātou atunu i tā whaifia laulangi. Ia leo lo mafuta mai ai whaatalo whātua i le tapo inga nea tātou ta mamti da mātui mauta malawa. Ma alolo si fua lau le leiso i fua manuia li Taeao fau. Whaatalo whātu fo i lau whainga luenga tofia le tua. So se whata whai taulanga ma lo le tātou atunu. Ia lea fau o mwhai o le whata si mai lunga le tātou pokalame. Fiafia li Taeao whawhai i atu ma le nganga whaalalo. Io e whapopo atu le whaatalo wha ma le whaatulima. Ale sunga le ao le Taeao. Io le tautua whaupere nei ale rida Samoa. O lo pena na taituro ino le tātou atunu. Io whai walo filimba i le aso ma le aso. Pei ona i le tātou maafutanga. I aso taitasi. Tatolu sa e mawas whasinga malosi whale anganga. I le aso nafi. I whare i au mai le upo le tua. I tono tovine SS. Ia sa e whaafonga i eima tātou whanongolongai. Le mātango fio le whaasole upo le lii. Malatura nā fo tāo swai ma taitulu ina ai lau fo launga i le neiva i aso. Upo le poto wa tomu ari tātou pokalame tāo nei whaato e whaapopo ai fo i lau sāwalinga i a vi ia le li per whaatau ina le tusel whaata otoro lam tau pas folu i le nei Taeao i o vi ia le atua ia wanoa le hem whai on tātou whaatongolongo whaatasi ai i hei le upo le lii ia e faile masuri o tātou vai ma le mamlama o tātou wala ia ia taimi alu fo launga la tau pongi sāra sāwalinga whaafi tauri ma me tutupu au le upo le lii whaamalama ina o tātou wala ma le tātou sāwalinga. Ia, whamaloto ala le Taeao, o amai oe, o amai le ainga, o amai le usi ngā ruenga. Ngai o le Taeao la songa fua. Whape iesi meo e mawhau loto le Taeao. Le asi meo e popole ai, le asi meo ua mawhau lo mawhau. Ia po le taalonga fo era nafi. Ia manisi a meo le whaingola vai aso. Aso fau le nei wa tātou iai. Fau le aso. Aso fau le newa iei fau i mawhau whaunga tau na iei tātou. Ko kalame tātou o leu te wawa iatu o mous tātou fio ta inga fo i male a fionga i a fuatanga. Tōra tei te Victoria pēna iei tātou po kalame asani tāo songa fua lowinga ia ole mo fo tātou fio ta inga ni Taeao te lola wa pisi la fionga i a fuatanga a maua lewa noa whai o no leu of so ta o leu sa la isa mota maloa. Ia la fionga ia whamuina. Ai tom whaira wa tutuli ono te loe teleni ia he tātou pokalame. Ia e whapena o na fsosane fo la fionga ia a futanga mo tātou. Tali tu las fulon se bai fo leo tātou whamarstino po tātou sumpa. Sungal whawhenga ia pasta o pāu mo tātou pokalame Taeao. Maua fo sina whasini malosi i le tūtino. Maua sina... Singa lua le Taeao. Talo le tulas fulu uma tatu talafou al wako malkako sumpa Taeao. Ia e whaila u whamarstino le Taeao le foina whaatimu mo te whaingol veaso. Ai te tauan whaamingoi o tātou tino. So e luas fulu 5 minuta talo le tula e se fulu. Se mai musika mo tātou le Taeao. Panga umbala palwede sa mo i rungal tātou Facebook mo rungal tātou YouTube le Taeao nei. Patalo vati a teu tau. Usu Fiafia. Usu Fiafia ata anda Taeao. O ki whangoa. Aka mai. It's
Ase foila ele ulua e matusi ele mawa o Samoa e bandele alu molu ile vai amu Ase foila ole matau o te molu male tau ele ngalu Ole sele lo ilu ase full banana o te mai a Ase foila ele ulua e matusi ele mawa o Samoa e bandele alu molu ile vai amu Ase foila ole matau o te molu male tau ele ngalu Ole sele lo ilu ase full banana o te le
Pa Fiafia nga sui fefi loyo le Taeao le songa fua te jorino tato wa tunu le uswa inga luenga le fo Taeao. Ia male pisi wa ia ile amatanga le vaianso. Ia wa ole si dai alu kokule mo ia le fenga luenga. Ah, lu weekend ai wa alu kokule mo. Wa alu kwa fale leo. Pa malo tu tapo inga tato wa tunu sa ia fa inga le vaianso la to. Tolo pulo. Famalo fa tai tapo inga tatu wa tino. Famalo tu foi nai li malu le malo sa fe ngai mangaru wenga le weekend. Ana po o tara ya makwali angi ka avali. Wa poloka wa isanga le mu. Mangele la lenga ya nga po. Ngopi opi aku disi kai minga po o matalong o kai. Makau kia. Kau kia ko yo fofongia. Ia famalo i olangon na i o tatou. Pe umar talonga pe malo pe fe inga. Sorry. Wa ai le lango tatu wa tunu. Yo o foi la le tatu tatu talonga ila to umai sini au sitali o mawa mal pokalame malo. Malo mo tapo inga o te ilo le ai se eu tatu atu Samoa. Ta fai fia le langi la to sa tu di mata ia le talonga le pona po oka. Se talonga ina matango fie. Talonga i manaia. Ya balolo sa. Lolo sa. O ia isi la to fo iri momoi ainga ina momoi ni sono fuanga. O vale fie fa ngol vayas. O iri si o ngai ai ngo la ko fari. Ke lo iri si o ngala se mera mo ai. Ai la ngalu fa ngol vayas umbalas falaile. Alu aku balas ko nga ia lok balas. Presida, lai mangi ko nga kam fanga lai boy au ka fon mai. Sedengi. Ya lai vai male pure lai lu ko lai lu au ka fon sedengi. Lai lu au ka fon masingi me mo kala. Al kam foi la le la ko mo ala mo fali. Oi, pailo vai do. Pailo vai sa o ala kamanga. Ba balo ati ati to isi de mangi ka alungol fa ngol vai so. Ka. Pa malo tatu manusa, moa malo tatu manusa, moa. Ia ma au fo yo ta alo ia lo tamba fano tatu watunu tatu to sa mo pe ta longa le le sa tilo ia le tatu watunu fa ngol ba yaso ia wa ia ta longa ma tua mana ia ta longa ia o tilo fo ilungo penga te fa ilangi to telo tu singa telo fa tionga telo ila tu fa mai le ama sa kaunga oka ia malo o ka fa malo ai pena o fa ia tu ile talonga ina wa umali talonga ni silama rikiwi mal tatu to Samoa lena fai i Mount Smart. O ina na ulangona ile ia enai tamata alu. O le to ina le tino. Mali tau mafainga. Umali talonga o mai sore ia o lesi eku mai. O lesi sau e pi e lafa akafa mai. Kuso o kako mafa ufaure ia ila ukapua tatu. Kaunga whangal mera, kaunga lapa, kaunga kaunga momo i whea sa kaunga oka le tātou nanta poinga. Tu tono le tālonga, ai ina ua uma tālonga na, wala ngona le tamare vai. Le tālonga fo ila leana po, kwa imanga ia. Wa imanga ia. Ese le maani o ta, ewi na malolo. Alanga, ese fo iwi ngau tangata, e ia ile alo la tunu lo tilo fo ilanga ia tau mai fame ele mana na fo ia lea ia le ana ala tu a me ma lo le to Samoa ia aya wa ia talonga ma kwa manga ia so wa manga ia talonga o tilo fo tapo inga la tunu oka le titi fai tamma le tunu na la tu o ia lango ia vai fai oskari ai ko moi mangeli Glendon vai ma kaukia angale ka hofi fo ila ma otara so ai ala ngai kaminga po i makopi ko otara ko akele la fa epu ya o fi fo ia yo la ngona Fiafia le la tanga tala tu la ina le ai tatu tal no tatu fa sol talonga le tatu tal no le sto na ai o talonga o les falele ale la tala tu la la sa o mata talonga po manga ia ka alonga o ani vaenga na tilo fo o iai ile talonga pon po ya o la uia na mata fa tai atu fo i alom ta fa na
whaafitai atua i alam tama whāna o le tātua atunu. O le te mine le tō Samoa, sorry, e leo koe whaingofie. E leo koe whaingofie le tilo a Australia. E tari tonu ma le tapenanga le la tātu tāpena i le ipololang. E le whaingofie. Ia whai maise wa taua na suid whai aonga. Ona e leaini a i saua kakou saua tātou manatu ma tātou fo i langona. Ai tātou tilo. Ole i la uiava va ai e li tāpenanga toa. O le taimine. I le o whaingofia ni usila ma Australia. Maisi au ala like la langi. Ua maualunga tūlanga wa iai. Wha malo atu nei whanau. Tu i tino. Fua ilo la tu wola. Tau tua ile atunu. Tau tua ile atunu. Ia. Nei minito la toi o le tātou teimin nei. A le la tātou tātou laina. Tolu fiti tasilima tolu. Tolu fiti tasilima tolu. Tātou whasoa. La solonga no le tālonga sa yele ponpo. La sa e matamata. La sa e vavai. Ia wa ese ala tu. Ia tangata la tau ma la tau vai. Ese fo tangata ma la tau mai tau. Whatinoi no le tālonga. Lo tātou laina. Tolu fiti tasilima tolu. Experience the crew care difference. Crew care. Looking for an opportunity to build your own business? Start your own cleaning business with Crew Care. You'll be joining one of New Zealand's fastest growing commercial cleaning companies with 12 weeks professional training, flexible working hours and a guaranteed income after 2 years. Find out more today. Experience the crew care difference. crewcare.co.nz. Mo tupe fa mo moli Samoa mana tua loa le Pacific Easy. O lo fa o pe le tatu fa pitoa nao le lima tala to tongi pe ai fa ina le Pacific Easy app. E fa tino ai o tupe fa mo moli mai lau telefoni fe me ai. O lo avano fo le tatu direct transfer ti posi mai lau tupe le tatu account. Ma fa mo ina facility lungo le telefoni. Ma fa tino la fo ina lau tupe ai nga fa pitoa. Mo le tongi no pidio le vai moli tonga tupe so se fa le tupe Samoa pe to tongi no nga tupe e le nupi fa Samoa House Corporation por Samoa Land. Ma so se au tanga Samoa. O lo pa fai na fa tino uma ele tatu au nanga o le Easy Pay. Mana tu o fa so ponia so se vai nga sila yo tatu lala. O lo avano fo yo tatu office tolu yo tara o tahu huma mangele. Pe fa ngale Pacific Easy app por the direct transfer. Me fa sa o ilo taimi. Ai sidi ona fa sa o ina tupe o tonga tale benisini. Mon hisi fa mtalanga bala au le o var se lau o tasi ono no. Po numero masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu fa. Ma le lua fitu ono fitu iwa valu fa. Pacific Easy o la ba anga mo tupe fa mo modi Samoa. Alofa lava au tiro. O le tala Fiafia, ua whaiti nei tausanga mai leona sefulu lima sefulu wal tausanga le matua le soifua. Ua whaatino i nai polo kalambe o siaki ma wha atonga au po tau whale manawa. E le eise ngaluanga tele te whaia. E au lia lo le lima sefulu walu le lima iwa tausanga le matua o lo soifua. O le alafo fua atu i lau pusa meli, ia le pusa, moso e suenga ma wha atonga au ma tau whale manawa. Ma wha amanui atu lo waso whanau. Ai o le vaenga e le leiai, o le amo fua pusa, ma mea whai ngaluenga mo le whatinei no ia wha ata ma suenga e tailua tausanga malafu atu. Se i o ina e au lia, e fitus fulima tausanga le matua o lo soifua. Ava veiloa, ma mau e suenga, ma wha ata o ngā au po tau whale manawa le ka nese le amatanga. E ma whai o na tonga whitia ma le manuia. E le aise tongi, e vave ma whai ngofie. O suenga ma wha ata o ngā au po tau whale manawa. E ma whai o na wha sao ina iola. A mau alo lau pusa, whai loa. Awa ni MC afasala lawa tu Saola Radio Samoa le tamu le sanga teto fitu ale Malisi Pacific International Sevens. Ile aso se fulu male nima o November. Maile malanta alo le Malu Rovers i mangele maile iwa le Taeao. Los fulu au malo los yona afina wina le champigno le nefo tau sanga. Malu au mai Samoa fa au mai fiti. Maisi au mai New Zealand. Le Malisi Pacific International Sevens lua afe los fulu male nima. Awa ni MC e lunga le YouTuber Radio Samoa tasi lima iwa tonu abo. Ua mawhai ona au wina atu nei whaasala launga. Ona ole langolango malosi ale dry-bond construction chemicals. Whafsota e nei loa Alithia whamuina i le olua tasi o whaalua tasi lima fitueva. Olua tasi o whaalua tasi lima fitueva. Talo tātou reina tātou whasol nei Taeao, talo wha. Malo ke kia. Malo se benunga tātou reina. Ma lo la ba ka kwa. Ya, ola whasol tālonga. Ia. E kukusa le leia le temple le whaia wali i tālonga le ma tālonga mbokua. Le wino la ukala. Sakaunga mai le afalonga lua. O sui mai. Ia ai so ia ua awal me kasi whafkai deri i o
pa iman manguia ka longa ai mangai ai kia ai pawala fo kuanga e mamalu ka ko ku i ka ko lo ma lo fainga ai le e fainga ka ia e fainga e longo fia ma morga ka e ka ngoi u polo la kapi ai mai yang fai ki ngai lungo Facebook ko ala ka lunga ngai ka ai ka ua ia le ko va ai e ia ua ia whakamalala ko. O la ko pa u ye le o whapea o sesi a whale ko ngala ko marisi mea. Pai a singo whango ngo le la whadiso. Pai e skoa le nga skoa nga po e le kauria. Usa le leia le skoa le mas kalonga mua le nga skoa fo ia le whale a ngai. E pau le me le kilo nge i kalonga yengi. E ka alo loa au ngei ma au Pacifica. Or kilo le kilo la fari kilo fa pikasi. Ya. Ai ka unga ia si va nga ka unga fa fo ia le fa fikau. E o fa ka lunga le mansamo. E ka alo loa mansamo mangi au kikeri. Or me foi nga kupu. E sea e musu e foi inga se au lau lo le laula. Se au foi le mai Pacifica pe la ka ko ngam fiki. Ai o vanga nga o makuale ma fai ale au le layer performa le se au ngai lo le wa se kula nga fa penga o le fai e lo fali nga fai si ai o la ki e ka longa po o se la pasenge ke e uia o fai ia ma lolo fa kamali ai paulo la ka fa kuanga ke kia va ku le ko ia i lo ma lo fai inga ai lo fai inga lo la folo kala le fikau i lunga Facebook ia le lo la un kilo le fo i mo alo mfanga o se ka kokumu o le ua mai le la ko fanga unga e mai e kau kua le ko uma ka o le ngo samo o la fa so le ki ma ngi le so ka pena foi manuel Taeao o le bono tsa no mai ta lo fa la sunga te tia ie sa no mai ia o la u mai moanga po le talonga o le matua matango fie o le talonga le afa mua matua manai ale tatu talonga e sa o fo le fautuanga stoinga na e ele sikoa ngo kilo kula ba u la e pa le lalo le po ale le fa nga inga lo fali ia o nga paula bore ale ka ko vai fo ia le afa muli on kwa ka alo mando sia ka ango paula ia esa o ko nga ia ka ko ku ia iloa ma lo fa ia inga a wal fa le nga upu lungo o penga ka fa ilangi o la fo e fa longo i kama ka alo ia ale sa o mai e kau le kaua le nga ko va ia mo kwa makango fia ka alo nga po fa kai ia lo le ku o la ko ka fai e fai se ai ia ka ua sa mo le ka ku vai e le nga manga ia nga lua la ko skoa ma o le fa ka mala ngai me la ai ia la fa so ku le te tia manguia le as tai manu fa Taeao sa bai talo fa Aro se fionga se fo manu ali Taeao if I saw ko le taro na fia le kama Pasai dia tu o fai vina. Nong ir kalo. Kalau ia maka kia ngasi mama ia kalo. Mama ia dia tu o ir kalo kan. Ai la u ba ia dia mama kalo. Ya ia ba ai fa kalo ia wa. Saka kalo fa kai malaka ba ai kong ele fa ngofi si la si la ia. Ele la kapi kong si la ala uia baba i mana udo ia pesi le ka ko ka alo ka ko kama il malos langa eva ai le ka alo ni sila ia ardiwi en ka alo ala mo mua ai roa kama ka alo fa la ko malos i ngane ia malis bas fu mi te ka ko tawara merenga vai ka ngai ka ko kama ka seri a ko le bas fu fini se ka alo ala wai makama ngai ya faking ngakalo ang fa apela e pusa ma ngisila ang isila poko ka alo
ia uma le va furu la pa o ma ia e o vai ra ka maka ka da mo muti vai ra sa wa ka ba ra sa wa da mo muti are wa maka pi ka uma ko le ma no si o ngai ka ko ka ara ko ka alo mo ni sila sera ko nga me nga ka wa ka ko ka alo maka lai ia ka ko ka alo di peixe ka alo nga le ia uma le va su ni o ka alo ora que o foi que foi a la faria e o que ia a papera na fa ka ko última ka ko kama ia ko ele vai subir que lá ona a um fa vai ali e peixe ka alo ele sabe ka alo que ima ka alo prax que vai ka alo prax vai subir a mim que era como era prax e fa pena fa ka alo la ura que uma le ia vai subir lá que vai lá kamu a fa pengala ka ko ia e ka kiri e di ma fa ia ki wi ka ko o pa wa nga ngai nera ki re ka ka te ko ya ka te te ka ko ala u ia vai wa se ra pa singa ka pengala ia ka ko ia le ko te tia sai ia ala u ia nga ka ko ala la na ngai ka long ia le ko pa wa ia ko va ai le va su ni ia umma le ka lo ia man fa so nga ngai ka ko ka mai ko ia nga ako ba ia ko isa wori ia kiwi nga o ala fa mo ko mai ia ko los por mim e vai dar o maior capinho vai ser wori nga ko mai fini o mai ro ku i mer meu vai ka ko ia a fa kai ia kia mang ia so mang ia fa so ia so sai dawa Aia, leo a tātou no le tulas fulo no tātou taimi, ua alwatu tātou toi, alwatu tātou telefone ngana Samoa. Mana ia, mana i te refu, mana tol tātou atu nupi ona iai. Ioi, tātou te tiro tiloa. A pia na watu sau tala le watu ol tātou whasoa, tātou tiro tiloa. Ole nganga whaaftai, umar tālonga. On la ia niso i lantou e manu miti. Ia, alofa fo ile li i ati i lantou ma whafo i sia pia latou malosi. E le i tai li tamunisanga a tālonga. E le i teitei tālonga, o le fotua i mahi ia lipo laulangi, a tātou wawa aila ia le temilei. O le olo tā pena ia alum tama whāna o le tātou atunu, au ngai o tamusanga ia, ai maani ia tālonga le ponpo, o la mwhaintu e tala le tātou laina le taimi e le tāo nei, tātou whaaso atu i langa, lute wawa atu le pisi o le tātou laina le anga i mai le tātou atunu. A whapea nei te ua o titilo atu wale taunu mai le sunga le whawhenga inga, ia lolo winga, o le a whaua o tātou tatananga le Taeao, ia ilunga o le tātou pokalame. Ia mo tatu talonga pe ona iai leo tatu lava ia leitu la sefulu smal fafonga ile toe fa salawino tatu tale vai fanua Radio Samoa taslima ivatolu amo Radio Samoa taslima ivatolu amo Taeao Maria, telling me out there and you see them on the show. Fiafia. Well, whaailoa le malo I ana fofuanga mo le whafto ai o Fiafia o no le pauta whasaina le menfem pentamini New Zealand. E le whaamalo si atilo pui ngo tua oi, whaopopo e tautua mo te ngata ua avea ma vai su I a whaala o whasaina. Whaapea ngā yo I ngā whaatino I ngā te whale mo le whaulawe ai, I whaatinongo so ni ngā tula whono e whaamawapoina. Whaare ele minista o whamasnonga Paul Goldsmith, o nei whaala o whasaino se whaafitau I tele o whaatupro I e ni sila. Mai ata wai sa whaalua ina le whaonga ina le tausanga umawai, mai ua neai o le whaatupro I o le pauta whasaina ua mūsae sa e so le tula whono e whaamawapoina, ma lepeti ai so I fua. O se suenga suava I e whaonga ina o whaailoa le whaalua le whaonga ina o le meth, mai le fitzel au tosu ma le lua kilo kalama I le luafe ma le lufu tolu. I le afe whaasel au tosu ma le wha kilo kalama I le luafe ma le lufu wha. E iai fo si tanga o le lua se lau onos ma le ona pasene le pauta whasaina, e mawaina I os whainga I nisi le lei mātunu I whafo I le lima tausanga o mawai. I le tausanga luafe ma le lufu wha, sa whaavasenga ina I le tasi tisi ma le 5 biliona ta lao tupe le malo sa whaaruai, I a whianga o tangata lau tele o no le pauta whasaina. O le fuafuanga sa fuafulaina le malo e awhiai. Ma le whaatau sanga o whaatou sina alo minga ma whaasalaunga. Mo le sila fia e tangata lau tele I a whianga e iaiso tanga ma le whaalau whasaina. E le whaatu peina mai, I tupe whaasoli tula whono e whao e se mai, I whainga whaasoli tula whono e maua.
Wa ia New Zealand se tulanga la matia o le uma vai la au fa fo ma e fa sawa i soi foa. E au fia ma vai la au o le antibiotics fa pe ma vai la au mo le fatu. Pe a fai atu po mai se fa arwalame mtau tia le kilo pe. E beo na lapa te ia e tangata soe to mai fa toa. O se sa ili linga sa lo miena i le lo minga le soi formalo lo ina ni sila the New Zealand Medical Journal sa maua e silia ma se fulu vai la fa forma e au fia ma fa la pito silo na mana mia le ai ma se vai la au nei vai la au ngau sia ni sila name sa tiro le sa ili linga i fai la au fia ma aspirin paracetamol amoxicillin ma le prednisone o le soa tu stalla o le lipoti Lady Professor Nick Wilson mai de University o Otago sai falia a faia ali de mais tau ni utilia nei tu ima tu hemisphere the pieces of my a posse fitena inga fa tu langi le Pasifika e a fia fa to ingo o lo vai la fa fo mai o le avave na mo yatu mai ta o fo se tu langa pitu ma o lunga tu le nei o le fa ingo fia o na fia o le ai ni vai la au i le mai ai o se fa la ma to tia ali mai o se la matianga tele o ni sila o no le tele vainga au tu nga o si ai nei vai la au po key ingredients e mana o miena fa le fainga ruenga nga se seina le fa mamaina le o to fa a faia i te tonu le tonu o le mele o le te mila vai umai vai la au ye nei o le ale to mo ni vai la au e fa sa o so fo mai o le ava ai le tele so fo e fano mai fa mai bisi mai fatu stroke mai asthma Faria Wilson ele ngata o ngau sio vai la au ia sone e fa mo maulunga le i nei vaenga mai swa o fa maina po petrochemical refining ai o ni sila ele o lava ye si vaenga moringa sena o nei vai la fa fo mai o se tamaro fa ali i ni tupe i tuto tupe o fa ma ini ina nei le pile di tongie o no a felima se la tala sa yero na manatu sa ya mo se la pele tu la fo no alofia le tongino le pilia o ngalo natali o sainia ele te mai le pepa le stawa e fa un fale elo na tali mo la o maulunga ale malo e fe filo i tama maintaining sa ia fai ala male lo na le sainia o le pepa fa tumo tu per tongo pilio la onga o le temine wa o ina tu le onga ia le te mai fa msnong of tena inga po le dispute tribunal mo le tongina to le silia male ono a felim se la tala pilio le tongiem ele silia male me te sanga o le a waiolo na tali la onga o le ingoa o le tamam whaamatalanga o le onga wa ve sea mai whai unga sa whaamatuina la te mai name. E risai mar whaamasnonga, o le tamasa whea ngai ma whainga tai tu tau tupe i le taimi, ma le ma whaona nga whatia ia pili mo a onga alo nā tali. Sa ia rongo aini whaamasnonga, e le no tia ina o ia li tongi o nei pili o le onga, o nena te le isai nia se pepa whaatumu, le a fo i le i whaamautia se a whainga, e mo mia o na ia te tongia. Ai sa folo sia le onga sa la tu fatanga le tamai fa awawa na onga ono tayala na tanga luenga onga le lo fa pe mai e le mo fa no te ener fa u fale no sta mai titi pe a fai ai le se nie matua le pe pa fatumu ina wo mai ona ia ilo ina ia tal sanga sa ma wa ilo le tama tai fa ma Sarah Simmons o le pe pa fatumu le se nie le tama ele sa nga o le mele o le fea ngai ma fai lava o na fai ngutu ma le ato toa ma le tau na tongi ni tupe o tangata Pasifika e biro sili atu na mamafana te iaina li si ti ona numero tangata ele ni ngā luenga ni sila nei e tu sama foi numero al mata ngā luenga o foi numero fa momo wina statistics New Zealand o le vaso mavai o foi numero sa fa amatu wina na mata ngā luenga sa fa ilo ele si ti ale 5% o tangata ele ni ngā luenga di tonu o le tolu masina muta ya September o le rito mai whapito i te mao ainga le whonu whatonu i uni o fe whatu inga ni sila ma le whatonu a inga whatino i a Craig Rennie sa i whalia o se mao lunga pido sili atu lea ua i tonu le iwa tu sanga ma i ta ua ero se lau ons furu afe tanga te le ninga ruanga stulanga pido sili atu lea ona mao lunga telu mai le afe i se lau iwa sfuru wha ai ulea ua whaailoa i nei whainu mera se ate pido sili atu ona popole ai motanga ta Pasifika e se fulu lo te simari te pasene o tangata i leini ngā ruenga o sili atu ai le whaalua ino le whaatura ngano le tunu a wao te e pito sili atu o na mawalunga na ilo le isi na ilo isi lava i tu ai ngā tangata nu ini sila name Falia Rennie ina ua wha tu vai vai ina i whainu mera i tūlanga tangata mala tu mea whaia matai me whaiai i tangata whainga ruenga Pasifika
sa manino mai ai o lo solonga le leile awa i ngā ruenga pe o sa whai ai i le ona sima le valu te sima le 5% le teminei ma le ona sima le lua te sima le 2% le tisa ma le sima le lua masina o mawai ai o le mea lo tupu mai tanga te le ni ngā ruenga o so ilunga i lua fe ma le rufu wha e se fulu iwa fe se lau tangata Pasifika sa le ni ngā ruenga ai o le teminei o luas fulu lima fe wha se lau o le taimi na fo ile o le foi numero le matanga luenga o foi numero fa mo wina o fa ilo ai fa wow o le palasio le numero te Pasifika le ninga wanga sa fa di el tama taimi minister tupe Nicola Willis i le porkala me le morning report le Johnny Sila e anto toron te tunga o le ato le le mai te ma ainga mai ta uai o le le ai ninga wanga e masa ni ai o se me muri le fa sa oina i to e fa le le o le tama ainga a elo yo ina to ma ta su te yulo le partia le lepa ma su te upo tanta Pasifika ka mel se ploni i rona falia o to tele no tanga te la tu te leo fa lo ina se fa lo ngono se to e fa le ia o se to ma ainga ia taro talonga sa talina le man Samoa ia le lato fato sina muni le tamasanga qualify mo i pololangi le kapio le waf mer fitu Australia ile manu malo ai fasul val se fulu ma le tonga Ponesia Brazil i Dubai ila sona nothing o tasinele manu malo ai to lua ia ni manu malo e mautino ai le maua le awale tuno ia le to ava no qualify lo to i talonga ma Namibia ma Belgium o nei awa to wivi mo le ava no tasi o ta mua manu e te moilo ngā tono le leine tuar kala po pau i wharani sa whasalena le pepa sama i le afa mua mai whaalua ne ekolosia le leine score o le laki o le pepa sama sa tuma wai lava le sama matua e tari wai malai e kāre mano longo siri ai le manu Samoa lus fruiva le lima o isi skoa Samoa e wafau ese apelu maliko Millennium Sanirevi Jacob Umanga ma Melanina 9 o le iska alonga le manu Samoa le aftau e ma Belgium le vaso nei o ne ta alo le ma Brazil i le vaso asau o le whamoe mga rau kapia Skotilani mo se uru ai manu malo i le All Blacks ato e le tau lau fo i le aso na nawhiro la tu rama malai Kelly Murrayfield i na wato e to i lalo luas fulima sulfitu Whafte ia i le tamasa sui atu tu tonu Damien McKenzie i le All Blacks le sa e kolosia le ne sko stasi sko mata ina i le memilo na tino lai tiki ma te tau te lianga i le polo i le leina skoa ma i nai mirmita le male leina ati le tu manu ma le sala sa ia tiki mo ova a tu ni nai minuti o le tu le talonga ma tu e mamulu e foi le se isi ava no e manu maloi i Skotilani i le All Blacks i tosu ma fa talonga faitolia e le ia i lava plonga a talonga e toru e pepa sama sa fasale nai sui o le All Blacks e au fiare kapteni a Adi Savea le lus foweti a Wallace Titi ma le wingi a Leroy Kata o lea manu malo o whaawa waida whaamoemoenga le All Blacks e swipi le tamarusanga le Grand Slam Europa i le tue lua talonga o te toi o England i le whaunga le vaso neima Wales i le vaso asau I ungo i salonga whaavao malo i le rakapia ni usira sumali lima ua lua manu malo i le lato fo i malanga ta amilo Europa ina ua manu malo i a England i fulu lima le ato sutasi i su whae bath i le vave au fo i le nafi Australia sa toe whae ina fo i a Italia i le lua i leo teo sangsa so i Udain luas fulu ono river i wingi uma Italia le sa whana nau i Australia sa toi mawina e pusa maliu o le Wallabies sa tau whai skoa e au fia i le alo sa mo Australia Montione ma Louis Lina le atalio le numero se fulu rongo a mo moare Wallabies Australia Michael Lina e u lava i ta alo teo sumat wha e sa ma whai lava i Springboks Afrika sauti le lato i ta longa ma wha toi lalo ina le toa vivini a frani tosu ma le lua sulfitu i Paris e sa toi tau i Engelani lana whaia ina i le Flying Fijians i le lusela a luafa ma le futolo i le manu malo tosul valu i le sumar valu i le la ta longa Twickenham i le Taeao na nafi ma le whato sino raula kapili ke tamai tae le Kiwi Friends mo champino tamarasanga i por Pasifika le nito sanga sa whai wina i le fase furu le valu i le sa whaia inai i lima o le Chillarus a au seta lia talana le yaso maria le tino ma maua pele no nofo file mo Alpha, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Ersa wabeyani kida kau, ersa wabeyani kida kau, koira keda nangon, ersa wode, ersa wabeyani kida kau.
Lau whawhonga tātou wā tinu nei Taeao o toi whasalawina o tātou talana pe o na iei le Taeao nei, tātou tale vai whanua le tautua, ia male unanga le whionga seuli Malu mo tātou tale mele tupu I tono o le nei atinu, ia base fo I tātou tale ba ima o la langi, whatsema tātou tale I talonga, vai o na watu mo tātou. Tātou bose whaoponga o tātou tala ia pe a tali tula iwa le Taeao, o le tautua male unanga le nana whionga seuli Malu. O le mwhain whata si bari sunga le whawhengainga ia upa au mo le tātou whamarstino Taeao nei. Ia mo le tātou whamarstino la ia whamaruru atu la le eis tātou whamarstino Taeao nei. Mana ia fo ia nai ua maria le tau ia whaisina sabari la tu le Taeao. O la watu nei se whawhianga mo tātou te talalo tātou leina. Whaisi piso le tātou leina le Taeao nei, tātou whasoa, tātou tātou nofo tūlanga sa iai, tātou tālonga whaingola whaiaso. Ia ma tātou e watu aila ia lea mo le tātou watunu. Le la tu natu tātou whawhianga mo le tātou musika lea o le watu anto tēru le atu lelo mafuta mai. I lunga penga twailangi to tala le tātou leina mo le tātou whasoa. Tātou talonga sa iei le pōna pōna tātou to Samoa. Ma tango fia nisi fo to o sa awina mai. Ia ma whaali fo o lantu langona le tātou talonga. A le nganga ia le whaftai. Whaftai ia lomta ma whana o le tātou watunu sa tawina le tau. A tilo fo le tātou i le awa New Zealand. Ia, o tama whanau Samoa le na bawai ei, luas koa pali, o le o sala le na aisa ako, o leai, o momo, o ale pou le na aisa ako, ia, a luas koa pali, tatu tilo la ia I le tamo whainga fo le awari kiwi, ia, o alamu tama whanau le tatu watunu, to telefo I o tama alamu whanau Samoa, o le ta alo te lau New Zealand, o le tulanga la na tātou wawai, ia e mo ia le te lo whasoa, a le anganga whaftai, ia uai umal manuia le talonga. E tau la ili tātou tiloanga ili pola langi, o te lo fo iau, e le whai ngofie, ia le tā penanga o ia le tātou au, mo li pola langi.
Samoa o safari tasi Fai pelenga o le lua naki Samoa na o le lalo langi Sale tua masi Tele tua O pale i tele lau tau tua Pei tau Samoa na mua Faa boy boy na o le tua lava I ta'alonga mafusu anga Pui pui nga batang mawhainga Tama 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 Samoa Tama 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 Samoa Tua David David Tua David David Tama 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 Samoa Sepuluh lima minuto leo channel July follow jato lain leo te abano watu tolu fitu tasiri ba vitolu tolu fitu tasiri ba vitolu jato tatanol talonga leaso nafi ya mal jato manusa mo fa tayo leo to leo manu malo jato manusa mo pe na ila tu talonga ma presia ya to lua ela talonga jato manusa mo ya ona jato lo la ya mo tino mo lipo la langi alo to talatu jato lain jato fa so mo jato watunu mo ilanto leana tamu fai mai ia wale lava tatu taimi alo tava no tatu telefoni tala fa tatu laina soi fu mangwe la o fa ke kia manole ame malo si fo modia lita yao na wa kulor ka fa so to Samoa pa mo ma ka ino kam fai nga ya lo fa dia tia fu mo wa le Fiafia e mo e fai nga ya sila Samoa nga mangu alo ngai kamai ya ko ri nga ma fu mai nga se le ki marka longa ya malesimia ye fa ngai me fa le ko ngole lo fali be sko aska malo merina ya ole o kelenga ko ilo wa uya ka wa umma se la pa se ngi fa ki ngonga ngai kama pa yo ka mi ka kai kai ya lili umele mangsamu oka ya ka alo la pa ma ka uya fo o le aule fa si mano si mele de korule o le aule Belgian pa wanga le aule ka fa se aule va kule ka alo de manule mo kwa ma fa se kai nga ya no fa ngau sa fa ma ka ama ka me to Samoa le man Samoa fa se kai kele le ko loko ko ya tia fa so nga mangula va lo waso tai fa bena foi man yo Taeao talo fa paro se foti tia malo no sai mai alo are ka poi ore ko je pre paro se ka to ya ora uyo ya va ai ka longa ka ko ama ka man Samoa le va ver sa ma nga ya kere ka alo ka ko la fo mo kere ka ko sko no bongo ya o me le forongo ye pe ko se ka ko me le implant sa wala fo mo kere ka ko me se ye wole pa kingi ngai ko inisio ma yo inga ver ka ko vexi e marka ko pe ya ka longa le to Samoa nga fia pero foi o fin ngalo fa dio le tu te la foi inisio o sore no pari de madin ye to foi lu mara va nga ye le panka ele ho ya mai o ita to te ro ye ele man na o ya tangata nei e sa mai Samoa ma ve ma champinho tamu sanga nei ya malo ai so sa ta wina ta wa malo ko le ta kwa ya pe se na mona le fa ali nei Taeao ya la mona le Fiafia ide ba ye mara malu fo yo alam tama fa na o si o ta to tu no lo ta wa vele tanga vai o si o ta to tu no wi pa nga mai pa nga tama la la ya fa tai ti ko le no tai ba yo Taeao talo fa mai sa mo ma ve ma se pinio talo fa e ku foi da lo tala fa bon boli kai mai ke ya la mona le Fiafia ide ba ye mara ya saru mai o toi fa kaya ole ko mo wa ko lo ba ngo ale fa ki ya ma nga ya ma ko mo fa dia ya ka wa ya o fu me la so ba dinga me ka so kala ya fu wa wa sa so a ko la pa fu ka se ko ke le man sa mo la ku de ke fa ko al kalonga manga ya kalonga malo si la pia kia o au ngi si la ma Australia de ka manga ma ro sa o mar Pacific ko nga kalonga ngi so nga champing ako ke ba ye
e ngai me tu se la fori ai fa si no wika la uri e no ngare le ku e ngala mai la ko final decision no ba se ko ra mo kwa kiri le por fa me di o le di mo ila a me di mo o kam o me na ka or por no e ai o ide e na ngo mar ka ronga ai Kede me se ma ya va o kila ko Facebook ko por ke lo publianga ka la ko la ko di ma ya so ya o puar ka ko ka ma sang ye le mo mangi va a fa so ho le ma kilo pa me ga lo ko mo ke ya ria mangi sida e fa mai ka ko ke ka alo ka ma lo so ka pe pelo ya le ka ma e ma ros au mar pacifica ai ma sa ka lo ngala fa nga fi mo su nga sempin lo ka sa a me ka ke ma ya ka ko malolo fa ka mari ai malolo mo ka ko ro o lai de ding fa fo ka lo e mo lo fa lo la tai au fa tai mo ni fa pena foi bon dia tai au ta lo fa ta tu lai na se lo fa ta lo fa Salo. Iya, salo mai. Valor se fo manu yan de chaya fo. Ya, me ala vai mo. Fa chai le ro fo le tu o ta to le man wi ale ne chaya fo male ne yas fo. Pa po poi no to so fu am so mato wola. Ya, o va tu fa so ri talo. Man do ai malia to lo to talo. Ona fo ele tu sa ia ta puai mai tangata ta'alo. Tangata tele ona pa e mo ila vai ele sidi ta ilo ta pua. Ya ai tangata yo tangata ro ta wina tawa. Ele ya bat fo ise tu ala lo mabalu le tu. Ya ba di ele mo mani ba se ruwa. Ya ta to malolo fa tamali. Ai o talong ya se lau pasenge ka longa fa tai ya long fa na ina yuso ta wina tawa wa e man wia e mo ilava fa tai le tua na manu ana inisio oso ya ele i tunga tele fa tai le tua ya o talonga bo umba o mai ta to sa vali luma mata to nga i luma ai fa tu ala lo malo la tunu ya tu le loto to fa ya ta to pa ai fo ima ma ta to ala lo fa ina ya lo fa na o ro fo la to so fu ma le ola ya mi so le vanua e ma fa ma ro si ato yo lo tu i ta lo ya pa lava ta to malolo fatmadi ai ia manuia tele ne yaso ifo fuanga anga ruenga la vesinga lo penga ia mamalo da tunu ya ai lo tele atu malo fa tai bol ngalo talofa ya balor se vo maro se vo lo yo ye momua fa kaile ku mai a fo ka longa sa se ngai mo ngai ya lo sambo ye o lo ia mai ka longa ngasi e lua va ngang sai ngai ka ku ore vai ka ko defense ko fai ma mesi ro nga mga ku ro mai ka longa ngas ya e sa fa ma dia inga la va lo ko como fai nga lo fa nga wo ku ya ka ko sublimo yo ma nga yo ko fo i mai nga uso ya ro mai a mai mo pang fa pe o de fo i mai kai ni nga ngai dunga ka ko au ya ro ko fo i mai kai mi ro ko sa i se va ngo ko si ya o ko si ko sa nga le por la ni wo mai ma fa ka ko ya o so nga vai nga ni ka ya mo nge po kala me ti tai mo ni fo nei tai ya ti te banga luanga sa ta tu lai da talofa Malo se voti tia. Malo leo no sai mai. Malo foi kalo. Malo ka puai. O ma kwa manga ya ka kalo nga tia. A foi fa malo ma kai.
alum tam fa o Samoa ko vele so fo Samoa ka ko yo ka po ilava awang yo ka ko i mare manga ko vale o ka ko malo le yo mbele ara ingre fie onga wa e positive la ko e malo e mantua e lua au la ka alu e le va pera o mai le si au e ko ka ko e malo ia e fafkai kele ai ka mo fainga ngai alum fanga o e fafkai foi le vai po le aso na fi ile au mai mo ma si o manga ka po inga so ka ko so e malo ka ko vanga ia o le makua i fafkai au ko i asa mo fa fonga mai singi ma o se ka dia sa au ai ia ma ko nga fa malo o makua i ma ka ngo fi pore ar fa inga makua i lo ai sa mo i isi ku wa mi so i sa mo sa mo nge ya ka ko sa mo ku kuila sa mo i Amerika o fe la vale ko la langi ka ke ma wa i lunga au mai ala ko fa mangu yang fa de le fu me re lo ai mo o le vai pinga e ma lo ai ka ko o le o la ngonga ka Samoa pe fai inga la o nga ka mo fai nga alum kan fa nga ko ia e le fai ngofi nga o sa ngonga se le fai ngofi ai nga mo le nga i luma po me ya o ngi a me sa o ngi sila o le o lu ngi ka lunga ka ko ke mai ko la folonga lu ai le mo ska ko ai la folonga lu ai ai so ia o me o manga ka si sila fai o nga ma fai fo i maru i ka fo i alom kan fanga o la ku ai o makua i ma ngai ala vol ka longa ia ka ko afkai o ngi sila fo ro ka alo i alom kan fanga o Samoa la vo i ka ko alom kan fanga o Samoa ia e o fa peo fa ka o le fa ka ku i alom fa kan fanga o Samoa o to ia pa fo la ko fa uma fi feeling o mo le van ka ko ma o ngai ala i le kiwi ia e fa afkai i alom kan fanga o Samoa i toa Samoa ia e mese fo kiwi ia e mese fo ia au Oscar ro ingi si anu fanga o Samoa o me ia nga i luma ma e ni fausia ka ia loma sa so kasi pele up e ia lu fies fu ka usanga o lum ma le si mea te tia nga langonga i loka kau malingi e maka e si la fia kai mo le vi o le fua ina i along fanga ula i kisa i luma mai o sa i luma mai le lako lenga i luma mai o le awal toa sa inga ua usu le visori ka alo fai ka me i alom fanga o ka me ki Samoa la i ki ai pe pese le o le fua ue ku isi po se kin kike po sa mai kia wako e maringi lingi o ngalo i maka o la ngonga momoni mika pe fai inga la alo fai te tia o le vai pe mong maro kako i o sa faso ku le moringi kai mangu i ki uke mo fai vongi aso se fua mi mangu se fua lei io e se le mana io o le kasi le vae ngana tatilo tilo i taita. E tate mi mita i le tapo inga le tato wante nuu. Ia e fai mai fo i tato inisi o teimi ia sa tatau o nei le ai o la ngona ia tato sole. E o ai mesela kwa ngame wapea. E o loi mea kau kalunga. Oka, o ai se le mi mita. O ai se le fia fale ari li fua pe o la leu. Ona ua la ngona le toto tino a ano le Samoa. Ia tatu te tilo ai fo ilia i tūlanga i tālonga. Sole, tau tia. No wawa i atu e iniso i lato i Brisbane. E iniso i lato i Melepone. A ngā i tapu ali tālonga i lunga sini. Wawa i le makau kia ma le loto. A wha peongi o langa o i lunga i tāvale. O langa o i singi i tāvale. O nisi no i valele. To tongi pase se lato tupe. Ono lea. Ono le tau mawhai e lango. Avele latu lango. Ia, eu iana malolo ai langa malo i o tatu loto le tapo inga. Tapo inga le atinu. Apea fo ine tatu ta mama na itina. Ile vai aso tatu nei, no tilo to ilunga penga te whai langi. O au mai le wha manuia. Ia, ma, o pao. Pau telo i tuai se meo mata wha. Se meo pe, o se, au mai e fo ile la tou. Whaararo ma la tou a whaamanianga i le taalonga le toa. Ai o rungo pao, baka ko kilo i me wo i Samoa. Wa whaau ngā so se mea. Ia, o la ngona, langa o tātou te tāngo fau ni mea fau. O mea tātou te iloa. Ia o mea lae au ngā, mea e tātou te iloa, tapo i ai, pila,
o vai aku i solo a vaanga, i o ainga le tai, i si taimi, i e sau solo a whaangoka. O la ngona le Fiafia, ma le langona fo i leo le lango. Tātou Samoa, e lango, momole kapo inga. Ia wha malo whai o whaiwa. Pisi tātou leira nei Taeao talofa. Malo soifua, malo koe le ngā lua de Taeao. Ia, saunoi. Singa whaasoa ka kukalonga ngasi. Kapua inga Samoa, te laupa senge kia. Ta alo matama whanau tātou atunu, te laupa senge. Pau mano ka kolo whari, kere peki pasenge kure ringa. Koe kuwako wharunga tiemo, wa kile ngale i pasenge kuala waringa malako tiemo, unga whai ngasi. So ia. Wai kalonga, ele o, ai te seo tamata alo la metunga, ia ai, pawhekai re kapua inga kakua, kungu pawhekai fo isa moe lako kapua, ia pawhekai fo ialum whanga o kako wakungu. Ia o sa, isiere fuar kako wakungu. Ia wilawa nga kako malolo, ia lau sira fia umaka ngaka. Ele ai ele malolo foi ngase malolo ele foi to sa mo on fato ilalo ia ila kiwi o nga kulanga ia la ka ko kide fai ki fo ela ngolo fadie ngale lua foi o fo ele do ma me umole e ka longa ia ai fatai la batia tia bola no tai ondio Taeao atolina talofa sei fo manuia la sunga tia malolo no sai mai nangi mama sei ia o la fa so mua na veli inga mal fa le tua le malo sa ave nei alo fa na o tatu nu malo le tau e mo moli foi le nga fa tai nei tua ao nei fa na sa ta alo wa ana le ta fale la tu ina ngalo e mai ala tu alo ta alo ma avele e fu o le manu malo Samoa ia ele fa yo ta alo fa na wa uia mo tua fa maria ina to ala mata fa no talonga pe mo ia maroni sila ia ta sere sikoa ngale sa fa ia Samoa wa mtaukia ia mo mana ia la tu talonga pawa lave e leilo fali la wana me olis fo ina me wa sola spirit alo ana ia lo mafana ka au kile lo fali langa ole ulanga nga wala ina ele mana ia le fa ke fa tai mo fa tai nei aingo nei tua o nei tama ia sata alo fa tai fo ina tama sala tu tau ina le taua nei solo o fa penao na fia o la tu mo pa ia tu le mana fa malo lo le tu ia va vento fa fusia o la tu malo sia wali tu tu ina no yo la tu ainga ia le con karate lo la tu ngadu ei e fa tai fo il tapo inga su tato what no iso se ta fa le laro lang ma lo le fai o faiva ma lo tap wa ia wa sa tu la vai mo le tu i tar sanga pa mo nga le fa na ia ali lea e lo le i unga fo i leo o fa mo si me ele o tu atu lo ye se me si lo na le e fa to nu na yo lo ma le po la lan e initial un fa na o la fa pe na nga lu ia so lo mua ia lo fa na o ta to nu lo ta alu ni e sa ta alu le anga ile au ta longa ya ele se mo ia ma loa wa i umale mania ta longa nei alo ma fa na o ta to nu ya pi fa si dia le pa tai nei ainga nei tua a ma ingo na ya lo fa na le o foi na mai na ya la to wa wa venha le fu o ta to nu pa tai la nu mo ta po inga so stafa ya pa ta po tunga male ofisa man wa tu ina mo le no e familia le tua lo sunga mo tiu ne yaso no yesu amene manga ia lele tai bele wati lo tolu small tolu video talo le tula small tasi abando e mai ai lo fina ngalo la o fo isi sila pola o mai moa sa ile tatu talonga o isi ala ngono tanga o le fa liso o le makwa yokio ia e se atato ia ai fa fitai e pa wal vanga taua o i manuel talonga e le ai asi si o tato na tawina taua pa wal me tato tap tap po mata a nai fa na sa tu ina la tu tino fa malo fa te talo ya tal sia langa na ia nai fa na o le na ave fu ilia e ave tua il temol talonga i o lesi o le vai o lesi o le ulu wai ave fai ma ave fai si pe ngala ave vea ave sia ki pola se tala ya la e ini so ila tu la manu miti ni so ila to ai talo ile lo fole ia mo fa malo longa o la tu malosi
ia whaawawa ia lātou ta'alonga pe o nei fo lātou wala wina wa o lātou ia ta'alonga o lātou ia ngā ruenga o lea o lo mawhai o na fsoaswani mo lātou fo i ainga pe o na tausi o le tāua la ia te o le ta'alonga le asona nafi toi tilo ai ia le pūlenga ma toi wawai lau whari le tāpen ana o mai umata mata alo tātou oka ia le la tātou tilo lesi tātou tamasanga maripo lau langi ele fai ngofia fo fifilinga le pūlenga la tau taimi nei o na o lewa tau fai mata umamai ia atunu o lau langi le toa sa mo te mine o lewa tau fai tilo umamai ia tanganta o le lau langi ma o lau langi i le toa Samoa. O le papa aifo ia a New Zealand ma Australia, i le o toe whai ngofie. O le toa, e le o toe whai ngofie. Si wanganganga i ka mai menti ia le NRL, ia mai la tue tau mawhai tapea i lalo le ingoa le atunu. Ai, o le la tau wawai, i le o toe whai ngofie ta alonga le toa Samoa ma la tau. Ta ulo le toa, ia wala tau ilofo ia e ka penga le leia. Pi o la so e mu e kaule koa e pi whariango ia. Al temi nei, le ai wa makanga ngwango mai mamanga ia le wori ia e au te tele ia tu nu ni le lunga lakpi ia fa malo fer faiva pa lo bol tatu wa tu fa te bol tapo inga fa fitai fo ina itama fa na wa Samoa e se le manga ia ngi ka mai e o mai ka e ta alo bol tatu wa tu fa fitai fo ila tu matu ma la tu ainga tala no ila tu fa na o mai ta alo la wa tu nu ia le uma tatu ta longa ia o le isi tasi o manu a tinga ina te lola e so longa leima manu ia lantou fa fonga mai fo ini so lato i Australia a inga o nei alu mfana o lato mo moli atu le ngang fa taia te utou le tolo tonu ia malo mai e a tau avile tanga va ia Samoa o ia le sila me ngo makamaka ngo uluanga i ia ka ko New Zealand tori o langi fu asori e maka ukia fu le si loringa pese lori le oloa lori kiriva ala makwa i pipi i ako i fu ala tunu i au ka fole lori malesi ku hole makau kia le fesiri le ali mafu anga faile mea le ali mafu anga ai ka ngofa akele fu ai lunga lau ka vale le ali mafu anga aru lau se lengi fa ka umri fu ono lea lo tonu lango o lo nau ia ave lau lango lo nau wa fa alu lau se lengi e ave e fata wele fua wa e kango fa pipi le fua te le au ta fa lau ta vale o loli wa ave aisia wa fa i maulo seleni ona o lo nau ona o lo loto nu ona o lau lango ia lo mata mafana o tatu wa tunu yoe ia malo long sai ia mo tatu umala val deva ngal ta fa taimo tatu fa soa tatu tata no fo tulanga sai le tatu ta longa la so nafi ia to aforitai mo tātou ia i rungo upenga ta whailangi. Wha mā le sau tātou i rungo upenga ta whailangi. E sa o ingi so whaasoa. Se ele ngō whiera ka ngaka ere i kawale polo laka pire vai. E rungo whiera ka ngaka ere i a are polo laka pire. Nga whaiha i ngā kongi lo i runga. O ngō sa iro wika. Ka whia whi lalo. E a ka whaalonga kua ka ika o lenga kuri kua lau whari. Sfuru mingu ke. Ia ngo ka fa pele ia on sa ia mo ka ikale lenga au la ka kongu ia kola le oforea la nga al polo la nga e vai le polo e ia al polo le vai nga le vai le polo e tolo bua ia ke la ko foi dele ma ko la le nga fe ko ai vai le polo fe ko ai vai mal polo ele kai so nga fese kala ka ke longa ku o loka kingo e o loka uru al fe ko ai mauru ka ngaka ka alo ia o sa ka fa ma ia sa tato si o sai o le ka longa o le polo e ka fiki o le polo e ka vale solo ia alo mo ka longa ko e fo ina tama fana o tato wa tro ia pese la wala fato e boto u balava ile nei fo vai nga le aso tama fana o Samoa tawino tawa ila so nafi tatu talonga to Samoa mala New Zealand pe fol tatu manu Samoa ala mata fada o Samoa talu Australia e Wallabies il tatu talu latu talonga sel fa ngol vayaso le malolo tatu talonga lo pereki le na malo ia mole tolo fa ngal pokala me mo o to uma
Fiafia le Moana Rentals e whailonga antula na whabitoa mole masino o September o ke topa ma November. E luse fulu% o le apa uma walalo e le tongi o tavale. Pe a tolu aso pe silia to fo ile umi e te whao ngā i nai. E mawhaiona piki le tavale mai le malewa lele i whaleolo. Po o whangali, whapelo tātou ofisa au tui ala fua. Pe momoli e to fo ile whaletali malo o loo e wha mautu ai. Ai ngā whabitoa. Olo ia tātou insurance cover e te fili mai ai. Ina rei tupu se whalawelawe ai olo iai le puipuinga. Mara tuolo iai le tātou account i Dusila. Pe la fo sao fo ile Moana Rentals. E whao ngā ile Pacific Easy. Pe whao ngā fo ile credit card e whaatino ai le tongi i nolo sa. Mori si whaamtalanga wala au le Pacific Easy i le ovalu se lau. O tasi ono. Po numero masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Po le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Matalo sanga e transfer oe i le Moana. Pe asisi ane le Facebook a le Moana Rentals. Po le tātou upengata wha ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa anga e taitoloina oe au e malanga asiasi i Samoa. Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, i o loa e whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngā o si tutona ni usila, wha apea se tino fōa le potumalo lo, lau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni Fiafia, maisi. A fiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road i Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni ovalu se lau, lua, 555. Ovalu se lau, lua, 555. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava e te fio mai ai i le Shine Dental, ai e iai inga whapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whapea Wins Quotes i le Shine Dental. E whaia fua whatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se furulua i le se furuwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo i whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A fio mai le 555 Great South Road, manukau pe bala au le lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i mangele, whaapea manrua. O le vaenga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matuipui o le whana witi, o tuipui le COVID sfuluiva, mo i lato e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matuipui o le flu. Pala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama i mangele i taftafane o le McDonald. A manrewa i taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Malo soy fua, o se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima i vatolu amo. Se kia Radio Samoa. Radio Samoa, tasilima i vatolu amo. Radio Samoa, tasilima i vatolu amo. Ia e whātutu atu so o manatu.
Leo te tolu minuta le talo le tu la smaldasi aso to na ifo ir fa ngol vayaso ia lenda to lunga ifo ipokalame la to mortatu watu Samoa sa ilingo sta sala po se lale le mi Samoa ia mana ia o mo fo di tawanga la to ia o le o pale mai se tasi fo yo alo matama fana o le tu ia ile tau sala po o le mi Samoa o le to mata ia fe ngai mali isoti map o le vai sala fale lima ia vai Malu ese awala ma tangata foi malana ia vala wina ia o taleni mo me alofa o amai le tua ia le ua uma foi la le ona winga o le o se mai ia le palo le tau sala Samoa ia ile foi tamaita i po le alo le atunu na tau avena le luafe ma le limanga ia tu ile luafe ma le ono o tele la vaenga na tatu tiro le fa ingola vai so la tau ia pena fa mana tuina ma fa tinoina ia i tolo tatu atu no Samoa ai me se foi ni atu no le ngata i talonga a o le no sa ilia si tau sala po se la le lei o le mi Samoa mo le tau sanga lu olo lima ile lu olo ono tele tabai tai i o le fa balo foi ma le fa tai i ainga o matua na nei yalo le atu no ia mana nei tamai tai i le fa ingo fia foi tape nanga la tou te iloa ele fa ingo fia tape nanga pe ona ia sa ilinga o se tau sala te le mana noa i tapenanga o tupe fo iaru ia fa pela o nei e rua tu ele tau sala i nei tau vanga te tongi pasesi o meu fa aluina aisia ona le nau lava ia o le nau lava ina ia mafai ona ausia o le sila le vaenga taua o alo te maitai ia o le lango fo ela matua apa pene ila o le tau sala le la tu fafo tongi pasesi o mea uma no fuai fa alu la tu tupe ona o le tau fai lango ia ma tu atu la tu fa na usa ilingo ia foi tauwanga ele tu tau ngofia nei vai temi ua faisi tau ngota ai tatu tilo ua fa atino ani me ona o le titi fai tamal matua o le titi fai tamal matua
e alo ia lango ia mafaalu sele la alu anga selengi alu anga ai e le ave se fo ila le mafau o le tamaitai se tauwanga a mea atuputupu ai fai sana whanau tu lou ia i loa le na whanau mami o nga e alu le tauwanga o se tala fo ilia e mau pelo le mafau e fiola e fo le whanau o la na halu ia le tamaitai le tausala le tauwanga inga le tala fo ile pisi tala fasol pito ile soifua o tangata lena awai wa nga i fisi tauwanga ali e hanga fo kalo sia ai fisi kauwanga ali kauwanga manga ia talo sia fisi tauwanga mana ia e o ia di ilanto e di momori manga ia momori ali ile pe ko solo pe ko lo solo i e va ko so ko maris ya leo tatonu le tula super dasi alfa balona mo ilanto umala va besi ainga mantua salangolongo ile fa mo sa ilingo se tau sala tatu watunu ile fa ingol va yaso tatonu le tula super dasi 24 hours a day 7 days a week Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. In this update, Te Pāti Māori's National Council is expelling MPs Mariameno Kapakingi and Taku Te Wheres from the party. The decision made last night takes effect today. The National Board opted against other options like warning or suspending the MPs. Co-leaders Rawari Waititi and Debbie Narewa-Paka say the past 6.5 weeks of party infighting needed to stop. It had to come to an end, and so we've brought it to an end. We must move on. It was really important to us, as a movement in Te Rawiri and I personally, that we regained the confidence of tangata tiriti. Misty conditions in Tongariro National Park have helped limit the growth of a massive blaze tearing through the area. Dozens of hikers and residents were evacuated over the weekend, and the fire's now spread through 2,500 hectares. Fire and emergency helicopters and planes are on standby to battle the blaze, but are grounded due to cloud cover. Emergency Management Minister Mark Mitchell says he's hoping that rain will continue throughout the day. I don't want to create the impression that it's under control. It's not fully under control yet. There's still a lot of work to do. The Justice Minister says New Zealand's soaring methamphetamine problem won't be taken down through one approach alone. The government's new action plan is eyeing up importation, distribution and demand. Paul Goldsmith says we need a broad-ranging approach to dealing with this scourge on society. This is not something you could use moderately. It's not something just to have a little of a dabble with. It's something to avoid at all costs, because some people, just one shot's enough to lead to a decades-long spiral. Chris Luxon says there's a conversation to be had about state asset sales heading into next year's election. Treasury's calling for better management of state assets and liabilities. It's warning that the Crown's finances are unsustainable, with debt being used to cover operating costs. The Prime Minister says New Zealand may need to consider asset recycling, something many countries like Singapore already do. The New Zealand taxpayer gets money from assets that then is deployed to another asset that actually creates value for them. I used to have a 1962 Riley Alpha. I don't own it anymore. You don't own your assets forever. That's news. In sport, confirmation from the All Blacks they'll be without winger Caleb Clarke for Sunday's third Grand Slam test against England at Twickenham. Clarke is sidelined with concussion after copping a stray boot to the head during the second half of the victory over Scotland. Assistant coach Jason Hollins offered an update. He's got the 12-day stand down, unfortunately, for Caleb. Unlucky for him. McLaren's Lando Norris is demanding improvement despite cruising to victory in Formula One's Brazilian Grand Prix. He's won the main race from pole, adding to his sprint triumph across the weekend. Liam Lawson finished 7th on a one-stop strategy. Norris has extended his Drivers' Championship lead over teammate Oscar Piastri to 24 points with 3 races left. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Hey, hey! Shoot, shoot, so it's
se ua ave le tama e tai le matati o atu toi whaasa sa o le ulu ua uma o le no po le driver ua sui fo i ana whainga ua po i luma i le ave mawhai ana fika ua sui fo i lana mata se patasi i lana whaata se i lava wa ata na oia i lona ua so inga le kia i tai ni uma au le musika ua mata fo i o le kiki i luna se le afike se tutu mai le sika reti I want you to know that since you walk out of
no fale fnau ngā pāti mai o I lalo le palapala. Sa wala watu ai o I le motu tangata to tele o le o lo tutu I lunga pasi. Mai o lo tutu I lunga me mapapue. Mai foi o lo no foi me palapala. E tele ni upuna tautala ia ele perfetta pati maio. Maior perfetta sta mai perfetta. Ele é perfetta matua. Ela titi. Ela titi lava ia. A tato menato I upuna tautala ia ele perfetta oka. Que lei loca waku a kawa pea. Ano fa pati maio ilunga o le mea mapupue. Sa wala watu ai le moto tangata to tele oe o lo fia mmoe. Ma e o lo fia ai. Ma e o lo fia feinu. Ma e o na. Mai fa pena. Ole eu pusa tala ia ele perfecta fa pea. Amu ia le more vai o ia. E tele tu ai na vai pea tato mafa fauma manat na tu ai. Io vai walata na oti. Ole vai se ngā luenga. Ole vai ile nofo. E tato nu oe ma le tato anga fa pese kumo se loku oka. E tailo ave ola uma o tōru. Vangu e kei kapeli ele o kako kuku. Le tātou ai ngai ma le tātou nuu, ai mai se le tātou malo, whawhikai ngofo. Malo le fia moe, whawhikai mole. Whai mai o vai o se mea e se le tele. Whē a wala mai ai le vai. O le fesili e pati mai o le vaenga ngā. O ai le vaenga. O Isaako. O Rebeka. O Lasalo. Ia tātou manatu le vai o Lasalo. Whenga koe ku angale ai le kama whangue uma Lasalo. A penge ua makako le koe vai a Lasalo. Ia se vaila le keke o Lasalo. E la I titi Lasalo I ai mato uma. Tele ni upu na tautala I ai le nei alu toto. O lei se upu sa tautala I ai le perfecta. Mai. Ole nofo! Ia a kako mana tunatu le nofo o kau kan kuai ngangofo. E se le fa nofo. Ese le kuangofo. Ese le nofo. Ya vai le nofo le ali. Countdown. 5, 4, 3, 2, 1. It's gonna be some stuff you're gonna see that's gonna make it hard to smile in the future. Oh yeah! In the mix. But we had one more important sound we wanted you to hear. What? You can't. What? You can't. You can't. It's real. It's real. It's
Top as the speed, sing a song that reminds me, my baby girl needs me tonight. It's
Dai bale wati le walua se football le ono minuto cha le jula se football tasi tato musika tu na tu bale an tu no le nei fo ia songa fua. Ba malu mai le nei fo ia so. Tu langa o lo ia fo le tau. Ia baba ia fo le pisi fo le nei ia songa fua. Ala songa fua yo le aso fai ma lie. Fai le mo. Tato yele nei masina sumal tasi ia toe tasi fo ilo le masina la umolo nei tausanga. Tato tilo waile uma fo le masina la tu inga ruenga. To tele lau tato malanga i Samoa to tele tato malanga atu isi atunu ia a pei au fuala iai ile nei temi. O lewa sa sumal tasi lewa sa se fulu nei o nei masina. To tasi ale masina. Pe a fua i aso i to le masina nei maisi aso o te sema tato te ngaru ruei. Ia falling mai to tasi le masina mana yaso ia wa onga fo nei fa now telo nei fa na wa onga ile university o lo tu wala tu wa onga wa so sani fo nei matu nei taimi ia su ngaluenga o le su ngaluenga so sani te mamtina mo tanto ia wa I umai male le wa tu wala onga su ngaluenga fo I te lua te so sani te mamtina nei vai taimi ia wa lu tu sanga ia onga talo to ina maluma tua ia nga I la wa onga le ala wa tu wala onga te mia no le leila la mo tato fana su elenga luenga fu ese part time fu le su sane ia nisi me fa yo la inga ia ai lo uma e telefone ia la ia ngofo fo ia telefone tauna fa se swinga mo le to sanga mo tato fana sa elenga luenga su sane mo matua aso tona nei le te falongo to la fa te to fito malisi pero masani ai I tau sanga taitasi. Tele fo ia wale ama fai ona nga ia tu e militino fantasi nal tau sanga lea a malisi. Tasi lea taito fitu e fatumu lia li telo tau sanga. Fitu le malisi. Te wawai fo itamatuwa ia malisi. Ia maniso I lantou wa longa fo I longa fo ni talonga po ni fe ngatama fa ngatama lakpi. Telefone no mai inisio alom tam fano la tunu sa la vem ta alo man Samoa te a mai inisio kalapu talonga na faia ile nai mangele aso se football lima lua se football lima minuto te le tula se football tasi
Matau te whaia ni fo aroi le aso lava te fio mai ai i le Shine Dental, ai inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards whaapea wins quotes i le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se furulua i le se furuwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo i whaonga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A fio mai le 5 Great South Road manukau pe bala au le lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. Alofa lava au te roa. O le tala Fiafia, ua whaiti nei tausanga mai le ona sefulu lima sefulu tausanga le matua le soifua. Ua whaatino i nai polo kalambe o siaki ma wha atonga au po tau whale manava. E le eise ngaluenga tele te whaia. E au lia lo le lima sefulu valu le lima iwa tausanga le matua o lo soifua. O le alafo fua atu i lau pusa meli, ia le pusa, mosu e suenga ma wha atonga au ma tau whale manava. Ma wha amanui atu lo waso whanau. Ai o le vaenga e le leiai, o le amo fua pusa, ma mea whai ngaluenga mo le tino ino ia wha ata masuenga e tailua tausanga malafu atu se o ina e au lia e fitus fulima tausanga le matua o lo soifua. A vave iloa, ma mau e suenga ma wha ata o ngā au po tau whale manava le ka nese le amatanga e ma whai o na tonga whitia ma le manuia e le aise tongi e vave ma whai ngofie. O suenga ma wha ata o ngā au po tau whale manava e ma whai o na wha sao ina iola a mau alola upusa e whai loa. Mo tupe whamomoli Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O lo whaua pe le tātou whapitoa nao le 5 tala tutongi pe ai whaunga ina le Pacific Easy app. E whaatino ai au tupe whamomoli mai lau telefoni wheme ai. O lo awano fo le tātou direct transfer ti posi mai e lau tupe le tātou account ma whaamari eina fasiri lunga o telefoni. Ma whaatino la foina o lau tupe ai inga whapitoa. Mo le tongi no pidio le vai, mo li, te ngā tupe so se whale tupe Samoa, pe to tongi no ngā tupe e le nupi wha Samoa House Corporation, mo le Samoa Land, ma so se au tanga Samoa, o lopa whai o na whaatino uma i le tātou au nanga o le Easy Pay. Mana tua o whaasoponia so se vaenga ni usila i o tātou lala, o lo awanofo i o tātou fise tolu i o tara o tāhuhu mamangele. Me whaunga le Pacific Easy app po le direct transfer, me whaasawa i lo teimi, ai sidi o na whaasawa i nau tupe ua taunga tāle benisini. Mō nisi o whamtalanga bala au le o varu se lau o tasi ono, po numera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, ma le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Pacific Easy, o la baanga mo tupe whamomoli Samoa. Awa ni MC a whaasala launga tu sa le Radio Samoa le tamu le sanga teto fitu ale Malisi Pacific International Sevens. Ile aso se fulu ma le 5 Novemba, mai le malanta alo le Malu Rovers i mangele mai le iwa le Taeao. Luas fulu au malo losi o le awhina wina le Champini o le nefo i tau sanga, Malu au mai Samoa, wha au mai fiti, mai si au mai New Zealand. Le Malisi Pacific International Sevens lua afe luas se fulu ma le 5. Awa ni MC a lunga le YouTube o le Radio Samoa tasi lima iwa tonu a bom. Ua mawhai ona awina atu nei whaasala launga. Ona o le langolango malosi a le dry-bond construction chemicals. Whafsota e nei loa a lithia whamuina i le olua tasi o whaalua tasi 5 fitueva. Olua tasi o whaalua tasi 5 fitueva. Tasi 5 fitueva. Amo. Tasi 5 iwatolu amo. Radio Samoa. Ua mawhai ona aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi ona o le langolango malosi le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. Pukala me leimo oe, talo whalau. E to o tauta lau le pasese o le Airgina na matu tu o Brisbane. Ile aso luas fumele fitu Januari, lua o lua tolu. Ile tasi le au li whamua moe tau nuu i au kilani, ile fitu i le Fiafia. Uma le lua i tūla. O le mātou whainga malanga i lunga le vaina mini mo. Wa mātou ona tu i lalo i ala vaa. Wa la talasa i au kilani. Wa mātou vai atu. E pei halu solo muli le malele. Na umi lava ona whaatamir milo i ale valele lunga o le ea. Wa te ama mau le taimi sa ta tau ona tau nua i au kilani. Ai wala o mai loa le kapteni. Ua le mawhai ona matutu lau e le. Ona ua lolo vaia atoa ia au kilani. Ona o le tonu o le tau, o le anga le tau. Le matau te taa miru milo.
Whātai tale pēma whai o na tūlau ele ba. Pele ai. Ia o le taimi lea. Ia o sui ai la ngona. Wa ai atu. O iai le popolenga le tō tele o tangata. Ia wa a fia tuai mo fo ima. Ma unei. Ona upu nou lea. Ma whai lau ta talo. O upu muli la o lau ta talo. Lau whapea. Lea tuai. Wai ia. Wana o se au na ea. Talo whai si o tō ruama si ap whanau. Ai o whalongo atu whapea le whamatalanga ale tō ina pālangi sa mana nofu whatasi e lungo le mātou whainga malanga. This time you need a friend in high places. Na te ilawa ua o pese loa, I am a friend of God. O a ua le woa le tua. Ia kopo lua whaipo lua sumale tōru. Whai mai na whaatua tua Abrahamo i le tua, ona ta ua i lo o ia. O le woa le tua. Ia o inga o le talina o lau te talo. Na o pese ai lava lea. O hau o le woa le tua i le taimi atua na mato yei lunga. O le vani madimo na o pese, I am a friend of God. Na le liu le mato vaanga i Christ tete, na mato tula o ele manuia. O le lava la o te pese o hau o le woa le tua. Ia pese roa. O oio le woa le tua. Ma mane tua, ele lei mo oe. O le ese tatupu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whaingata ona o le malanga al maliu maleoti e mawhaifoi ona latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi wala auno le ese tatupu funeral directors i le lua ono lua tolu fitu o pea fiu ane ele se fulu male balu Norman Spencer Drive Malu City. Tau whaatasi me
O lau whaiva whiwa iloa I o lātou lunga O ngangana ese walato Tala mai ai O lea nganga pa ia lena Ufoa ina mai Launga pese muli mau Tala lelei Alofa ama onita talo O whainga taso nei Taita ise tasi ina ia ilo Whaola tanga O lea nganga pa ia o lea Mio tonu umalava Ai mawai o tou le mana Pe afio I fole nganga E fai mamo limau Jerusalem mama Yutaya umalava Samaria Eo oitunu ina olela no langi Fa evangelia lela lo langi Ai mawa otohu le mana Pe afio I fole nganga E fai mamo limau Jerusalem mama Yutaya umalava Samaria Eo oitulu ina olela no langi Fa evangelia lela lo langi Fa evangelia lela lo langi Fa evangelia lela lo langi Siu fonga malio le sunga ya pena nai mal pese fa evangelia le lalo langi wa fa mai tol pokalambe le mo oil nei fo ia Taeao am tanga ni ia so ni pokalambe taua pokalambe fa le nganga lu se fu mo nei fo iola lu tau wai le tatu fo langa fa mal au ya ti tanto oi fa evangelia le langi tatu te mo li ma watu de upoleli e ba se le pokalambe le mo oi pa tu na mai mo tatu le nei Taeao ino se ba te ba wati Toes fulu 5 minuta talo le tula se fulu le lua. Tali tula se malua na tari mai foi le pokalambe le tofaya fonga mo se banu Francis Johnny. Pa wa le tau tu le radio Samoa se pa este mi le so. Iso la tunu le nau toi tali watu le amtali o ngā luenga umai a foi ala tu malo longa pe ona iai ia le oli. A niso la tole nau a mata ona nga ia tu se faisi na koma la tau. Mai ngā luenga sa whianga iei le Taeao malo le usu malo le whamalosi. A unanga ma tautu alam toma whanau le tātou wa tunu olo ngā lue pisinisi ma kampani te tasi. Malo le sa ili malo. Pa malo te whaimalo si a kalama ma whantu ia mvai. Ia ma le lantou whinga luenga olo ngā lue le ne yaso. Pa malo te lau si a pesa mino ma le loli oi. Ave pasi uma la volo ngā lue ne ia wa uli. Talo fai malo ale ongo sa. Malo le fa malo si ate uto. Avita vale. Avita vale fa malo ati ate uto. Anga uto ia tu te feo. Ia maso si avita vale a. Ko si avita vale lunga le tele nei taimi la so e mafuta mo ia lunga pokala be Fiafia mai. Fai malu o fai va. Ono sa lunga le tele. Tu na tu la fono na iai. Ma avira le sene le tau tu ua. O tele diso la tolo mafuta pa inungo penga te whailangi a le whafonga lea whafonga mai. O nei whawhiwhianga nei mo tau. Malo fo mareko. Ino tau se fumal family te talo tula se fumal le lua. Elango sai le sua
Po i loe mawhai o na whaongara o Q7 e whai matapausa moro whare mōmua. A whai fo e Yeiso mō kesi e mawhai o na tato suesueina o nisi a wala I whare tupe e sese a tonu e whetau I maritūlanga o roolanga timinei. On mata o nanga I Supreme Mortgages, mata o tifisoswani e sue se tali mo first home buyers and refinances. Wala o mai au Sam I le oruatasi o valutasi toluiva valutasi pe emaili mai I a sam@suprememortgages.co.nz. O fia maua sau ta vale po sau piki apu, ai tongi ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina, o le sleek cars o le a maua ai le fisoswani. Ua ta pena le au whainga luenga a le sleek cars, mo oi malo a inga. Aua e te popole I se mea e tasi, te tala fitu aso, mai le sifulu I le Taeao, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani I saute, vili mai loa, I le o lua tasi fa, fitu lua selau, po le o lua o, fa lima lima tasi. Alofa lava au te roa. O le tala Fiafia, ua whai te nei tausanga mai le ona sifulu lima sifulu tausanga le matua o le soifua. Ua wha tino I nai polo kalambe o siaki ma wha atonga au po tau whale manawa. E le eise ngaluenga tele te whaia. E au lia lo le lima sifulu valu le lima iwa tausanga le matua o lo soifua. O le alafo fua atu I lau pusa meli, ia le pusa, moso e suenga ma wha atonga au ma tau whale manawa. Ma wha amanui atu lo waso whanau. Ai o le vaenga e le leiai, o le amo fua pusa, ma mea whai ngaluenga mo le tinei no ia fa ata ma suenga e tailua tausanga malafu atu se I o ina e aulia e fitus fulima tausanga le matua o lo soifua ava veiloa ma mau e suenga ma fa ata o ngā au po tau whale manawa le kānese le amatanga e ma whai o na tonga whatia male manuia e le aise tongi e vave ma whai ngofie o suenga ma fa ata o ngā au po tau whale manawa e ma whai o na whaasau ina iola a mau alola pusa O e mo mia se fai mo limo ngā nuenga o lau mauta pisinisi po malu tāpua. Manatua lola matavanu electrical o te vanga Filipo a kau o silia male lus ful tausanga o tautua I ngā luenga wha el tise I Samoa mani usila nei. Wala au lola matavanu electrical I le olua tasi lua tolu iwa wha. Olua tasi lua tolu iwa wha. Moni quotes pe filo I fo I whatala no ngā luenga o loo fuafua mo le wha I unga o le ring tausanga ai mai se le tausanga fau. E mawhai fo iona e emaili I le info@matavanuelectrical.co.nz moni si Fam Talanga.
Toi tolu binu tala talo le tula se football lua. Tawalunga to se tau tua sa udanga mo malo tatu atu nei foi aso. Alo vate bolo se tuna, alo vatu brother. Ya aunga ia mal fatu ya mele malu falo. Pese le nga fa ma vai la ka mo ki unga di Samoa ya mele. A fuli mai lo tua fa mal ka malo mele a fuli mai lo tua. E toi la fatu se tu pepe a wan. Kala mele alu. Ai quero uma malau kupe, quero esse kupe ko. Kamalo mele a fuli mai lo tua o Samoa toi la fatu se tu. E tala al fatu ya mele. Kiunga alu. O lau se lengi umanga ki alu maoe. Te o ilau pingi fiki, malau pingi sionga. Ya le kio ava me mai siau soru po o. Io wale aise mire kanga. Sawa le fa ye mele. Awa umalol se dengi koe sau. Ya tanto felo le aso Taeao pokalame azadi al Fiafia mai. Awa fwede ngalo le aso Taeao pokalame a tatou makena I ono I Amerika. Tali tu la se fulu tali mal pokalame te te pala inga mo tatou se fasili malosi fale nganga ma se pokalame taua mo oi malu ainga ma tatou ainga umalava bolo fa poponga le aso Taeao. Mori la fasinga lo ferai mal tatou wa tunu. Mori hoto maftaka mal to fa ya fonga mo se man Francis Jane. Ai mai se ni se la fa salau mun mai. Pati ni fo de fu on tatou pokalame ia mole de ya so fu ati ti to ona nei sei fu mai maruia. Na ole Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina oe I laungangana fitu aso le vai aso. O mawhai ona awina tu telefon mai Samoa. Ona o le lango mai ale ofisa malanga o le Ades Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, faselau. Tolu iwa, lua o, faselau. O te whatalofu whaelo tātu wa tunu I le a matanga o le nei vai o sa fau. Wa tātu mafuta fo I o wā le whaapoponga o le ngā ruenga whaiwhai pēr. Tala tau longo mai Samoa. E le tau nuona tango fia le whaam sinonga o whainga palota le asfareile ua mawae. Le talo sanga I toi whaauia I tua. Le tangi tau palota mai le tu malo wha palota o whale alili tasi. Ona e toi lua aso whaia le asu e suenga. Ai tau nu atu le talo sanga le vanga wha upu whai e pui pui a ia te tau o tangata. E fia ave ai ma se tasi o I tu a wai. O lea mata upu tau whaam sinonga o le palota. Ma wapolo ina I nei le fionga le whaam sino sili. Se tasi o whaipule o lea pāti wha upu whai. Le tō whānā mula uru bapali I leota sami leota. Ina ia o atu I luma o le whaam sinonga. E whailo atu le mafua anga o lea tālu sanga. Lea o lo tula I aile ali lo ia le fionga whai malo matua mua Matthew le misio. O tatia I nei le su e ino le tālu sanga e toi whau I tua lea tangi o le palota. Se I mua ilo lea tālu sanga. E ilo ai le talia ma le talia. O le stofi o le vai aso nei, e su e nai le tālo sanga le vai ngā wha upu whai o le hero PP. Ai le anga I antu o le wha amsinonga o whai ngā palota, e su e lea tālo sanga. O sa iri nei e le tō whātu I loma tusa lani se lota la meko, o ia na wha uruina le tangi o morianga o whātu sina wha ala tua, wha sanga I le sui whai pule o whale ali di tasi. Se leo ia tu la ia fina wina lana te atu le talo sanga, ale pati wha upu whai sa tau vai le paro ta tele. O mafua le tūlanga, o na ua wha iloa le lo ia le sunga ia Alex Sua, lea o lo fina wina le tangi tau palota, e le mawhai o na ia fina wina le te le ua tangi, wha sangatu le talo sanga le vaenga e pui pui a ia te tau o tangata. E nisi o tala mai le wha amsinonga o whainga palota, o les freire na te nei na tu ina tu waifi naunga ma forasanga whaiu.
Alo ia I le tangi tau palota mai fale alili lua, lea ua mae a ona sue eina mo li mau. O le asfarei le fo I ua mawai na wha mautu ai le talo sanga, e ave I tua le tangi tau palota le tu malo palota o vai maunga lua, le ana wha urua ia le sui tau vā le wha tua I le tua Samoa utasi, le fionga tama le tātai Mang Jensen, le tangi wha sanga I le sui whai pule na toi whiriwhiria, o lo o langolongo atu I le vaenga I pui puia ia te tau tangata, le tō whale na tai Victor Whaafoi Tamapua. O mai ale paya inga sifuru fitu al pale mene I fuafuanga le urua I whainga malo, ale vaenga wha upu whai o le wha tua I le tua Samoa utasi, wa wha I titi ai ai tā lafu tutongi al company wa lele le tunuu, le Samoa Airways. Ai o le tolu tau sanga na fuafua toi au mai ai se wa le tele, a wā malanga anga I atu I New Zealand ma Australia, ele I tau no. O le ua wha ilo ai le pale mia o le tātu utunu, le sunga la auli le mali atoa le ua te apolata I Valfosi Smith, I le pale mia o le malo New Zealand. O iai le fuafuanga e toi wha ngai o ia malanga, ma wha ngai se wa le tele la poa. O wha ilo lea fuafuanga o le tātu malo, ina o whaia se whiro inga le pale mia o New Zealand, ma le pale mia o Samoa, a o iai pēr ia o te roa le se ili ngā tong fiti le tai o le tātu malo. O le te mua lea ua whelo iai, le pale mia o Samoa I le mai o le whai ngā palo ta tele ia au kuso, ma le pale mia o New Zealand ia Christopher Luxon. Mo whailo ai se pepo whaasalalonga whalawa I tele, ma I le ofisa so upo le malo, o le tausanga faudu o luono, o le a whea ai Samoa, I se asi e singa tau aloa le pale mia o New Zealand. O nisi o mata upu na talanoa ina e vao tai o malo e lua, I le whailoa inga na whaia le ofisa o konsula o Samoa I au kilani, o awala e whesoa soani mai ei New Zealand, I le tafi a seo soli tu la fono, o le wheawe e ino la au mawha la au whaasaina, o le atina o tangata tā whao, o whetaua inga, ngā luenga whaavai teimi, ma le fuafuanga e fausia se whale mai au tū, mo le tātu watanu e peo na tāula I lea fuafuanga e fausia, lea ngā luenga I tuana I mato. Ai le to e se ai o le atunu o le fionga I le pale mia, ona o lana saidi ngā tonga fiti wa siria nei le whāwā yaso. Ma maua ai whelo inga matai o le malo New Zealand, whapea le malo Israelu, wa whaailoa le sui pale mia le fionga to e lupe, mau I au tele pōmule nuku o ne semo I le whelo inga matu stala, I le asa whareile ua mawae, o le asa sifuruono o le masine le neo November, o le atu ua ai au te aroa le tai o le tātu malo, ma toi taliu mai I lo tātu tano. O leo toi wha mautu a tiri mai e le pūlenga o le company Va'alele, o le Samoa Airways, le whaatau ai o le puipuinga o le saunga le mui le na au nanga, ma le tautua, ai maisi o le tāua o anga maa mi o tausili, o lana au whainga luenga, a wale o fo ina atu o le au nanga I lo tātu tano, e peo na mafu aile na porkalame na amata le tausanga umawai, o le whai o suenga po test, a li matama tai o ngā lulu ei le company Va'alele le Samoa Airways, e wha mautu wai e le o wha o ngā pe tango fia I lātou, o so se I tu ai ngō whala au wha saina po na koti. O whaari e le ofisa siri o le pūlenga o le Samoa Airways, le fionga wha o tā wā whatu tieru, I le pepo wha amtalanga me le company, o le tu tā ua lea I le wha mua le saunga le mu, o le au whainga luenga, ina ia mauti noa e o ngatasi male tautua o lo lātou wofo ina atu. Wa whailo ai e le Samoa Airways, o le awha au au pēr lana por kalame, I le sila mamao lea e wha mua le saunga le mu, o lana au nanga mō tangata lau tele, ai maisi o le atunu u whemalanga I le company Va'alele. Wa whailo lau tele lea fina ngalo, o le ofisa sili ma le pūlenga o le Samoa Airways, wa lango ai I taumu whainga uma, o lo whaatino e wha I titi ai le tūlanga māwalunga wa iei soli tūla whono, o le umia ma le tangofia, o whala au whaasaina ai maise le aisa, lea ua le ngata ina mōri ai le tū pāo li, ai au whapea foi I le tū pāo tamatai. I tāpenanga uma tau sala e toa sifuru ma le lua na tau sini o le tau vanga, e sa ili ai se tau sala o Samoa mō le isi no fua inga se furu rua masina. O le pōle astona ina te nei, na tu atoa I ai le whai mele lei o tamai te I tau vāia lātou tāpenanga whaiu, a wāle whiwhiri ngā whaamasino, I lātou na lātou tongi ina vāenga tāu o le tau vanga, e mau ai le tamai ta I manu malo.
I le whaatumuri ai fo i lao le mōta tere o le tālonga soka i le Pia Park, i le au langolango o tama i ta i ainga mawō, whapea pisi nisi sa lātou langolongo ina sui tau vāta i tasi. O le taunu ungo le wha moe moe, wa manu malo ai ma wha pale le tama i tai o whenga i mali i soti mapu, e tau o veina le pale o le tau salo Samoa, mo le tau sanga lua oru o lima i le lua oru, ono. O se tama i te le vau walua sfulfata o sanga o le soifua, o na fioanga o vaisala, sa papali i mawhale lima i savai, wha pea maunga Fiafia i upolu. Na langolongo ina o ia le Paradise Finance. O le whaatulanganga o tau sala na mautulanga i leo te lengo le wha i unga wha masino. O le tama i tai o Maru Seana Olivia Kelsey Sistiti, na langolongo ina le Tapa Creations, wa pito atu le tau sala o Malu Malo, wa ia maua le tūlanga o le First Runner-Up, ai na ia maua fo i le wha i lunga wha pitoa, o le Miss Tourism Award, ma stasi o wha i lunga autu po le Main Awards, o le tau sala pito le lei lana taleni. O le tama i tai o Brazila Tato, le tau sala Samoa mai New South Wales e Australia, na ia maua le tūlanga o le Second Runner-Up, ai na manu malo le tasi o wha i lunga autu, o le Best Sarong. O le tūlanga o le Third Runner-Up, o maua le tama i tai o Painu Lasi Barch le au Pepe, sa langolongo ina o ia e le Oriana Siva Academy. O le tūlanga o le Fourth Runner-Up, po le tūlanga lima, na maua le tama i tai o Julia Liulangi Leuta, o le tausala mai le tūmalo o Whale Alili. O whailonga whaapitoa, o le Miss Internet, na maua le tama i tai o Painu Lasi Barch le au Pepe, o le Miss Tourism, o Maru Seana Sistiti, o le tama i tai i ata le lei po le Miss Photogenic, na maua le tama i tai o la Rona Tivoli, ma le tama i tai i tausala tausafia, po le Miss Personality, na maua le Painu Lasi Barch le au Pepe. O whailonga whaapitoa po Main Awards, o le Best Sarong ma le Tiputa, na maua le tama i tai o Brazila Tato, o le Puletasi Silisili o na delay le Best Puletasi, na maua le tama i tai tauva o Paulina Tapua i Soti. O le la whaaleanga nuu Pito Sili o na lelei tāpena, po le Best Traditional Attire, na maua lea le tama i tai o Blessings Schuster. O le Taleni, na maua lea e Maru Seana Stiti. O le Siva Samoa, Silisili o na lelei tāpena, na manu malo ai le tama i tai o Tiare Silvia Vaaing. O whengai mali i soti mapu le ua whaapaleina e vea matau salo o le tātu utanuu. Sa ia maua le whailonga o le taliina leo le fasili po le Best Interview, whapea le whailonga o le folasanga a mata Silisili o na lelei po le Best Introduction. O le sfulfao ai o le tātou toa Samoa, ai ono ai o New Zealand le mai o le awha mua mua, o le tālonga sa edison pini ma le Warriors i le Fiafia le Sosa. E mai ale awha muri muri e peo na mai mo ina le tātou utanuu, whapea le lalangi le laka piliki, o lo tūmau pēr sfulfa ai o le tātou au laka piliki, ai wo o ai o le Warriors a New Zealand le tōlis fuluono, ma ua umia i nei a New Zealand le ipo le tāmnusanga o le Pasifika. Ai le alo whaivo le tātou au laka pio le manu Samoa le tāmnusanga sa ili awanoa muri muri, mo se awanoa le ipo le lalangi, o lana tā longa mua mua na whailo ai ma le au laka pio le atunu o Brazil, na manu malo i ai e fast fulvalu, i le se fulu o Brazil. O le tāmnusanga sa ili awanoa muri muri lea, o le ata alo ai fo i maaua le atunu o Pelesauma po Belgium ma Namibia. O tūpai o lo whanga solo ai nei tāmnusanga e wha mautu ai pe sao atu, le tātou au i le ipo le rangi